kweli maarifa ya Mungu ni ya ajabu sana. Angetufunulia siri kuhusu siku yetu ya kulala mauti. Je, tungeishi maisha ya Ukristo kabla siku hiyo haijakaribia? Hapana kabisa. Mungu ni tajiri wa hekima. Kwa kweli maarifa ya Mungu ni ya ajabu sana. Angetufunulia siri kuhusu siku yetu ya kulala mauti. Je, tungeishi maisha ya Ukristo kabla siku hiyo haijakaribia? Hapana kabisa. Mungu ni tajiri wa hekima. Siku zetu si nyingi, na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye mzaha maisha yetu ya Ukristo, wala ya kesho tuyajui. Tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Siku zetu si nyingi, na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye mzaha maisha yetu ya Ukristo, wala ya kesho tuyajui. Tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Sote twafahamu duniani hatudumu, tunajua kwamba tunakufa, ila hatujui siku wala saa. Na la kushangaza, bado twaishi maisha ya kutojali. Twafaa kuishi tukijua kwamba leo yaweza kuwa siku yetu ya mwisho duniani. Sote twafahamu duniani hatudumu, tunajua kwamba tunakufa, ila hatujui siku wala saa. Siri hii yanishangaza, e Bwana, tufunze kuhesabu siku zetu kwa hekima. Tunapoishi tuishi tukijua leo yaweza kuwa siku yetu ya mwisho duniani. Siku zetu si nyingi, na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye mzaha maisha yetu ya Ukristo, wala ya kesho tuyajui. Tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Siku zetu si nyingi, na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye mzaha maisha yetu ya Ukristo, wala ya kesho tuyajui. Tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Siku zetu si nyingi, na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye mzaha maisha yetu ya Ukristo, wala ya kesho tuyajui. Tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Sote twafahamu hili, ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye mzaha maisha yetu ya Ukristo, maana ya kesho hatuyajui. Tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Kifo kimekuwa tisho kubwa, kinachukua wapendwa wetu. Tumesononeka mioyoni Bamwegete tomonene. mwetu, Omong'ina oyo orarire tunaomba otimokire Bwana abatigire tore moyo tufariji, tiga torwe ebirero tuburudishe. gochia ase Nyasaye kere ngaki ng'a omonene, na inche ekero ndarare ntimoke ase omorembe, egere erieta riane riche gotoka ase egetabu kiao ki'obogima igoro. Igo natenkwa ekemogo ekemo naki nakwanie ngoteba iga, Totware obotoereru ekero togocha aa, tobeke ebirengererio na gweitia ntweke abanyene ng'a inche ekero ndache korara, omoyega one nobe ase obotoereru. Eki nakio togosemeria. Mbuya mono ase okong'a ribaga eri, tiga tokore nogosaba. Omotongi Nyasae, emeganda eye yacha nsa, kera oyomo iga arubwe oye na amatatiso aye. Abande mbare bataracha, kaba omodereba obo baike ase obuya. Naende tiga totware obotoereru ekero ogotwanchera twakorire, kera oyomo airane nomorembe. Twegenire akoreka ase erieta ria Yeso Kristo Omobori oito. Asante sana. Eh, timanya ng'a ba- baro- ba- bateri na- naro obwate gotera gose oratere. Oyo obwate gotera nabo agocha atere, tosiekere eng'ana eye, tochake omoroberio. Naro gose, obe oyomo, obe mobe agakwaya, eh. Aroni, Musa na Gideoni, baria abageni b'Omonene. Toterogotera kw'ababori, totare ime y'enyancha, toboke. Kifungu chenye alisoma ni kile kinasema ya kwamba wewe ukilala utasikwa mahali wazazi yako wawe walienda. Masiko yote tunafanya dunia hii ni jinsi vile wazazi walifuata. Hata Yesu mwenyewe alipokufa hakuwekwa hivi ati walikuwa Mungu, alizikwa kaburini. Sasa ndiye akafufuka baada ya siku tatu. Ichapo sisi watu wengine tumependua, nasema ati Yesu ali, ali, ati, ati siku ya Jumapili ndio tunapumzika. Hiyo ni siku Yesu aliamuka. Na hiyo ndio fungu ni Mwanzo 15:15 ndiye alisoma. Ogatera kwa bwati. Basi, tera bono. Beka bona ali bono ogatera nkorora akobeka. Yorodani, totinyiwe amariga. Hosana Ruoth Yesu Manyalo Duto. Iber, iber, iber Okay. jawar. Ngochare. Bono ntagete mbatebi na chinyomba chi'obochenu echirimo inaria nyumba za usafi huko huko upande ule mwingine, wengine wataenda sehemu ile, wamama waende huko, wasee waelekee katika hii sehemu nyingine ya huko juu. Kwa hivyo tunataka kwenda sehemu nyingine. Ningeomba mzee Patrick Achuti akuje ili naye aweze kuzungumza jambo moja akatufungulie mkutano huu. Hii hema iko hapa mbele bosia iga nase efamilia goikaransa abairi bonsi pi igo bagosoaga na abande basoe gochiari iga kamoranche na bari bakwarigania abageni isiko gocha orokereria ase abageni bakobera mbuya mono. Mbuya mono chairman rituko eh, abaminto bachira gotwa pole chingongo chionse ase mwarwa abairi na abasani na abakere twabakere mbuya mono ase efamily. Bono inche ngokwana igo nkorokwa Patrick Achuti, ninche oyo mwabo Oteyo, Teo Kirogwa. Aba nabana bane abachokoro bane, nabo ng'ina oyominto orenge. Igo igo ngwakera omoyega bwa omwana ominto nyabonyi, oere buya buna twanyochagete. Tomoeni buya, tokore rituko riaye buya, goetera chinguru chia Nyasae. Nyasae natobegete bosio, nere oraturubere bionsi ase twaikire rero. Igo igo nangwakera abairi baria mwacha, ekero mogocha koiyana, Moiyane buya, Nyasae abaruserie ebigocha nchera buna abaruserie mwaika aa, na intwe motosabere ase enka eye otee ominto, otee kirogwa, ase enka eye iga ninche bweka ntigarete ase abamura baminto bensi pi. Igo nabakeire mbuya mono. Mbuya mono sokoro, mbuya mono sana. Naende igo twataka tosoe ase ebinyoro, tosoe ase ebinyoro, chakera ekenyoro kia Riosiri ng'ore iga iga, kenyoro korwa kiaboira, kenyoro korwa kiaboira ng'ora. Ee, karibu gocha. Ekero oyio yakonya gocha, nonye nonye korwa omonyama aria, oyomo nere aiche gocha. Noe nkorwa omware. Karibu gocha omogaka. Omoteneneri bw'rituko ria rero omonyakerogo, na abairi mwachire aa, na abanka aa, na abarure chingongo chitoetanaine, na abakwanire ase erieta ria Yeso, mbuya more? Eh, nagokire ase ogocha kwaino, gocha kuomboresa huyu mama Nyabonyi Oteyo. Egento kende gia kabere, inche nkoyakera mbuya mono nanyorire ribaga eri ase okoba esukuru eye nasomete ndakamwana standard one mpaka re ngacha koba omwalimu naende nkaba nko nkoba ekuma nkagenderera na obwalimu bwane gochia bosio. Egento gia gatato, bwana councillor Okong'o Oteyo, omogaka omino na omuya orenge, Ekero arenge gokora ebiasara biria butchery, naende akabarageria buya mogakina more ne chinguru very strong. Omong'ina omino nomotebere orenge. Mobwati mang'ana, you don't have some feelings of quarrelism, gose okwomania abanto babaetanaine, we are proud of you. Omogaka oria okwana naye bweka otigarete, you are not alone. Nore na Yeso Kristo, who is your neighbor, oria okorendete, omogaka bao Alfred Moraira, na abande abange ogango na abake na abana, mbono bagokina nyora bakong'ire. So God, ekero agotoserera nioire abanto naende batigara bake, buna totigarete abange iga, kera omonto naire rituko riaye agocha gosuka ase stage. Naakire mbuya mono oyo ng'a rikondo mbwango igo nacha nacha mambia naende na nasuka asiri naende nairanire na nanyorire mbuya more. Tosabe. O omotongi tata Nyasaye tokoiraneria mbuya mono enyangi ya my aunt makomoke buna yarobetwe ere buya, Nyasaye nomaete na ribaga eri buna kwaritiga, abamwabo Bana mbabatebererie ase bakonyara, na abana bakine ne chisemi na obong'aini. Ntoranyora pengo kubwa, lakini pengo ya leo ni ya mama Nyabonyi. Abairi mwacha, na abare konyora moraa, ekero mochia koirana moirane na Nyasae, naende mototigere naintwe ebisia bia abana aba bagokina batigere chintakana. Twasabire aya amang'ana kwegena goeta ase riria Kristo omotoori. Mbuya mono omwalimu, mbuya mono. Naende ekenyoro kende korwa bomonyama. Karibu gocha, karibu. Bomonyama gose mbogisero? Aye mbogisero. Mbuya mono ase eng'encho ye ribaga eri, ase amarieta John Nyankiaya, korwa Tichakiari, abange bamanyete buna Mogisangio Kirogwa. Abange bamanyete buna Mogisangio Kirogwa, ekiagera erieta eri rikongoki nkasini ya tata arenge. Nabo ntagete goteba ng'a omong'ina Nyabonyi orarire, Nyabonyi takweti iga atiga abanto baye noo baichire aria abaarimo aria baba Okong'o, baba Peter, baba Morara, iga abanto mbaro. Egento torasabe, Nyasae akonye enka eria, nonde otaragenda ekanisa, bagende ekanisa, bamanye ng'a Nyasae nere bono otigaire ase enka eye ribaga ria Nyabonyi. Igo ng'a Councillor Okong'o na efamiri yaino, Nyasae noo are amo nainwe buna more igo. Tiga ngotosabe. Omotongi Nyasae, mbuya mono twachire asore ase chinsa echi, tokoiraneria mbuya mono ase eng'encho y'obuya bwao. Gwakorire amanene korwa okoiborwa gwaito goika chingaki echi, na titori abaya goetania nyabonyi oyoraire. Igo gwatotigetire moyo, ekero tweonchorerie engaki eyemo tokonyora toraire buna nyabonyi iga, onyore tweonchorerie gocha asore. Kora ogwancha kwao ase rituko eri iga emerweri erakorwe, ekorwe goetera ase chinguru chiao, na ekiagera twasabire ase Yeso ere Omotoori oito. Amen. Mbuya mono sana. Mbuya mono, mbuya mono. Abande ekenyoro nkere ntara korwa mware. Okay, oria ore kobeka ogotera mwabekire? Onye nkoiyo, ekwaya ere aiga eiche gocha erarue ogotera okomo. Kwaya eiche erarue ogotera, nindoche abanyakwaya bare aria barure ogotera. Okay. Mbuya mono. Bono nigo togosuka asande. Na inche nintagete nomorandi inde ning'anete gosoma amariko, ntagete ndigererie ase amariko make, erinde tomanye gosuka asande. Nyuma ntararigereria ase amariko ayio ntagete korigereria, tiga ngotosabe. Omonene Tata Nyasae, Twakoiraneirie mbuya mono naende mbuya mono ase aya. Egekogera aye Nyasae ogoteba na twake mbuya mono ase kera egento. Rigereria bono ntore ase enyangi y'omong'ina nyabonyi. Omonene otore ase onsi na ekebungo togosoma kenyare koba kegotoremia. Twasabire ase erieta ria Kristo oyore Omobori oito. Amen. Ntagete ndigererie korwa ase egetabu ki'Abarumi 14 ase omostari onane. Ntagete gokoremia ase ring'ana erimo, ing'a kende gionsi gekoba ase ense eye Nyasae namanyete. Nonye nekero tore moyo Nyasae namanyete. Nonye nekero ogokwa Nyasae namanyete. Haleluya! Mungu anajua wakati unakufa hata wakati uko hai. Wacha tusome, yule amepata akanisomee. Nane, Warumi 14:8 peke yake. Kama tunaishi tunaishi kwa Bwana na pia tuki, tukifa tunakufa kwa Bwana. Kwa hiyo basi kama tuki, tukiishi au kama tukifa, sisi ni mali ya Bwana. Amina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama tunaishi, tunaishi kwa Bwana. Kama tunakufa, tunakufa kwa Bwana. Sisi ni mali ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sikia vile Mungu wetu anajisifu, anasikia vizuri akiwa akati alipoumba mwanadamu alifurahia sana, mpaka imefikia hata wakati ambao tumetenda dhambi, imefikia wakati sasa nasema ya kwamba hata tukifa tunakufa kwa Bwana, tukiwa hai tunakuwa hai kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi binadamu hatuchachielewa, tumechanganyikana, akili zetu zimeharibika, maana mambo yamekuja yametuchanganya. Wakati kama huu ambao tuko na mwenzetu amekufa ama ametuacha mkono tupu, sasa wengi wanaona ati kwamba Mungu hakukuwa. Nataka niambie familia kwamba Mungu alikuweko mama akienda. Hata wakati alikuwa hai Mungu alikuweko. Bwana Yesu asifiwe. Hata hapa mahali huko Mungu anajua utakuwa hapa na ako hapa. Kwa hivyo kila jambo utakalolifanya Mungu analijua. Wacha Mungu awabariki kwa hayo maandiko machache. Tuombe. Asante Mungu Baba, nakusifu na kuinua na kuabudu. Kwa hayo machache tumesoma, wacha yawe baraka kwetu. Tumeomba katika jina la Yesu aliye Bwana mkombozi wetu, amen. Karibu mwalimu. Mbuya mono pastor, naende mbuya mono ase eng'encho ye program ya yomong'ina egenderete buya. Inche ase amarieta nkoruku Julius Oibongubo, marehemu iga are mokoyone. Naende I want to appreciate ase eng'encho y'abasani na abairi bakorire egasi ere engiya sana mpaka rituko ria rero riaikeranire. Iga abageni baria bans mwanchire ase egeka eke, omogambi senior retired welcome. Eh, you are most welcome. Na daktari karibu sana. Ekero mogocha amatanga anga buna aya iga, etokorora buya. Nabo nangwere ribaga eri iga ase eng'encho eprogram egendererete, na chinsa buna chire, omogambi you will get your time. Ntobwate omonyagitari iga iga, I feel tunampatia furusa. Buna ngokwana iga amari amarwaire achandire abanto. Ewiki eye engima I've not been around ase eng'encho y'amarwaire ayio, okonyora abanto abarwarete magoro taiyo, maiso taiyo, barwarete amarwaire ya diabetic, buna bono iga oyominto mweshimiwa Okong'o. Nairete my sister yesterday orwarete oborwaire bwa abwate problem yomogongo, a lot of pain, lakini bagoteba ng'a abwate nerves, nerves compression. Ekero twaigete aria nabo agoteba ng'a kera oyomo naye buna oikaransete iga, ukienda hospitali ukifanyiwa uchunguzi lazima utapatikana uko na ugonjwa. Kwa hivyo walisema ya kwamba hiyo mambo ya nerve compression, wale ambao wanasema kuna shida ya miguu, kuna ile zile discs za mgongo na kuna mafuta yale ambayo yanakuwa vile unakuwa yanapoteza umaarufu wake. Igo nabo naigwa daktari, this is a forum twakoe ribaga eria bene, at least you can give us some hints katoganyerete buna abanto bagendete kogenda omoyega nigo ore omoyega ore omonene and we want to appreciate ogocha kwa buna bono kwachire iga. Asanteni sana. Abanchu bomonene abake na abanene naende bwakire buya tiga natebigu nkwane Kiswahili. Kwa majina mi naitwa Rogers Atebe. Hii ndio shule yangu Lio Siri. Tulikuwa hapa na anko yangu na wengine hapo 70s tukiwa hapa tukisoma, na Mwenyezi Mungu ametufadhili, ametusaidia, tumeendelea na sasa tuko hapa kama alumni. Lakini la muhimu sana, nyote najua mmekuja hapa kwa sababu ya nyanya yangu Baba Nyabonyi. Twensi etogoteba ni pole kiegora twensi ntukwereire na magukuru abande ma, baba abande mokoyo na kadhalika. Nabo igo chianko chiane Councillor Emeritus Mheshimiwa Simeon Okong'o oitwa wa somete nera naende agachaka bo morai one for long poleni ne chianko chionsi na aunties ne chikasini chiane omone Nyasaye agende koba nainwe miaka teiyo ogoteba ng'a oyere konyogotire baba mbaba ondereire ng'aki kwaa na magega aboro aboronge etogweiti ekero baba ararire ekero omoibori ararire tiga omone Nyasaye abaremie. Egento naborigu nkwane ekemo nachari naisaransa na my uncle Councillor Emeritus Simeon Okong'o ong'eresa buna agendereire gokora treatment gocha gocha akonywa amariogo antebi ng'a siku hizi nkobega are obokima takabegire are koragerigwa teri buya omone Nyasaye nagendete komokonya egento egetang'ani etokwegena Nyasaye egento gia kabere twakora buna toganiri gokora buna twabeire advised nyagitari gotwatebigu ng'a kora iga kora iga kanywa riogete mambi gose iga iga twakora ki twaigwera naende twabwati ogosaba kwane ng'a my uncle nacha atare ntokomosabera bo na abande mbara igo omone Nyasaye bo iga akonyire igo nabo tokomoiraneria omone Nyasaye ng'a mbuya mono. Ebinto bitato bioka nko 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 advise egento egetang'ani togenderere gotara gose konyegera ntoigwanaine gokora ki konyegera gogokira kiri igo omanyete gwakirire pi ntoigwanaine igo togenderere konyegera onye gokonyara kogenda mogondo kora ki genda mogondo oreme ntobaise goisaransa ng'a nche ngokorerwa siringi mia mbili kora gento gete kenyegeria omobe omobere eri nariri egento egetang'ani twateba twegene ng'o Nyasaye egento gia kabere togenderere gokora ki konyegera anko noigwete togenderere gokora ki konyegera konyegera emineti ng'a tori goisaransa rioka goika oimoke okore ki otare osuke gochia orabie ekenagu oreme mogondo. Monto tabaisa gokoboria ng'a aye omonto omonene nki okoremera. Kera omonto goika anyege, omorisia anko yane Josephat, ekero Omonene Nyasae atongete Adamu ritang'ani, akamobeka Edeni, nki amotebetie akore? Aroseri ki? Akonyoroseria oisaransete, agendete konyege konyegera. Naintwe goika togenderere konyegera, eki naki tokoroka egisaisi. Ebinto ebire seven, egetang'ani ekio nokwegena Nyasae, egiakabere nogokora ki? Okonyegera. Egento kende tonywe kento ki? Amache. Ntoracha igoro y'endagera tonywe amache. Mbarenga togoikia ebirasi sita? Ekemo ngoiki tore? Nonya nekemo? Yaya toteme tonywe amache kamoranche, tonyegere eh, twegene Nyasaye, tonyegere, tonywe gento ki? Amache. Egento kende gia gatato, onye tokoria endagera torie eria ekorwa mogondo, ekorwa araria? Mogondo. Ntobaise gosanera eria ekorwa esupermarket gose eria esire, yaani erosiri buya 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 ere chipacket, eri nekanire. Torie eria ekorwa aria mogondo, igo na endagera. Maambia, moche mosomigwe na public health, toigore chitiri chitirisa. Alafu tosoke isiko, toimokie amaboko igoro tonyegere, tokoeyana, tonyegerie amaya aa, igo tonyore embere ng'aki? Engiya. Ntoigwanaine? Kensaki yabarire riria mambia iga, naende twasoka arabu twarebera ase omobaso. Ebinto mbirenga biaikire? Egetang'ani, twegene ng'o? Egia kabere, tonyegere. Egia gatato, tonywe amache. Egia kane, toigore chitirisa naende tosoke tokore ki? Toeyane. Igo biaikire birenga? Yaya, bara buya nko, bitano. Egia sita nkere ki? Ntwateba ng'a ensakia, ntwateba ensakia, ekero gia sita twa to twacharoka, twaragera endagera ekorwa ii ase riroba, tari eria erosirie echenegete ere epaketi korwa esupermarket, eria esupermarket yeka yekane, anche eria ekorwa araria. Bono tindi gochi gokora bionsi. Ebinde mosome egento gekorokwa ng'a New Start, onye tokonyora epamphlet nke iga, to circulate New Start, twensi twamanya enanga eye nacha na nke iga mbasambasere. Igo bono neeire echallenge, inche ndosie nabaa. Practically bono omoerio ngokorera iga. Intwe mwanyabanto n'Omonene Nyasae otomanyete buna atotongete. Nere omanyete, oeire esemi nke igo abanto bake bakorokwa abanyagitari, naende tari yonsi, insini nsinini obachuteire buna emebere yaito egokora emere emeremo. Nimanyete ng'a ekero kwaigure bobe omobere okominyoka gochia etuka aria, buna eria ya Tom gwasaba chipenato. Ntori gosaba chipenato? Amagoso ayio namabe mono. Ase obwenerete kogenda ngotichaki health ce center, gose health center opimwe ochekigwe. Igo tokane egento gekorokwa self medication, tokane egento gekorokwa ng'a ki? Self medica medication totige, togende torengwe, toegwe amariogo naende toigwere. Egento gia kabere igoro ya amariogo ayio, amariogo kwaeirwe, oyataboki, toyatigera nche nchera. Egento gia korwa abwo ng'a to oyakore oyataboki toyatigera nchera, naende tomente ng'aki. Tobaise koyagaba omonto onde ne ne ng'a omogongo ore gogwati eh, nainche gose nabo ong'ateti igo, bakang'a amariogo naro atigarete, eh naye genda okore ki? Genda oranywe amagoso, igo tayare nkomoita ore, ntoigwanaine igo? Aya ebinto bitato twakwana bia omoerio mbiri ng'a. Genda nyagitari. Egia kabere, yaani otige kogora amariogo korwa ekioski goeta goeta, nabo oragore panado, ogore curamo, ogore cetamo, erire eriogo eri erimo. Gokonywa onsi, kwatomberire. Pole, natumiire erieta rikong'u. Eyio ekorokwu overdose, yaani edosi yakobui yakobuire. Ase engencho aye oroche curamo, oroche panado, oroche cetamo isiko aa, lakini ime eriogo neri erimo. So, toteme gotegerera buna abanyagitari bagototebia. So tiga nkore iga, gotwasomete riosiri, ntobwate abana, ntobwate abachokoro, mware gwancha togakora chigasi isiko buna inche omonyene, lakini bono togateba ng'a etokoirani ekero ogotema oboba goika osune egobi eria yaye oirani gochia aria ase kwaru ase kwarusia omori. Igo ng'aki tokoroka egento eke? Eh? Eh? Ogosunera oboba, yes. Twakorire egasi isiko, twasuneire gusii oboba, etwasuna iga. Abanyagitari kare ebare koenda Nairobi bachia koba trained, bagenda Makerere bachia koba trained, togakora egasi isiko, twachire, twasuneire oboba bono Kisii University. Ngosomiere abana obonyagitari. Monyigwete iga? Twachaki 2019, bono nkograduate bare omwaka oyo abatang'ani. Naende bwango iga tokabeka pharmacy nero baria ba amariogo, nabarabwo ngotrain bagote ki? Bare. Eki natebera igo, abana baito tobasindikise yaani tobasegete, nabarabwo basoe gosomera obonyagitari tari are, lakini araria Kisii University bache gotokonya. Bono abande omwalimu ntokari kogota abande ekoru tore oo, gatokorwa oo abana batoke noo bagote ki? Noo bare batigaire oo, tekoba buya? Igo ntosunereti oboba? Eyio nere encouragement yane yomoerio. So, eki giatoreta igaa, mbe abanyabonyi, tiga Omonene Nyasae abaseni, abaremie efamiri ya Kirogwa, na eregion engima. Nakwo ogosaba kwane ase erieta ria Yeso Kristo Omotoria. Mbuya mono Daktari, gwatotebirie amang'ana amaya twamanyire aye totamanyete. Bono nachia kwarigania enamba Hope eiche nogotera okomo, enamba Namba Hope monchu gocha nini toganyete aa. Nomorisia omuya nere oragende gochirenta Nomorisia omuya nere oragende gochirenta Aya, kera enamba bakonya kwearegania, nare gotaka nache kogania omorisi Josphat Achuti ache aratoe ekebungo. Naende chikwaya chiria chire ime aiga chirecheste iga iga, Batete amarieta abo gocha, nonya nomorandia ore otagete gokwana ing'ana arete erieta riaya, erinde tomanye koenda ensemo ende. Ase igo karibu gocha omorisia, karibu. Oyobwate ogotera arete erieta riaye. Master of Ceremonies, Tiga ng'irane ring'a mbuya mono ase eng'encho obegete ebinto bire in order, naki gekogera tokona goteba ng'a Omonene noyo are naintwe aa. I'm grateful my senior chief is with me here and the greatest friend. Welcome to ekenyoro eke. Nabo nsemeretie ng'a nainwe aria mwabwate mwarayasukiri mwachire gototebia pole. Karibu sana. Narorire omogaka onde obegete egosi enene aa Okorokwa mogeni, Tata. Ah, intwe gaki nonkorere ogosaba. Yaani Nyasaye nagokonyire gwachire? Eh? Ke, ke. This is wonderful. Nyasaye nomuya okona korenda abanto baye, naende orendire buna oyo, otoborire matuko abere atato, naende omoretire aa, na ekero amoretire, tata karatokwanie ntarasoma efuke fungo, omanye gokora ogosaba. Oko nogosesenigwa okonene, korwa aria tata ase atambe naende gwaikire aa, welcome, nephew. Ah, karankwanie. Ah. Oh, si utaongea hata Kiswahili ni, ni, na Kiingereza na Kikisii changanya changanya. Yes. Mbuya mono ase eng'encho ye ribaga naende yambereire omogoko nabeire omotinyi omogima Nairobi Nyagitari Narwarigwe, narwarigwa, narende ntigotieta kabere, narorire. Haleluya. Omonene onkonyire narorire, naigete mogoroba nsaa ine iga, egari narinete yare gotosumbua, bono nai nenyora ng'a amatanga aya ndero. Mbaro baye nigo ntaikereti, lakini aya rende anyekeranire. Ntokong'o, abere ndwarete omwaka oyo omogima, ntari korora nkobwata okoboko, tokomanya, nkaba nabaretwe tare motienyi gatato riise erimo, rikairanigwa, nkabara omotienyi o sita riiso rinde. Nabaretwe omotienyi o ikomi nomoerio bagankorera moiso onde. Bakang'a tibaisi ng'a nasoka nagenda iga ake, tinga timba nyomba ase nyebisete ng'a ng'a omogaso okong'a affect ore. Ntestie riso erio ndore gose mbuya rire, naende ng'irane. Bono mbateba ng'a abanto bare challenged, abanto banyorire oborema bwa ghafla, mbatagete gotarerwa, naende barorerwe amabebe, tari amaabera, amabebe, empathy. Baria mochiete esukuru daktari gwa endugu yane, empathy. Ekero ogochia korora omonto o nyagitari orwarete, unapoenda hospitali kuona mgonjwa, pengine ulikuwa umetoka mahali ulikuwa unaharakisha, hasa unapofika pale kwa mgonjwa unajihisi una, una sweat, kuna maji na kutoka mwili, unaingiza mkono kwa mfuko, yule mgonjwa anatazamia kana kwamba nampa kitu. Mawaso ya mgonjwa haijui kama ulikuwa unatiririka maji daktari ng'ana amache ogotinyera riria kera kiare gokora gagochia asore atagete korigia enchera agogobomu odira ng'a mm orwo okuna amache atirimboka amaiso goka ng'a namariga amaene garerire. Igo nkogocharengia are ng'a nabo kwareire iga omwana togende kanche gokoa obokima goka ng'a nabo ng'a are korera kumbe gakogotest onyore oraire Konya amariga amache aitirikire aa chimboto, gwakang'a amaene garera. Kumbe namache arusie omotu, onye arora gocha mata. Igo omonto orwarete igo ogochia komorora, nabo nabacha korora counsellor okong'u nabo daktari mbuya ore, na I think nkwamoa kende. Egere riogo riria akonywa rimokonye. Egaki omonto onde atasomi ng'a omonto karemaire igatigati aa, buna gwatotebia, gatigati aa narora momura one okorokwa Yusufu, namororire oetire gochia aa. Roche orwarire bono koba kokorikwa onde nkere gokora gasi, kogochi komora kore buya, at least nonye 20 shillings ne chibesa aye moe. Omonto oyio kwamokonyire, ne nario bono nomotebi ng'a excuse me, ngoika komokwani kwamoire kende, bono aye nogenda sio haja yake. Kera nkwamorora kwamokwarera enchera okogania koria kore omochando ebirengererio ime, bono akomanya ng'a bakondora batano nabwenire. Na abande nabo okonyora tobwate obogima korwa nyagitari kwanyora omwana ogote ng'a tata ng'amate naserigwa chiringa ng'a shilingi hamsini kwanyora echi Josephat ang'a noo chire aa kwamotebia yaya bono genda ochie goakana esukuru. Josephat okonyire omochando orenge bwa omwana bwa esukuru ochirondorire nachire ang'e bono nkobwenande. Baba katika Kristo tunaposimama mbele yako kwa ajili ya hitaji la neno takatifu mtumishi anaponena Tunajua unamwelewa vyema na unamwelekeza kulingana na mafundisho yale ambayo atakaona ni mwafaka ayaweke mbele yetu. Enda naye katika hiyo roho na ndio mbele yetu katika Kristo aliye Bwana mwombezi wetu. Amina. Yusufu koranchete nene osagurutie. Can you stand please and salute? Aye, Yusufu ng'ai achia? Wah! Ori magega, magega otokwanire ime aria ekaratasi eria. Ke. Ah, thank you. Ke, kwarorire, kwarorire, kwarorire. Oirire chingaki chiane, naende narorire abagaaka bare aria buna omogaka manyura omorisia, omorisia manyura. Bono nabo togotenena gokwana kwania abayainu, mpaka Josia namororire abarisia, narorire abange aria. Bono tiga nsome ekefungo ekemo, tiga nsome ekefungo ekemo. Omorandi, ekefungo ekemo. Korwa ase egetabu kia Isaya, Isaya 25, Isaya 25, Isaya emerongo ebere na isano ekefungo kia gatano na gatato. Eh. Nane. Iga egoteba iga. Ee bono. Omonene Nyasae Omo- nasirie amakweri. Ah. Omonene Nyasae nasirie gento ki? Amakweri. Amakweri. Koratiga omorandi ominto. Omonene Nyasae nasirie amakweri. Makweri ki aya agosiria? Naro aya twachira. Naro aya twachira. Riria mwanyabanto atongetwe, nigo atongetwe. Gatongetwe goetera ase obogima, na ekero atongetwe ase obogima, bono tagitari twateba ning'aki? He will swallow death. Eh, atameza kitu gani? Mauti. Kwa Kiswahili si ulitaka tuchanganye kidogo kidogo? Yes. Eh? Ataswallow Egento keria kwamerire, egento keria kwamerire, giasoire ime yao, na ekero giasoire ime yao, naende bono ngotara ore, ninkerore kere ime yao omosomba o Nyasae, will I see what you have swallowed? Amakweri tari gochi kororekana if Jesus Christ will swallow death when he will come. Will swallow. He will swallow egento keria kwamerire. Igo naki keganyereire, keganyereire ase obosio bw'ense eye. Indi Yeso agocha, na ekero agocha gocha, then he swallows this death, a sting in your, in the whole world, a sting in the whole world. Yaani kende nkeiyo ase obosio bw'ense, monto arande goteba ng'a kerabue omosomba oyo ogoteba ng'a ki, nekero akoirana namere amakweri ayio onsi pi. Tiga ndaraborie abarandi baria batorandeire buna omorisia Josia, Adamu na Hawa mbakwete bono? Mbakwete? Naigure eriogi riarure ase omorisia ng'a ki? Mbakwete. Who buried the other one? Ng'a Ada, eh, onye okwete, Adamu ing'o oti omotindegete? Ng'o otindegete Adamu? Eh. Five. Ehe. Ba, were born. Eh. But after sin, you are talking uh, that one after sin. Eh? You are- yes, now you are right. Ya ekera ekero bono agokwa. Nakobori ng'a Adamu na Hawa ekero bakwete. Who buried one? The Bible is silent. The Bible is silent. The Bible is silent. Ebibiri netegererete. Morisi Josia. The Bible is silent about that one. Naki getokorera ateba ng'a ki the originality of this death. Omochakano bw'amakweri aya, oyonyamanyire buya nigo akorokwa Yeso Kristo. Na ekero ayamanyire buya, nere oramere amakweri aya, ebe ne theologian, ebe ne professor, ogokwa ngokora are ki? Ngokwa are. Na ekero agokwa, bono rirorio oria ogocha, ekero kagocha koreta abanto from Adam mpaka engaki eria agochera, abanto bonsi mbaboke batebe, Oyo nere twagakorire ki? Twakaganyire, twakaganyire. Osuka gochia inse oteba ng'aki? Tiga nchakere igoro ng'e mbwaterane gochia inse. Ero. Omonene Nyasae nasirie amakweri Kegima goika kare pi. na kare. Ero. Natinyie amariga korwa ase amaiso y'abanto bonsi. Abanto, abanto barenga? Bonsi. Bonsi. Oyo, oyore omotaka, na oyore omonda, iga akobatinyia nekerango achibukere ng'aki? Ekemo, ekemo. Tabwari gochia kona-goonchoreria, ere bono nere oyio oratinyie amariga. Ehe. Nasirie ogochaywa Ah. kw'abanto baye Haleluya! korwa ase ense yonsi, nabo Omonene atebire. Bono tinkona kogeka gochia agwo omorandi buna gwasomire iga, kora nogosaba, na elder nere orakwana, timbaisa koira chingaki chintambe. Omonene natotinyie amariga, narusie ogochaya, narusie amakwerio, kende nkeiyo agocha gotiga ase obosio bw'ense eye. Tosabe, Mbuya mono Nyasae ase ririko omosomba oye aretire ase obosio bwaito. Twakire mbuya mono ase onsi goetera ase erieta ria Kristo ore Omobori oito. Amen thank you thank you. Okay, mbuya mono omorisia, omosomba o Nyasae mbuya mono ase ring'ana rigiya. Naende bono igo tware gosuka eh, gochia ense ensemo ende, baria bare koreta ogotera ba ba ng'ai bare? Tabana ogotera baba, chigocha enamba hope. Taboboka korwa oborebi. Taboboka korwa obogengi. Tokonye chinsa. Taboboka korwa oborogi. Taboboka korwa eriomana. Taboboka korwa oborebi. Mbuya mono sana. Bono etogosoa ensemo ende, baiseke bamwabo baiseke bamwabo oteyo, baiseke bamwabo oteyo, oyio ore biyaki na mong'are, Onye mbaiyo abanto baye mbaiyo, abanto babo nabwo abwo toganyetia. Tobaganyete, tiga toraareganie abageni bara. Uh, thank you master of ceremonies banchwa na abasani ba marehemu Mong'ina Nyabonyi uh, eigwe ng'a mwachire namasabo ene yomoerio osabere efamiri eye ikaranse We want to appreciate uh, bamura bamwa marehemu under the leadership ya Daktari uh, Makoyone Mauti na bari bonsi bacha na barabwo babeta company baba company no modelegate mwalimu sako twakorana komegasi Mr. James Oruwaru we want to recognize you mwakore gasi rengia I want also to recognize uh, uh, mutata biara bono ekere naiki ekere yaikira naende iga are omotata biara korwa ase enyuma tari bonchari lakini ekere aikira naende naende obere mokoyone because acha omong'ina omong'ina Nyabonyi na oyomwabo omosika Guta you are most welcome. Oboiri nabo chibwaba igo, na oboiri ekero bwabere igo nabo tokomanya ng'aki tokoboira. Igo baria bonsi bachire iga iga, daktari, daktari we want to appreciate, daktari Tom nakore egasi ere engiya sana, ekero omong'ina abete oko korara, na tena we want also to appreciate wale wageni ambao wametoka Nairobi, mahali eh, Marisela alikuwa anakaa. Uh, we want also to appreciate your coming here. Asanteni sana kwa kuja, tufurahie katika maombi haya, tuseme ya kwamba kipindi kiisha vizuri. Otherwise, uh, karibuni sana ne kwaya naende kanyako ibeka tayari sama naindi twabakaribisire sana mwebekanga sama tara maya naro na matara mwatare kotero kuya kwa sana gwatolenterange ase obogima tubwate nsese asanteni sana Mbuya mono, mbuya mono, chikwaya tindarora mbarareta amarieta aba chikwaya chinde, naende nare gochia kobatebia chinyomba chia obochenu buna nateba ritang'ani, abagaka igo bakoenda enyomba eria ere rogoro aria, abang'ina enyomba ende nere gochia maate aria. Igo nao abwo tokogenda gochia twatwere amatense. Bono ngosuka asande, abaiseke ba kirogu bonsi abwo bare aba omwa oyo aba oyomwabo nyabomong'ina nyabonyi, baiche gocha bonsi. Abanto babo. Wataipata raha, wataipata raha kwenye milango ya Baria bare abakirogu baiche, abanto babo bache gocha, ribaga neriabo. Wale wenye kilio na wale wenye huzuni watakapokuja wenyewe, Yesu atayafuta machozi Kororekana mbaiyo. Onye mbaiyo, bono etogosuka asande naende. Togende ensemo ende, chisemo chi'omogaka oteo. Takatifu, tutawaona Semo. Enoku na Elija Karibu. na Karibu. Musa pamoja na Bono timokumia ki nabe esemo yote ominto yaani seito ayaete ekabe enchera gete ekabe echogorofi onyanga akanyuoma bosinange omonyoki akanyuoma bosinange sisters bang'ina omo mbari kogochi semo abanto abwo na inche oteba akanyuoma bosinange nyabonyi oyo okwete bono momura ominto nkobwatia eria gatato nere akanyuoma gesosa bono tindi koba esemo naende bakaba chogorofi omaete ng'a ng'a kae kae mwa kae nyare ominto chiome nchigenda isiko, nabo abagusii bakaba eng'encho eyio. Inche ngokumora ere oyo bwa otucho. Komba amache ase obogeso inche nagende ase obonyabo ase obogeso nabo nkinerete. Naende nkanyuoma naende oo naende, naende nkarikwa emeremo onde ororo, ka nanyuoma ngatama gocha na omokungu one, bono nkayoka omoruora, bono nkorokwa mpaka bono ndore omoruora, oteba na oyominto kaa, nabo oyo korende naende ere mokoyo one, naende bono iga bore buya aye, igo ase emo yane, tokokumia ng'aki nabo ekoraba igo tata. Esemo kamiri nere eye bono, eye nere esemo gwacha vita, oyo ning'o nere oyo. Agaisereti semo yane nacha ngakwa botutu miaka yachire eh nabire korara mokogoti korakwana. Bwairire bwairire mwensi? Inche ngote inche timbwati amange ngokwana, inche timbwati amange ngokwana mono, ekero igoro nabo twarenge igaa, inche ndatebie abana baria bane ng'a pole, amakweri na amaroro are, ekero agoikereire akoba amayia. Nkoigena inche torateme tokobasabera mono, Nyasaye ababeke oo, na intwe togocha kogenda ase mokoyo one achire. Intwe bono, nintwe togocha gochia oo, ere tagocha ase tore. Inche ndatebe pole sana, abairi baria abakoyo one, natebire pole. Amakweri na amaroro are, mwarora nonye naria atobera nkari bwone, amakweri na amabe sana, natebire pole. Eh, asante. Eh, nkobakwania ase bono maragoba iga bwairire, inche erieta nkorugusereti buna esimi yane arikwana, igo onde korwa aria ogembo na oyo nyakwara nde. Ninche mbwate Hellen Oyio bono ore oyo o kabere ase Yesosa. Bono inche bono inche na esemo yane eche, abande moyio ase ateba na esemo yane. Bono rende gaki pole ase eamate ya omochie aria, pole ngosabera goteba abana bo abana ba nyabonyi, tiga Nyasaye akore ki? Ababeke agaya, abarende. Naende teri onyabonyi aria, tari agotebiwa ki? Echoke, nyabonyi nechogete, ekero achete mbuya are, okorire abanto baye, abanto aba bonsi mabare aba bonsi pi, inyabonyi. Igo rende techogete, mbuya mono tiga Nyasaye abarende, asante. Erieta ntabatebi, erieta Charles nkoroku Nyakanga, nkamba omware tabaka aria ekerisi. Omong'ina mbwate akorokwa Tabitha Bosibori. Mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono ase chiakwana echio omogaka oteyo. Bono igo ntaete kwarigania riosi rikwaya onye kerae etogotera okomo. Kwaya riosi motoe ogotera okomo karibu na baria batararuma marieta abo gocha ye chikwaya barue erinde tomanye nomore gati yaito. Abekonyarekana nomorandi onde narora ribaga nabo tokomoa arue ring'ana nere arue erieta erimo. Kamoranche inchu bwango riosi rigocha. Monya gocha bare iga abachete abageni mapema chikamati chia marehemu twachire iga chionsi basike bamwabo nabo bare iga naintwe bonsi ntobwate David Mbera korwa Ayora iga are omwana natomere ong'ori yaye shilingi mia moja. Ndwate Rebeka Chochi korwa Kerina nigo are omochokoro, Mesaka Ogeto korwa Iringa nigo are omoko, Evans Obiri korwa Bobasi nigo are omwana. Karibu. Chanzo cha lawini mwovu shetani kaangusha wazazi wetu, ulimwengu ukazama dhambini, chimbuko la mateso yote, mushakalo webibeno mumisa kaiyelya baibuli wetu insi yonsi ekasomusute entubuka y'amabeozi masumbuko yazidi maradhi ya kitiri mauti yatujia duniani vilio Yesu anatuita kwa sauti ya upole, uje uje leo. Imichando yausha amarwaire ausha amakweli achisha mwanya bantobarera Yesu uturangire atoe ubugima injo injo leo. Vita, magonjwa, njaa na ajali vimetuongeza huzuni, kila kuchao tunasononeka. Ewe Bwana uturehemu, jinsi amarwaire amonenshara imebasukano yepara byaturentera amaliga mange omonene toiwelelo masumbuko yazidi maradhi ya kitiri mauti yatujia duniani vilio Yesu anatuita kwa sauti ya upole, uje uje leo. Imichando yausha amarwaire ausha amakweli achisha mwanya bantobarera Yesu uturangire atoe ubugima injo injo leo masumbuko yazidi maradhi ya kitiri mauti yatujia duniani vilio Yesu anatuita kwa sauti ya upole, uje uje leo. Imichando yausha amarwaire ausha amakweli achisha mwanya bantobarera Yesu uturangire atoe ubugima injo injo leo masumbuko yazidi maradhi ya kitiri mauti yatujia duniani vilio Yesu anatuita kwa sauti ya upole, uje uje leo. Imichando yausha amarwaire ausha amakweli achisha mwanya bantobarera Yesu uturangire atoe ubugima injo injo leo. Mono riosiri mwaterire ogotere okuya mono bono nainde igo togosuka ase ensemo ende nare gochi gosaba omosomba Dennis oinde ndoche oikira naende ribaga eri ndiro nere asome ekebunga chitareka chinke teguna ninki agokwana goetera korwa ase Nyasaye. Okay. Abo ekwaya yaye otebire nero nabo mokoepanga naki mogocha. Ekero mogenderete goepanga nabo twakonyorana ninki naende togosuka gochia bosio. Aya. Basi, tiga ntebe ng'a abake na abanene bwairire buya nonya tore ase omoyega, tokwanani iga ngese embeo, tokwanani twensi pi gaki, yes. Ase amarieta nkorokwa Pastor Dennis Okemwa, ekanisa Dayspring Pentecostal Church, Riosiri. Amen. Ase efamiri pia, naintwe noo tore amo nabarabwo ase ogosasima, ekenyoro, na kera egento tokobwaterana. Amen. Natekire goteba nainche ng'a baria mwarwa chinsinyo inye chi'ense, abwo bare abairi na abasani, tiga Nyasae abasenie ase eng'encho yogocha gotoreresia, ase eng'encho yogosiria baba oyio orenge omwanchwa. Amen. Bono ng'anchere ntebe ng'a ninywomete, nimbwate omokungu oyomo na abana batano. Igo nagosa gokwana igo? Tindi buya? Mbarabe barandiri korwa mambia bakwanire buna nakwanire igo? Korera ekemaene. Onde naro, abande bagotenena baita chinkwano barandi buya batangase ekanisa yabo, lakini mbataete gototebia gose mbare people. Tari boigo? Chikanisa chinyinge bono iga nonye chikorete chinyangi eki naki ntete gokwanera asinini. Lakini ntaraenda abwo ng'a nchere ntebe ng'a my love, tinene okwania iga abanto, nere nomorandi are ase baria bamomanyete, namwanchete Kristo. Monkwaneri rende, thank you very much. Ah, ntete ntebe iga, intwe nomobwekano o Nyasaye, Yohana eyemo eyemo. Yohana Enchiri, tiga ndande iga abwo, nkwanere ase nini ase baria mobwate ebuku, na mokong'igorera amariko ayio. Yohana eyemo eyemo. Ase oria onyorire nabo akonya gontebia, Yohana eyemo eyemo. Eki nakio nataka ntenene nkwane ase nini ase chidakika chiria naegwa. Kwanyora omonto iga akorera korwa nanywometwe, korwa natoregete, bwone emechando ero, bwone nonye na omong'ina one ntori koigwana, agasiri nkare ntete nkwane gasi nini lakini mong'anga, mong'anche buna ande. Eh, haleluya! Tumusifu Yesu milele na milele. Amen. Happy Sabbath. Happy day. Bwana Yesu asifiwe. Very good. Ring'ana eri ria nyomba eri Nyasae atongete omokungu na omosacha ase omobwekano oye. Toise korigereria egetabu ki'omochakano, Nyasae agatonga igoro na ense na ebireo bionsi. Akarora mbuya abeke omwanyabanto ase engencho y'omobwekano oye. Ebina mbire ebinge tokonya kogamba chikanisa. Omonto nomorandi buna inche, nomorisi, nomoreverend, nomodikon, nomodikoness. Lakini chisiri nchire igaa mwangire gokwana, echi chire nyomba. Kwanyora omorisi akorara erumu yaye. Omorandi erumu yaye, mokaye erumu yaye. Bono abwo nkong'anga more nimaete, moche mong'anche. Rero mpaka baikeire bakoruga, lakini kegoika ng'a ekegeni ngekare ororo ekanisa, Abageni nkorwa bare nyorobi, akoenda okwanera omokungu naki? Abageni bakaroo, aye oche oanche oikaranse ekerogo kiane ang'e, ong'etererie erieta erio. Inche eki ntaete nerieta okong'eteria, amang'ana ayio akore gento ki? Lakini tokoirana nyomba aye oirane eroom yao na inche ngende eyane. Amang'ana ayio noborimo gose nekeene? Inukana noborimo gose nekeene? Eh, bagenda bagenda buya bamanya goteba buna rero nekerogo ngochia gosukigwa inche Dennis, mbita nkare Central. Damaris tafadhali, okoimoka torine egari amo, tokoenda totachere amo, buna togoika barore ng'amo tore, tafadhali. Omokungu rituko eri nabo akoegwa kende, yaani masoya, masoya nembe. Rituko eri nabo akogorerwa amabuta yokoiyaka agorerwe kera egento atebigwe tokoenda komo, lakini egento ntagete gioka obere ase erieta riane mbaru ng'a ninyu ninkote gento ki eke. Lakini these people bakoirana nka surely sincerely nekeene pi mbaigwanaini. Bwana asifiwe. Banto aba mbakoreti gento ki eke? Bono ntaete mbaborie riswali rimo, igoro eye nereri eye? Igoro eye topangete kogenda nereri eye? Sai ntwesogete nonya inche ndete komiaria ekwaya eyemo iga onye bakong'a ribaga. Toisogete buya, igo togwakirisa ribaga ria Yeso Kristo. Ekanisa noo tore amo, emesa y'Omonene twaria amo, Epasaka Twaria amo omobere o Yeso, twaria amo. Haleluya! Lakini chinkoro ekero tokoirana chinka chiaito ntokoreti gento kieke? Obomaene gose oborimo. Lakini nwore iga onye nokogamba abanto nambaire ng'o ore. Lakini omosacha gwachiri gwasinyire komoonchora. Omokungu irisinyeire amaguta na amache. Eki nekeene ngokwana pi, kerakio. Abana bago, ebina nagambirie ebinge ase experience eke mbwate ase emiaka eye narandire about 20 years. Kera omos omosacha abwate abana baye na omokungu abwate abaye. Surely, eywo ere bo. Omong'ina abwate abaye bagwaka esimi korwa Nairobi, Omogaka abwo abaye bagoaka korwa Kataria. Nang'ainereiri. Egento eki nkeria ekeene. Ya, abande oyonde ote naki omogaka oyo omanyete tobase gonkorera egosori, chingaki chiria konya omwana one atarakina tari chiria chiachi. Omwana one bono iga Mombasa are, otherwise nachangire onye korigereria enyancha rogoro buna ere, chingotiga iga igo onya konya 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 kobera onde ng'a ogocha gokorenda. Ere bo gose oborimo, kwamanya konyora, lakini ekanisa nao tore amo, Jumamosi ere bosio ne Pasaka, nao tokoria amo, omobere o Yeso amo, amanyinga a Yeso amo, and the Bible speaks this way, Yeye aliumba vitu vyote kama Mungu, na neno yeye akatengeneza, na vyote aliviumba kwa neno lake, kwa vinywa vyake vyote vikaumbika. Haleluya! Omwana ore Katari muno ogwakera ise esimi twakoranire ya muno ogwakera nyoka esimi ebiasara ebio naki okonyorera abasacha bande bare kericho bagotora echaye bakoruga boka. Abande abaari bakare korwa chinsu Mombasa mboka bare. Omokungu amenyete emiaka mia nonye 20 years otari na mosacha ogo, lakini mbwogo ore okobarwa ase erieta. Isaya ninki egoteba? Ng'a chingaki echi nchiraike, ekero abange barache batebe inche tiga ndokwe ase erieta riao, tiga ndokwe ase erieta riao. Na babe abakungu ikomi bakorokwa ase erieta ria Dennis, Lakini tokorua minto abana baito kando, lakini otwanchere torokwe ase erieta riao. Haleluya! Ere boigo, tari boigo? Baria egento nkoboria abanto ba Nyasae bare moikaransete eka, tokorera ase engencho ya baba. Igoro eye nereri, and the most of people mbari totoregete, mbari tomwanchete Nyasae, mbari togoteba igoro ndochie, aye ense eye nayatigire, aye ense eye nebinto biaye. Na maandiko inasema nini? Ng'onyore omokungu nonyuma omonyasacha mbaigwanaini, nonye namaseseni takorwa ase Nyasae asoe egati yabo. Osome Petro ye ritang'ani ochakere isato eyemo kogenderera, iga egokwanera igoro y'omokungu na omosacha, buna Sarai amwanchete mosacha oye mpaka akamoroka omonene one, omonene one. Ntete nonya naye boibori ngokora emessage eye, nekeene pi notoregete, nekeene pi nkorigete ore Nyasaye, lakini ntete nkobori ng'a igoro eye ekeene. Yeso abatebetie baria ng'a ng'aki inwe mogonkwana, na inwe morigetie koirana? Inwe bono mwarora morairane ase amakora, mwarora morairane ase amakora. Lakini Yeso akababoria, Inee! Na inwe nabatebi ng'a mambia nkorimora omobere one na amanyinga ane, morigetie koirana? Ng'a yaya, ng'aki bono inwe moigwete bagonkwana? Ng'a yaya aye Yohana, abande. Lakini Petero ere akamanya komotebia, Yaya inche nagunduire aye Mesia. Akamotebia, Yaya, okire totebie monto ing'ana eri, amang'ana aya namakong'u, na mbari boka baigoreirwe obobisi obokoru igoro, na boka banyamanyete, tari kera omonto oranyamanye. Nkimineti, noo tore, noo togosasima, lakini amang'ana y'ogotooreka abeire obobisi obonene, abanto abange batamanyeti, and that's why togokora ebinto ebi bitari komogoikia orori oyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Amen! Ntore amo bori. Nare goteba iga, konyore totagete Nyasae atoseseni, aseseni chinka chiaito, aseseni abana baito. Tari nateba ng'a nche nde omuya kobua abande yaya, lakini richiko ndiro risinini moribwati. Mochakano ibere isini na saba, ng'a nkarosia omokungu, ngatonga omonto, omosacha na omokungu, erinde erio babe abanyamwando. Eyemo gochia bosio aria ateba kieke, nkamotonga atenenere ebinto bionsi, chinsu chire roche, moiborane moichore, na momiriki kera egento. Bwana asifiwe! Momiriki kera egento means what? Ekero tore obosio bw'ense, intwe nomobwekano o Nyasae. Naende ntogwenerete tobogorie ebinto bionsi, tomirike ebinto bionsi, buna ogwancha kwa Nyasae gokorete gento ki eke kore, na buna Nyasae atebete ng'a intwe ntogwenerete koba abanyamwando, naende totenenere ebinto bionsi, okwo nakwo kore ogwancha kwa Nyasae. Amen. Nsome rende ririko erio ogosoma bosa igo nsabe. Mwanyorerete? Yohana eyemo eyemo. Ee, goteba. Yes, nasema hapo. Hapo mwanzo alikuwako Neno, huyo Neno alikuwa pamoja na Mungu, naye Neno alikuwa Mungu. Yes, yeah. Mbili yasema tangu mwanzo huyo Neno alikuwa pamoja na Mungu. Tatu yasema vitu vyote viliumbwa kwa yeye, wala pasipo yeye hakuna chochote kilichoumbwa ambacho kimeumbwa. Ekio getongire. Haleluya! Ng'anchere tosabe. Ng'anchere tosabe ase ogwancha kwaino. Nyasae nakobakire ase engencho ore omuya. Mbuya mono ase ring'ana nanyorire ribaga ase okorera kwa baba ominto osirire. Inche nakobakire ase ring'ana nasomire, bionsi ebiatongetwe naye naende bikarosigwa naye. Igo gwatongete mwanyabanto ase omogwekano ogo, naende ogateba ng'a onyore ribaga eri ntokoritumeka buya ase omokungu na omosacha. Bas, gosesenigwa ngokoba oo. Amaseseni aborire chinyomba, eki kere ekeene. Omorembe oborire chinyomba, eki kere ekeene. Ase engencho efamilia eyemo teigwanaini, nasabire ring'ana erimo, omorembe obo ase kera oyomo oito ore aa, na onde oranyore ring'ana eri rimoremie, naende rimoinyori ng'a nabaganeirie koba omonto omoronge ase efamilia yaye eria anyore amaseseni aria Nyasae atotongerete. Nakobakire ekiamonyigo oyo baba, buna ochagete, ore bw'omorembe omotoereru, naende nkoera ore buya. Mbuya mono Nyasae ekiagera atigeire otokoorere, nario twagosire twabere buna abana bao, ase amabera a Yeso Kristo nasabire na kwegena. Mbuya mono. Mbuya mono Pastor ase amang'ana amaya kwarure. Bono naende toete gosuka togende ase egepindi kende. Aiga ase omogaka oyo Teo iga arenge nabang'ina batato. Bono igo ntagete korangeria enyomba ntagete korangeria ritang'ani, Nyabonyi monyenche, nyomba enke kabisa, baicha na abairi bao bache bosio abakwebicha. Kamoranche inchu gocha. Inchu gocha, inchu gocha Mister Tom. Tena gocha ano ebi ekamera eria ekobwata gocha. Kamoranche inchu gocha. Abana bote enyomba eyio enke bache bonsi na abairi babo. Tenena abwo, tenena abwo, iga nario ebikwende ri'erabwate. Abairi bao bache, suka gocha, oigwe ekamera agontebia namosuke iga kamoranche, oigwe ekamera ateba mosuke iga. Mwenye masikio na alisikie neno Roho analoambia Abairi babo mbaiya. Naye Yohana Oigwe ebichanga yenda. alionyeshwa yanadhihirisha kurudi kwake Mwokozi. Mwenye masikio na alisikie neno Roho analoambia makanisa. Naye Yohana Mbuya mono. alionyeshwa Mbuya mono oyomo nabo agosaba. Tokumbe amaso tosabe. Omotongi Tata, twachire ase ekegeni ki'omong'ina Nyabonyi, oyio okoenigwa rituko ria rero goetera ogokwa koria gwatotongerete korwa ase omogondo oria o Edeni, ekero twakorete ebibe. Bono amakweri naro atonyorete ase enka eye. Bono Omonene omosangererekano oyo omogima ochire ase amatanga aya, twagosabire oike korwa igoro agwo ase ore oikaranse ase omosangererekano oyo, Ekero bionsi birakorekane bikorekane goetera ase chinguru chiao, twasabire goetera ase erieta ri'Omwana oo Yeso Kristo ore Omoboria oito. Mbuya mono basalute rigango. Mbuya mono mabwo abakwanire. Mbuya mono. Chinsa chigotomonyokia abaminto. Nabo togotene toganye abande chinsa chigotomonyokia. Mong'anchere togende boigo, nare gochia gosoa ase enyomba y'omong'ina bwari. Abana ba bwari bonsi bache bosia. Abana ba bwari mwensi moicha. Igo ogocha na efamilia abande nanyora bacha mba famili bande mbaiyo. Tigocha bari mora naigure abande abare mahatari mbaraika Nikasikia sauti kuu ikisema nyuma yangu kamoranche inchwe kama ya baragumu ikisema abana ba bwari bonsi igo mpaka abachuku na abana baye bare uyaandike yote rohoni mwako. Chigocha nchigocha abairi babo mbaiya. Noe morero gorana mogocha abairi bw'omong'ina bwari. Ebange buya tenena buya. Igo nabwaterania abairi bonsi pi bw'omong'ina bwari. Tukikumbuka Yerusalemi, tukikumbuka Yerusalemi, kando ya mito ya Babeli ndipo tulipoketi. Oyo muna bagotusabera mwori gotusabera. Kumbuka Yerusalemi. Wacha tuamini na tuombe, tuinamise vichwa vyetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru Mungu kwa sababu umetuwezesha tumefika hii masisi ambaye Bwana ya nyanya. Tumeshukuru kwa yale yote ambaye Bwana umefanya. Tazama tunapoendelea, watumishi wako wanaposimama na wengine ambayo Bwana wanapoendelea Baba kujipatilisha mambo yote ambayo wanayetenda katika ulimwengu huu, tunasema kwamba tunaokoka, kwamba sisi tuko mbali pamoja nawe. Ingao neno linapokuja Mungu, tunakwaswa katika ndani yetu, lakini unasema tusemesane tukiwa pamoja. Ndio maana sasa tunasema hatutaweza bila kuajiria Roho Mtakatifu itakayetufunza na kutuendeleza katika safari hii. Asante kwa maana unastahili. Tunapoendelea Mungu, tunasema pindi ambayo imepaki, tunasema wewe ndio utakayekuwa kiongozi, utakuwa Bwana daktari juu yao. Asante kwa maana unaweza. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba hata tunaamini. Mbuya mono naende narochi gotebana chikorera chia abana bari baye barenga batigara akamoranje chikorera chikorera nchia chikorera chiogango chia nyabuto chiomari chikorera chikorera chia chochi minus your top chikorera chiaba chifamilia chibire narangeri Katika nchi ile ya ugenini, tungewezaje kuimba wimbo wa Bwana? Harusi ebicha Katika nchi ile ya ugenini. Mbuya mono tiga nyasaye abaseni bono ase naikere tiga ng'ariganio mwalimu Julius Onkubo erinde atoire ensemo ende naende. Mwalimu karibu. Gakonya goicha. Yes. Tobwate Wilson Mauti korwa Bosinange niga arekorera Ichana the company korwa Bogetutu niga arekorera Mauti Moinde korwa Mware niga ekorera Emmanuel Mang'abo Korwa Machoge nigo are omwana. Karibu sana. Thank you master of ceremonies, mbuya mono sana abairi mwachire, mbuya mono sana aba abairi na abana ba ba Nyabonyi-Monyenche na omong'ina Peris, mwarokire ebicha ere engiya sana. Eke naki togosaba chinka chiatwa chiarokia ebicha enga buna eyio igo. Twachire twanata step ere very important, naende buna momanyete egento kere kieng'encho namang'ana y'ebicha. Twachire nao ase the late, torere koba Nyasaye namwe namoseseneti, we want to bring the family now. Na efamiri eye etokonyerete in this order. Etogwansera mwana okorokwa Marisela. Marisela iga are the begotten daughter, bono ekero tokobwatia ogocha, mwakwe ebicha na abana bao, nao tobarora iga iga ritang'ani, erinde baadaye, nere nimaete nabwate abairi baye chikore chia enchero, na abasani baye mbaro, na barabwo bajoinine. Igo ekero nkonya gokwana iga Marisela onya kwebeka ang'e oche gocha, oche na abana bao, na ekero akonya gocha iga, the system man, ire ule mosiki wa chini kwa machi, ekero bakonya goitayarisa. Naende naende mokonya kobaka ebicha buna bakonya gocha oyio nere okorokwa Marisela, Marisela inki moche oche bwango, Marisela okorwa ororo omorero onya koebeka tayari. We want to appreciate omochokoro oyio noo ng'ina koro arenge. Marisela gwakora egasi ere egasi ere engiya, inche gocha first of all mwakwa ebicha. This is the family. Ekero are iga, na omogaka omwarisera goika atoke in this family. Ache nabo akwe ebicha ya kipekee. Omogaka omwarisera ache akwe ebicha eye enga yabere, ache gocha ase obwango, ogereria. That is okay. This is the family now ya Marisela. We want to appreciate omogaka oyo ochire aa bakore egasi ere engiya sana in this system. Na omanyete omong'ina Nyabonyi narenge Nairobi ase omochikoro oye, that system is also coming. Ekero bachire igo bono bakirwe ebichera ya kipekee, I want to wish abairi baria bacha kwa niaba ya Marisela bonsi bache bakwe ebichaga. Na wale marafiki, kuna marafiki ambao wametoka Nairobi mahali mtoto wa Marisela alikuwa anakaa, wote pia wakuje. Kindly come in time, wapigwe picha. Hapo unajua tunadili na mambo ya picha. Abairi baye bonsi bache iga, chikorera chiaye ngati nochira, nyo barororo, abasani. Wale wote wote ambao wametoka Nairobi wote wakuje, ndio hao, karibuni sana. Wanapokuja weka ile muziki chini ya machi. Thank you so much. Aba bachire kwa niaba ya Marisela, pangeni laini vizuri. Suka kujimaiga, suka kujimaiga. Hapana raha kabisa, ondokeni twendeni kwa Yesu. Natamani niwepo pale majina yaitwapo niwepo, natamani niwepo pale majina yaitwapo niwepo pale, natamani Thank you niwepo so much. pale majina yaitwapo niwepo Asanteni sana. Asanteni sana. Maisha ya dunia hii imeisha, twendeni kwa Yesu. Hapana raha kabisa, Haya, ondokeni asanteni. twendeni kwa Yesu. Haya, Kiraigo. Vile mnajua tunataka tufanye once and for all. Marcela ako na msichana ambaye ndiyo mama Nyabonyi alikuwa anaishi. Ningependa Tamakli usonge mbele kwanza, na wale wageni wako wote ambao wametoka Nairobi mpigwe pia picha. Yesu. Natamani niwepo pale majina yaitwapo niwepo, natamani niwepo pale majina yaitwapo niwepo pale, natamani Haya, niwepo pale ntegete somo ipo gwancha. Mutari mubakwani na barabwo babakwani, bakore egasi ere engiya sana, wainu muinue mikono chio mwasalimia hivi. Mokobakwani gaki mbakore egasi ere engiya? Eh, that is very okay. Ekero bare igo, in the system eyio igo, omwana nare omo o Marcelo ore ng'umbu. Ekero tore teneine igo, anataka kuongea kutoka ngambo na yeye pia atoe rambirambi zake. I don't know what you are ready? Yes. Wekeni awe tayari. Nataka tukimaliza na Marcela tunamalizana wote. Hii sasa rudi. Rudini hapo. Tumeshukuru sana kwa kazi ambayo mmefanya vizuri. Iko tayari? Amekuwa tayari? Kama hajakuwa tayari, Marcela ningependa Marcela nena hapo hata abamu hapo korua sako asakoruaria. Marcela ningependa wewe ukuje mbele. Kuna wale majirani kutoka nyumbani na pia Bible bamwe rororo na mugaka. Mugaka songa huko mbele. Na wale ambao mmetoka mahali walimu walimu chiogari. Yes. Oh, ndio hiyo. Haya, acheni kwanza. Eh, nakupata. Atasongea sasa. Um, nkobakwani aba abakene abanene ase erieta ria Nyasaye mbuya mono. Buya tore. Ngokwana korong'umbwa bono nare konyara goikerana ase omoyega o baba, lakini rende bono naratiga mbakwani, naende mbakire mbuya mono ase ogocha. Asanteni. Inche nkoroku Nyanting'a, nakarokirwe Nyanting'a o baba juu nonya nakamenyire nere iga abwo kero narenge omoke. Kero twatiganete nkenda ase abaibori bane, kero nanyorete egasi ngateba rende ache kero aigwete bobe nkanyora rende nabo arwarete ngateba tiga arabera naintwe. Thank you so much. Rende twatemire komorwaria toka tokamoka ase Nyasaye. Rende ngosaba mbuya mono naende mbuya mono ase ogocha gotobwatesi, obo obo obokong'u buna bwatonyorete. Nyasaye abakonye naende nagokire mbuya mono ase eng'encho efamiri yane na abasani mbachete gotoreresi, Nyasaye abae chinguru naende abakonye naende ae mama chinguru. Mbuya mono sana Nyanting'a, kwa niaba ya watu wote ambao wako hapa tumesema shukurani sana, asanteni sana. Abana abairi eh, mutapigwa picha yenyu nkwanelianga ngaba basani bomong'ina bachirege moko bakwana inu. I think wamefanya kazi nzuri sana ase ng'encho in a special way atobwate tigatomwea tukwani mosangerekano special regard. Abako abaibori n'abasani batarire bwairire mbuya more nabakwania ase erieta ria omonene inche na oyomo omoko gocha nka ninche mbwate Marcela, eng'ora yane nigo nkonyerwa ase abakoyo bane batigaire, korwa enyomba enene, mama buna ararire mpaka enyomba enke. Nkobatebi egento ekemo ndakwane ng'a ase ense eye twegente Nyasaye, kende gionsi nkeiyo tobegete bosio bwaito, rituko rit totamanyeti, nari rikorete kwenda omoka abakoyo one, eremia ekiagera esafari tore, mbuya mono. Thank you so much. Ng'aki mokomotebia oyo kwa niaba ya wale ambao wametoka Nairobi. We are very brief in talking, eh? I think a statement, eh? Alafu tutapata maombi. Omonene abakwe, abaku naende noo tore ase ebirero, gaki tiga toremereranie, intwe twarwa Nairobi twacha koo koa Marisela pole, ase eng'encho edaraja eria aroseti iga aria omanyete, kore ase abanto, naye kabe buna bare. Bono ase eng'encho ya obuya boria bwaye nintwe twang'uswa twateba yaya tiga toche, tomoe pole, naria akorema amanye ng'a ng'amo tore nere. Igo kera oyomo komenyete ase abanto ase bare, naye bwatie ribaratero buya, buna abande babwateti, ekere kemore ase obomo, nari tokogenderera komenya buya. Naro aye nabwate mosesenigwe. Asanteni sana. We are consulting one thing, lakini nataka nimuombe ni David, na Daud, Daud kuja kwa maombi. Abeke abana basa maombi. Tutanganire na Yesu sukuru. Waweka kwa maombi. Tiga tosabe. Omochenu, Omochenu Tata Nyasae ore igoro, omotongi bw'ebinto bionsi, ritang'ani twairaneire ng'a mbuya mono ekero gwatobokirie rituko eri iga noro rire rikong'u ase tore, twairaneire ng'a mbuya mono. Omong'ina orarete tari ng'a iga are omobe gotobua, ere iga atotang'aneire, na intwe twearosie esabari yaito gochia komobwatia. Katore moyo, Omonene genderera gotworokereria ekero tweariganirie gocha asore, tonache ekiina kia boronge. Oroche abagendi bachire abange, abachokoro, abairi korwa chinsemo chionsi. Twabekire asore ng'a twabeire kirori, engaki eye iga omong'ina oikire engaki yaye agotimoka, na korarare, engaki yaye eche goika kae ekero ako ekonu yaye kobuga, tokorote otere igoro y'amare togoteba ng'a Omonene aye twakaganyire. Enka eye iga twanyebekire inse y'oborendi bwao. Botambe ekero omonto omonene arure enka emechando nkoba ere. Korende togosaba ng'aki abatigaire ngosoma bare bachire ekanisa, mbamanyete gosoma Ebibilia, tiga ange Ebibilia ebarae, batware oboamate obuya, batware okoigwana okuya, na barobwo bagenderere korigeria enchiri yabo kobare moyo. Abagendi barure abande barure Nairobi barure are, na barobwo twabekire asore ng'a ekero bagocha korwa ekero naende baraike chinsobo bagotwakera esimi ng'a baikire, erieta riao ribakwe. Ase engaki etigarete enke, genderera gotokonya buna orarore buya, obuya bwabo toisane, goetera ase Omwana oo Yeso Kristo Omotooria oito. Amen. Mbuya mono. Ng'aki mokobatebia? Wafanyie hivi mkienda kukaa. Asanteni sana. Uh, we want to appreciate this group. Katogenderere with this introduction, we shall have a special uh, group ya Nairobi after some time. Amatanga buna nabatebie nare very special. There is a special group egocha on its own ekero twakorire the introduction to the family. Uh, let me have uh, Morara. Morara, come with your Josephat Morara with your family members first. Oyo Morara gwatang'ana bosio banya gokora naye Morara abande mbaro batakomanyeti. Aya family members baye oyo nore omong'ina oye very good come abana baye babwate suit. After the introduction to the family, we shall bring the people from Nairobi. Ase mokoyona are okorete egasi ere engiya sana in a special way. Oyo nere omong'ina oye mbuya mono. Abana baye bonsi bache mwache bwango mwache bwango bakabati korwa nabo bare. Kufanya haraka sana. Tangulia tangulia haraka. Thank you for that wonderful song. Kucheni abachokoro chubwango bekeraini mwayo kibichaga. That's very good. That's very good. Chubwango chubwango chubwango. Ene bichere very special in their life. Moko bake bicha ya kipekee before abairi batarachororo. Nchubwango my dear friend. Aba ibango kubwatikana ng'aki mwachete ense eye. Ibange ibange kubwatikana ng'aki mwachete this world. Eh, asanteni. Igo. Na omorochi na omong'ina the late. Yes, yes. Okay, okay, okay. This is a wonderful family. That's why we are praying for them. They continue. I want to hope. Uh, Morara nayo koranga moino. You can koranga moi just like that. That is very wonderful. Nabo kichana nango saba this time ora rusia kofia hiyo natoka kumanya tuensi bona amo. Ochikwanye beka liliona wakati unajivinjari mwenyewe. Sisi ndio. Abana this is the family now. We want to pray for this family. Ekerere boigo mwakore kubaka chipicha. That is very good. Sasa wale ambao wamekuja kwa niaba ya hii familia ya Josephat Morara watembea haraka. You know we are chasing time. Wale ambao wamekuja kwa niaba ya hii familia naonekana wameonekana vizuri sana. Abachokoro abachokoro batikara abachokoro ba ba Morara kwa kuchima abachokoro ba Morara beuchia abaramu atubichamo abana bachokoro ba Morara very good. Haya, wale wageni wote mfanye haraka hapo hivyo. Aha. Very good. Asanteni sana. That is very good. Wakuja mfanye haraka sana. Tokore bwango, tokore bwango because of time. Asanteni, asanteni, asanteni. Morara bono ase buna totenene iga bono na omwana one are. Ntagete gosuka bosio na na Margaret, osuke bosio na Margaret, gesongeni mbele. Nimaete ma morara iga nyomere korwa bosinange. Abasinange riria bacha kwaa pole iga namwe mwonekane hapo, pia songeni hapo pia mpigwe picha. Hii ni mambo ya kupigwa picha. Tintamanya ng'a the mother in law nyakobiara na tata oyo kwende your, your father in law gose mbaro aba nabo barwa bosinange. Barwa bosinange bakorera ango iga bakwani mbakorete egasi ere engiya. Thank you so much sukuma bono magega, mosuke magega ase baria bande magega haa. Nimaete Margaret nabwate ase ekanisa agoshiriki akona church members and they have done well to come here. Nataka na wao wasonge mbele. Wengine mnasonga nyuma, mnasonga nyuma wale. Mnasonga nyuma kabisa. Margaret, unaweka ile muziki ya chini ya maji. Margaret ako kwa kanisa ambayo inaitwa ni Pastor Winde. We want to appreciate Pastor. That is very okay. Wakorera ngoiga wafanyie hivi, mtasonga mbele baadaye, utatupatia mambo ya kumaliza wewe vile uko hapa. Soka nyuma mutikaboka. Bali bacha muna basani ba bana ba babo. Bali bacha muna basani ba bana babo basuke bali batara bataracha iya bacha muna friends. Narorire gasi ya ya buya. Baro bayo batigarete garia. Pastor come and pray for them. To call that program. You're saying? Oh, I'm told Bosinange sisters. Bosinange sisters ni babwate pasha mbakora mangana ayo. Bosinange sisters njibono mwankonya ibono suka bono come in front. Lakini andi yankonya recognize moruete kero omonto atware sister ye moni abo barwora sisters abagetenga sisters those are very good. Batebire mbabwate pasha you give a statement and then you give your pasha. Nkobakwani bwairire buya, abaiga bachire bosio, na abasinange abaiseke ba bosinange banywomire rwora, ntori twensi ase eng'encho ya amang'ana amange, igo twachire ase kwa oyominto Margaret pore, na komoa epasa yaye, buna eng'ora yaito. Mbuya mono. Gaki mokobatebia thank you mwaboire mwaboire pastor ndio hiyo ndio hiyo thank you so much for that wonderful job pastor you pray for them karatiga mosabe room makorwa. Totenene twensi baria twacha ase eng'encho y'efamiri ya morara, tosabe. Tosabe. Mochenu nakobakerana ne chingaki chinde ase okonyora ribaga eri riga ri'amasabo, twachire asore, naende togoteba mbuya mono ase obogima otoete na afya ere engiya, na abande baigwete emebere bobe ase eng'encho y'okobua kwao na omorembe oo twachire ase eng'encho y'amang'ana a pole ya omong'ina baba. Mbuya mono ase eng'encho y'efamilia yachire ase eng'encho ya morara na efamilia yaye, twatebire mbuya mono ekiagera bachire koremia efamilia eye. Korokwa abatomwa inye emerongo etato na ibere igo baberete amo, bionsi bikaba ase obomo, na bonsi bakarokwa abana b'enda eyemo. Nakobakera ase ring'ana eri riaye riikeranire ase erieta Yeso Kristo, nasabire na kwegena. Amen. Thank you. Mbuya mono ng'aki mokobatebia, I'm reminded anybody obwate welf epasha ye ase moragotoka iga can also come, nere arue epasha yaye. Ekero twakorire abwo igo, we want to appreciate torete gocha ase omwana or the late Samuel Nyayiemi, the late Samuel Nyayiemi, the late Samuel Nyayiemi, oyo nere omorugi nentatatang'ana gocha mwa mwabwate that suit eh. Ah, this is the wife. Oyo nere omorugi oyo the late Samuel na abana baye babwate suit ya mwakwebite ya kipekee and I'm aware mwanya koumerana mwayakwa ekitenga buna eyio igo. Principal nakororire you are most welcome our senior principal retired come mwache bwango vijana tembea haraka because we are chasing time we are really chasing time kucha haraka sana mbuya mono kwaba bari ngwakwarire korwa aria sikogocha sikogocha iga. Chen, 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 kuja kuja, kuja kuja. Aya, enough, enough. Ha. Aba after Samuel iga arenge omokegori and we are happy natigete the family. Abaye bari mwacha mwensi pi, this is the family ya Samuel. We want to appreciate them. Mogokora ebicha mwateba na mwakorire, that is very wonderful. Morigereria morigere camera buya, that is very okay. Mbuya mono, bakorera bakorera ba bakorera bonsi pi, bakwani mbankwanirie ba abana ba Samueli, na omorigi oye bankwani bakwani ba naende bakwani mwabakwani boigo iga. That is very okay. Bono abairi baria bacha kwa niaba ya ya Jane, kwa niaba ya Samuel, kwa niaba ya abana ba Samuel, this is a wonderful occasion ase rituko ria rero. Nkai bare? Mwacha bwango abasani baria baye, abairi baria baye korwa Machoge, they also come. Mbuya mono, mbuya mono madam, mbuya mono, mbuya mono. Narora abande bakorwa korwa baria mwabae time, mwa make a space, make a space, make a space, make a space like that. Eh, make a space. Ebibe byonsi mbikobaho Songa, songa, songa gocha iga. Amakweri nasekererwe Amariga takobaroro Amakweri nasekererwe Amariga takobaroro Thank you so much. Aha. Mwasuka mwacha bwango mwacha bwango. Oh, nchuka maiga. That's okay. Let me be this side. Aya, that is very okay. Igo nataka tokore iga Jen. Jen uh, siko mutu. Tiga Jen yasuke mutu no momura oyo monene taribo. Etabagotegerete tata omwabate nere ogo take the place. Ogambere nke Mogambi, you are most welcome senior chief. Asanteni sana. Aya, that is very okay. Bono chikorera chia onye chikorera chiro chia Jen. They that is very wonderful basike bosio mwakorire egasi ere engiya sana mbuya mono chikorera that is very okay. Imokia amagoko mokwane omosangererekano oyo mokwane bakwane bonsi iga naende mokobakwane gaki ekero ere boigo naende mosuke magega mosuke magega then we eh Jane atigara na na kwenda na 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 Samuel eyio bono totigete nere monyene enka eyio. Abanto baria bande momachoge bonsi pi, baria bare momachoge, baria bare momachoge bonsi basukwe nabarabwo gocha, baria bare momachoge, na any person oratwane nabwate the epa kwende welfare, yes, mo tari gokwana twacha, he just mobeke we are going very fast, thank you so much, aha. Aye kora amagoko aiga nainwe bakwani, nainwe mokobakwani gaki. That is very wonderful siko magega oria obwate any pasha you can tell me uh, bari abasani ba abana ba abana ba Samuel bari batige anybody oria otigana magega can uh, ache bosio onyorete iyo ndere monyanchire in a very special way yes abako bacheni abako bacheni bara that is very okay akwibicha gari abako Abakogenda amo nainwe akwibicha. Omoko naende genda gochia naende monyore baro bakwibicha kabo. Abako baria bare amo akwibicha. That is very good. Ebicha ene ya maana sana because amang'ana natokwana aro nabo tokweba. Aha, mbuya sana, mbuya sana. Ekero ere igo, ndagete monyanchere, monyanchere I give this chance Ase omwana o Samuel the late abeke statement. Mokonyanchera boigo? Naende tokomanya nomochie oino nokore gento kiege? Noro nogitire. Thank you. Abanchwa b'Omonene nabakwanie boirire buya, naakire mbuya ase ogocha gotwaa pore ya omong'ina baba osirire, ase mo ase mwarande moirane buya tibwati amang'ina gokwana. Takwaneti boigo, Elder Josephat come up for prayers eh, egento keratokonye ase ense namasabo abana aba bakore gento ki eke? Nabaerie abakine buya. Just prayers. Onde obwate epasha can always give. You, you were saying something? That, that's okay. So, songeni sasa nyuma. Kuna kijana ambaye anafuata huyu pia na yeye ako na mke. Si tumtambulishe na yeye pia. That is very okay. Amata we have to. Yes, songa songa sasa. Yes. This is very wonderful. Na nyinyi wale baruhusa ba this madam here na wao pia wakuje wapige picha. Asa, that is very okay. Eh, hiyo picha Sawa sawa, done enough consultation. Asking you the mother in law ga ta komeke statement gaki. Mother in law, sumo sumo no. Mwaka no wale. Oh, mwaka yari. Oh, okay, very good. Thank you so much. Karangwani nyango mwaka wega. Biya mono sana. Umochi onyosire. A statement because origin kwa na charengo. Mbuya mono abakene abane nabakwanire ande onsi ase more, ase amarieta inche inche emisiomba aye, gose omongwana oria mokoigwa okorokwa afya, bakoba yabogete ere na mamioro. Rende enyaroka yane ere igaa, oyo nkorera yane, igo nkomotebia ng'a pore, ase ogosiria baba omino, ense eye intwe torabwatie baria bararire, abaikire korara naende ntokobarora rinde. Igo toretiga ase Omonene, na Omonene agenderere gotorenda baria tore moyo, goika toikere naintwe ogotooreka. Timbwati amange ase mwarwa, ekero mokoirana moirane buya, na intwe toirane buya, na Nyasae karanche chingaki chinde natororane. Ntokobatebia mbuya mono. Maurice Josephat, I think you can now do your, your prayers. Huh? Yes. Tata Nyasae, esiko nebako na obonene, na ebiao kare na kare, ekero oikaransete ase ekerogo kiao ki'obonene, bionsi igo bikonyarekana. The late Samuel naruete ase obosio bw'ense. Ribaga riatigarete okaira Kristo gwasirire echeni mpaka abairi aba barorekanire ase obosio bwaito. Ogenderere kona kobaseseni botambe, na abasaberwa na abarasaberwe, gwancha kwao kona gokorekana, goetera ase erieta ri'Omwana oo Yeso Kristo, oyore Omoboori oito. Amen. Ng'aki mokobatebia, We want to appreciate, kumbe ndoche enyomo nengiya ere, nokuna neba nagwakore korwa ense eye, nabo abagesaku kiabo bakora gento eke. We want to appreciate that. Now I welcome our omoriki oito, our NAT secretary, you are most welcome. As I was doing the introduction, nere ocha, karibuni sana pastor, I've seen you, karibu, karibuni sana. Uh, eprogram etotake kona eprogram very fast, bono ntagete korenta oyokorokwa Peter. Peter Getubo. Peter Getubo, uh, kindly come. Peter nere oyio, uh, it's unfortunate nere omwanchi oye uh, nachiete aka uh, agatang'ana agakomoregania ogocha gwa kabere. Peter nere oyo iga. Uh, igo nataka tukore ritang'ani. Nataka twakore iga ritang'ani morasuka magega motige Peter igaa. Yes. Kuja, kuja, kujeni hapa. Nchukoja, nchukoja Peter. I know mwarure very good company lakini nabo nataka tumanye the real picture ya Peter. Peter siko maigaga. Aya, asanteni sana. Eh, Karakiri yake. Karakiri karamu the teacher man. The teacher man. Yes, oyo nere Peter. Peter nabwate abanto baye isiko maiga iga. Peter nabwate abanto baye, I'm told uh, nabo bare nkari. Abana baye abwo nabwate uh, abana baye batebire ngocha bare. Bagocha ntokoba nabarabwo mbagoaka ebicha amo nere. Aye for now, nabo nangotaka bono mosike mwaekwa buna Peter ebicha eyio, buna mwacha, mware that good company, ekero mwakorire boigo, mosaliuti, salute yango iga. Peter we want to appreciate, engaki eyemo nere Peter arenge epastor, ankorandi sana, ntokomosabera naende ache airane ase korandi, and I know. Oiranire? That is, ah, that is very wonderful. Peter Nyoro oiranire, nya- eh, ekanisa ere buna are iga bono iga. Me I remember imwe ekero arenge korandia, naende ankorandia mpaka omotwe igoro. Aye kari inchu karibu gocha. Abasani baria baye, ba Peter naro bacha naende councillor noro abwo, ah, nabairi ba Peter. Nabairi ba Peter. Nabairi ba Peter, kindly come. Abairi ba Peter, onde oche aba they are uniformed naende mbuya bare, nkwaniria anga aba abasani ba omong'ina Nyabonyi iga, mbakorete egasi ere engiya, ntagete korangeria omorisia anko yane Magara akore ogosaba kwa niaba ya wote. Omonene Tata Nyasae ore igoro, omotongi oito, igo twachire asore ase chinsa echi, ekiagera oyomo oito Tata Nyasae kwamorangeiri, na twatigaire. Nyasae oito tomanye ng'a naye obwate chinguru chionsi, naye otorendete kera engaki, na enka eye iga Tata Nyasae, otokoyesaba ereme, na kera omonto amanye ng'a nagende ase nyabonyi achire Tata oito ore igoro. Igo togosaba ase erieta ria Yeso Kristo Omoboria oito. Amen. Ng'aki mokobatebia, bakorere iga, bakorere iga. Thank you so much Peter, I'm very happy ng'a onye kwabeire pastor, bono nanche nincheche ondanderie, tari bo? Eh, thank you so much. Bono we are coming to the first born. First born, first born oyo, kwa wale ambao wanajua, kwa wale ambao wanajua, Okong'o councillor is a igare institution. Era abwate ebinto bire ebinge, ni mwanasiasa, ako na familia na a lot of. Now I want to request ekero okobeka omo chini ya wakikucha, Okong'o ndio huyo sasa, councillor ndio huyo. We want to thank God. There is a time arenge omorwaire sana principal, but when you look at him, the face looks so nice, ogwenire, and we shall want to pray. Mora mo naro orwa omotaktari, oteba the most important thing ekero orwarete, you believe in God. I think that's why councillor atake it this far. Alikuwa mgonjwa sana, but kwa vile alikuwa na imani ile eh, mu, mu njero buya iga. Abana bari baye bonsi pi, abana bari baye bonsi pi nabaro bache gocha. Omong'ina Gasale, you have done a wonderful job, I know. You guide us properly from there. Abana bari ba, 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 ba Councillor Okong'o. Bagotuna once a teacher, always a teacher, na once kwarenge omo politician, you are always a politician. We want to appreciate that. Eh? Uh-huh. Bono iga, we want also to single out eh, efamily yoka ntagete, efamily yoka ntagete, baburukanire iga, and this is the, you are the head of this family, ntagete momosuki bosi ake iga. Suki ake, ake, mosuki ake, mosuki ake. Abachukuru ba, twansi na abachukuru, igo. Abachukuru ba, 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 ba councillor bache iga bakwe ebicha monene, bachukuru. Eh, eh, torabaka, kwanza, wacha mpigwe hapo. Tiga mwakwe bono iga. Aba na abachukuru bagogochibicha ase bari moro, you just take note of that. That's very good. Mwakorire? We are, we are telling you. And nkorera ngo, nkorera ngo aba, aba, kwenda aba, abasani aba, aba, magokoro iga. Mbuya mono, mbuya mono. Mokobakora nainwe boigo? Sukuma iga, sukuma iga. Bono ntagete abana ba, abana ba, ba councillor basuke gocha bakwe ebicha monene. This is a special picture. Abana baye, abana bwa abana, ipanga ngo korwa oria omonene baka oria osiegete omorango. So sikango je the last kitindu mimba. Haya. Yes. Oh, oh, that is, that's okay. This is now abana bwa abana ba councillor abamura na n'abanyaroka. Mumura ngai ngai bandoji. Kevin wako wapi? Ako nyumbani? We are only missing Kevin, lakini mwalimu mumanye karachi takwa kwa bichaka. Baadaye. That is very okay. Songeni sasa nyuma. Ekero bakore boigo abasani bonsi pi n'abairi they come here now. N'abairi bachega. Abasani ana mpaka na abana abana Ango naboreti at one time nere omwanasiasa are omogambi ndoche nokwangosoera that is very good eh? We want to abairi ore boche bonsi pi and I was saying principal you are most welcome I was saying this eh? That's very okay abanasiasa nabagosoera uh, this is what we are doing this is very wonderful mbuya mono sana no eh, tata biara gotoka that is very good ah, muri gocha muna abamachoge mogocha muna abairi baye abasani baye na abanasiasa eh, nkagete the special eh, ngocha bari baadaye yes mocha muna abamachoge ah, mwache nyoko gocha gocha muna omosani naende buna omuna mwanasiasa yes ndoche James uh, mwalimu James naye mwanasiasa ore you, you have to join here because you're mukwende iye aya tari gokwana ntwacha kindly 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 bono tokore iga tokore iga you have seen the group tetokaende bwango iga now ntagete mosiki councillor bosio abanasiasa bonsi pi mwakwebicha na abanasiasa bango Suka soke mosuki gocha abanasiasa bonsi pi bakwebicha I think that is the order we have to follow yes omobeka omobeke gocha very good councillor we are happy to see you very strong na abanto bambagwanchire mokoyone you have done a wonderful job Gesare that's wonderful bono uh, abanasiasa bonsi pi igo bono sikuchimate tuende haraka sana abanasiasa bonsi pi yes very good eh, eh, ako sawa hapo ako sawa eh, yes yes abana banasiasa abanasiasa nimande babwata amang'ana ara amange but I know songa songa songe hapo and I, but I know their time ngochere their time ngokora gendo kiege ngochere so when their time comes nari mocho gokwana mokonyanchera mobakwani iga Councillor, Councillor Sandro, we have seen you. That is wonderful. Nabara mwensi kamora nche bono mwere na maega. Yeah, your time is aya bono I, I just want to come to katika kukwana ni kamoranje the program is tight bari ba barwa bari chikorera na eh barusa bagesare bache bakwisa mwaka councillor nyo metkoru mwakwebichaga abandu suka gakikainde mwa mokoyone suko maega mokoyone the the gogo man soko yes that is very good eh? Abana barure tobo omong'ina Gesare by the way huyo mama amefanya kazi nzuri sana when you take care of a patient nalio ramanye ng'a Nyasaye nakwetekewa abana barua sobo Gesare now I would want to wish ng'a nabarabu ba baimokia amagoko iga moko bakwana barabuga we want to appreciate your time for your coming Gesare okore gasi ere engiya we just we, be patient mama county I know ay songeni sasa nyuma egento kekorete yule yale mambo ambayo yamemfanya councillor akae jinsi hiyo akona anaenda kanisa the family the family people wanaenda kanisa wengine wanaenda kwa hope wengine wanaenda kwa ile pastor wende mahali hako I just want to wish na inu mwakwibicha muna abakristo bonsi ba bagushirike na, na pastor bali na, na councillor ga wengine songeni juu nyuma wale wakristo wote mpigwe picha hapa pia picha is very important because hii ni kuonyesha ya kwamba anaenda kanisani bonsi pingo enda kanisa batebire mwesi kwenda muri kanisa talibo eh aba bonsi pina bada na bakristo lakini mbara bono babigete chi uniform na barora kana bosi talibo aya abe chi uniform barora kana bosi bono eh na na ne kanisa eh I think we want to appreciate that eh? yes na and after this one mbache batwogotera mogwancha bakoro babakwaniga eh bakwani bakwani councillor mbia mono sana and mbara bitu nantu watigire ga welfare councillor have we left any person here tutagire mwakwebicha very special ba thank you so much bono ekerere boigo ekerero boigo asa mang'ana yonsi pi igo ntagete kori organize one person naende osaberanie okorokwo na omweshimiwa waguta osaberanie egekundi eke gionsi pi naende otebe ng'a sawa yes. Tiga twegene tosabe omwanchwa omotonge tata Nyasaye Twakobakire twagotogirie chinse chia bono mogaso. Mbuya mono ase eng'encho kwarentete omwana ominto Nyabonyi ase ense eye, kwarorire kwamosesenirie abana abamura na abaiseke, abwo ase oyominto omwana one okongwa arore obo Tata Nyasaye. Ntomaete ng'a ase eng'encho y'ebibe atobekerete emepaka totaetani. Ase omong'ina Nyabonyi aikerete Omonene Tata Nyasaye, ntomaete ngwakwanete nere, naende buna arenge omotumisio ase ekanisa yaye enchenu, Tata Nyasaye genderera koagata enka yaye, osesenie abana baye, nyora abande bagoetera amarwaire buna oyominto okong'o, Tata Nyasaye ntomaete ase eng'encho y'obwanchani bw'ogokumia nogenderete komogwenia. Konya abana bao bachire abake na abanene, ase engencho y'ogocha goshuhudia ng'a amaene omong'ina Nyabonyi orarire. Tata Nyasae achire tware ogosemeria Yeso Kristo ekero ago ase oboiko bw'ense, ntoche koumerana tokorote otasamare, ekero ogocha koira abachore bao ase enka barache gochimoka amakweri atabe. Okwo nakwo ogosaba gwaito ase erieta richenu ria Kristo Omotoori oito. Amen. Mokobatebia. That's okay, that's okay. Bono nimaete ng'a pastor there is a special request ya abana baria banyuomere korwa ase enka ya ya, ya councillor bakwebicha amo nere abana baria banyuomete korwa bakwebicha so that abanyaro eh, abana baria banyuomete abana ba bao bono mwakwebicha amo na that is very a very good special request that is very good we want to appreciate ebicha nere mokoira nga mwarora ng'a this is your father in law okorire egasi ere engiya eh. Aya, aba nabwo I think now enkoro yao ya it is now settled and that is very okay. Eh. Principal, you are most welcome. Mogokora mwateba mwakorire. Eh. Uh, thank you bakorera ngoiga mbuya mono sana we want to appreciate your coming oyo namosometi and I'm happy mbuya mo nyasaye abakonye namasabo atwasabire iga asanteni sana bono mokomorusia ng'ora and then I go agende ase eng'encho ya time ya ya marandia we are coming to that level nataka nkore egento ekemo before I give this mic to another person mwenye picha mpige no ogango narore na mbuya that is very okay mwakua buna eh, that is okay that's okay mbuya mono sana councillor we are wishing you very well bono nataka tokore iga the Nairobi group mbuya mono sana mbaro bakora egasi ere engiya sana bono it is a complex thing ase omokoyo na okorwa Tom I think uh, with your Nairobi people come for a special photo kindly come baribo aye nyowe komaete komenyete Nairobi omenyete kere ngwakorete okabeka okoboko kwao mpaka omong'ina agatoka araria tabaka tori gocha muno mumachoge now you are coming muna uh, the Nairobi team we want to give you that special recognition kindly come abanto baria ba Nairobi wala marafiki wote ambao wametoka Nairobi this is your special photo this is your special photo you come and get photo here Okoyone naye nkanyeta wala ambao wametoka uh, kwa mali Tamaklini alikuwa sasa ni photo session, muonekane ya kwamba hata nyinyi mlifika Kisii mkapiwa picha. Tufanye haraka, we want to appreciate daktari lili abandu kwenye twabekire tayari natochange after communication akatutebia ng'a kamoranche inu wait for omobere omosiko ominto tabaka they did wonderful job and uh, we want ayo ndi bwensi omete Nairobi unaishi Nairobi sasa kucheni sasa hii hata hata this a forum for you mchuane pia yes Tamaklin unafanya kazi nzuri oh tent simama kwa tent Tamaklin simameni hapo kwa tent eh hao wote wote wametoka Nairobi wamefanya kazi eh, kwa tent simameni kwa tent hapo hiyo picha itoke vizuri eh yes semeji semeji tena se tent eh wasimame kwa tent we don't take this one for granted wale ambao wametoka Nairobi sasa hii picha Kila mtu na, naomba ata, ataichukua alafu mtaenda kutafutana huko Nairobi because nyinyi ni familia mo mama ndio amewaleta pamoja. Ntoko bakorera iga alafu nataka nimpatie special dedication daktari make a statement if there are other protocols you can as well. Asante sana. Nchenkoro kutoka Tom Nyakoria. Ne plata ya Nyabonyi Koruma Joge. Real plata. Gokora Kenyatta National Hospital. Nyabonyi ntu atema komorwanirira ase obogima bwaye from early this year. Kerabete so much serious. Kamorigeria ICU Kenyatta akakaa akapona. Alafu after kidogo juzi juzi tena eside yeka mosororo. Ingwaka mbuya mono ase omoigwane Marisela oria ore Nairobi kianere babera no esister yane sana ase engaki entambe komosugulikera inse na igoro inse chingaki chinchera chionsi kende gionsi ekere problem ere goika ancontact erimo ere ase engaki agokora nkabaka nonya na amafundisho aria are komanage nyomba Marisela nachete akanyora ngaka nakere buya baigu bachokoro baria baye na baigu bane bensi pi baria babwate ase ase omoyega oyo na abanto baria bensi bakorunka abaigu bane igo ekero my sister asira ikarora buna omosigo nkobora omonene kwa sababu korusia omobere iga aria Nairobi ase engaki ya emechango ekoreta egasi tokamake arrangements haraka haraka nkamake sure chire mpaka iga iga tabaka ang'e erio topunguse omosigo buna abere iga tochia komoenia bono iga. Nakeire abagirango mbuya mono ase okobwata ase efamiri eye na bairi bensi pi baria bachire iga iga mbuya mono. Twabwaterana ase ekero tore moyo, tari ekero twasirire naintwe tochia gokonyana, tokonyane bono iga. Asante sana. Ng'ake mogote daktari ne group eye iga. Omorisia Elder Ogata principal come and pray for them. This is a wonderful group and tunashukuru you did your part. And as, as the elder is going to pray for you, God will do great things for you while you are in this world. Na muendelee na hiyo hiyo kusaidia. That is the courtesy and the responsibility. That's why we are here. Principal, take the prayers. Mbuya mono. Tosabe. Mtakatifu Baba Mungu aishie milele, tena twaja mbele zako mchana wa siku ya leo. Wewe unatufahamu vizuri katika fikra zetu na nia zetu. Baba, ni asante kwa vile umetupa uhai siku ya leo ili kumwomboleza mwenda zake mama yetu. Baba, ni asante kwa miaka ambayo umempa na hata siku ya leo tunapomwaga. Asante kwa kundi hili litokalo Nairobi kwa ajili ya kazi ambayo wameitenda ili kumshughulikia mama alipokuwa mgonjwa na hata kusafirisha mwili. Ni shukurani kwa vile umewawezesha, na tuomba kwamba wazidishie neema zako siku zote, hata wanapoondoka watakaposafiri kurudi. Ndilo ombi letu kupitia kwa Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Thank you. Thank you so much. Bakorera ngoiga kabaganda goikaransa. You can now go and get seated. Huh? We have really appreciate it. Bono mosikorigiri chinsa chiaino imekuwa saa saba. And this is the time we need God. Na the next point tokogenda gochia. The next point tokogenda gochia. It is the point of wanting Enango kwande statement yangu very clear iga. We want to be timely namangana prayers. And you have seen when we come here, it was a complex kind of arrangement. But I would want to wish wale ambao wanakuja saizi tufanye haraka sana because wana toko anda asegeko. Asegeko. Walibagereto mongene nyabonyi agora gendi kieke. Agaja this way. Bono ainyo gukoiruka no machogo ore. Ase omong'ina ore bokoyone bona agotoka mbagocha na barau batu bakwibicha. Now under the leadership ya Okoyone Mount, I want you here. You come now mochego baino bonsi pi tokare a very very simple protocol and then we finish. Amachoge bonsi bono bache. Kindly come. Bono aria eh, daktari aye bono aye nomokore ase aria bono okorentwa. Daktari mauti nkai are? Eh, we want to have that protocol. Abanto bache bwango. Amachoge bonsi narore korora korora ya tata biara no ara bache very fast. And we want to go very fast. Kere togokora namang'ana y'amasabo tokore amo naro. Kindly come. Tujipangeni haraka sana. Tujipangeni haraka sana. Daktari yako wapi? Mokoyone, oyo nere mokoyo mokoyone ngubo tagocha na turakwe. Yes. That's why we are doing. That's why everything is everything is going to be done like that. Everything is going to be done like that. Yes. Bono twataka omochoge kiori se taribo. Then from here ngwako bari chibicha. Ngwako more chibicha eh, just in the groups. Uh, are you seeing that? Eh? Eh, nabuga abu nabu nabu abu. That, that's what we are saying. Inchi bwangu tochi bwangu tochi bwangu. Ntagete kwaribaga eriga ah, omogaka omweshimiwa Guta bapange very fast very fast nari twakora alafu tokore kipindi eke iga. That's true. Eh, mbuya kere, akwanire ki? Tokogenda very fast. Eh. Eh, mwensi no mora. Tell us, yes. Aba nabo Abwo amachoge. nabaigu ba nyakoria. That is very good. Bono ntaete ndete abana ba nyakori bonsi pi. Abwo baria bamonya bonye. Abana bamonya isero na mwa omong'ina Birundu. Intwe bosia mwakwa ebicha. It's okay, it's okay. My brothers and sisters and our wives. That's, that's why we are. Ende gocha. Moibange bwango kabisa. Bari kamoranche bari bakonya gokwana we are, we want to go very fast. Aba nabwo abana bamwabo nyabonyi, mosikorigereria emetwe eye, mosikorigereria emetwe eye. Eh, yonsi eyio. Emetwe eye. Kamoranche. Emetwe eye orwo obwekani okong'o. Mba- Mbabwekaini. Igo nyabonyi tairete amanyinga arwo ara agakora. Oyonde ngoria Eh. gocha. That is very mobake Eh, oyonde ngocha are oinene omomura omonene otigarete ekero nyabicha asirete. Okay. Akorokwa Samuel Mang'abo. Yes, yes. Morente, morente gocha. Abere gatigati aakwe ebicha. Mokaye nabo acha komorora ebicha ekiagera amaiso aye agotira ase eng'encho emiaka yaye nemenge. Yes, yes. Baria bare gotwaka chibicha baba Andrew ng'ai baye. Yaani Andrew akwarora egroup yane gwatama. Bakol. Okore bwango kamoranche. Time. Tokore bwango, tokore bwango. Gose Thank you. gwata kaiga. Just a minute. Abamura ba ba kwipcha atoko bamanyereri. Abaiseke kando. Abamura ba kando. Abamura bonsi bamonya bonye. Eh. Bamura bonsi Eh, chigosia. igo. I think that is the most important thing. Mang'a mang'a babo monene. Eh, nalitokorora emetwe ebuya. Mang'a bagocha. Gose bono. Eh, eh, intogocha. Eh, ikaransa. Aba bono nabwo abamura bamwabo ng'o? Marehemu. Eh. Okemwa. Kuchwa ibe ngango. Anko. Bai bangi uchia. Bai kabila ni kuchiti kuchira nali mokorora kabila. Seme chibekere ni uchia kuchia. Mo moi bangi mo bangi. Aba bono nabwo nabwo abamura bamwabo the late. Fotokera yatebire yate. Eh. Ah. Jomogaso. Aba nabo bakoyone mokoyone gwetera ase ongubo. Lakini abakungu baito ka mbare kobo. Ngoja bari. Ah. Eh. Abang'ina babo bono beke nabo bere ni amage gabo. Abang'ina baba abakayona. Kero omonto chikana ase omosacha. Bwango mokore bwango. Genda bwango. Kora bwango Iga. ne chibicha mogwakwa. Tenene sweetheart yao. Teresa Gose bono. Tena ne sweetheart yao. Eh, yes, yes. Igo. Moroche ma this is a good family. Oyo tararorekana buya. Yes. Roraka rorekana buya. Very good, very good, very good. Eh. Suka suka buya, suka buya. Aya. Aya. Mbuya mono sana. Ntagete mwakore gwake bicha. Aya imuki bakwani anga basani ba ba, ba maremu. Nainwe bakwani ng'aki mokobatebia, Mbuya mono, mbuya mono, bakoyanire na maiga. Abaiseke. Abaiseke bono moche. Abaiseke inchuo. Bosio oyio. Karwo inwe suka maega. Abaiseke. Suka maega mang'ao. Abaiseke bamwabo nyabo kwana banyabonye mokorora yane. Aya bono arrange. Yaya baka yaya abaiseke boka. Tagete abaiseke boka. Abaiseke boka. Aye tari gokwana ni mwacha iga. Beka bring an order. Leta order aye. Sosa nere omonene. Aye mokoyone. Bring order here. Ere na. Iga. Origi uchigari biche. Chugocha. Chugocha amororekana. Kora bwango, kora bwango. Aya, aba nabwo baiseke bamwe abanyabonyi, mwabarorire, bakorera ngo iga, abagaka babo nkai bare, gose mbarenge oo, abagaka babo, abagaka babo nyo bare chiswitari chiabo nyo chira nkai chire. Sereti ng'ai gwachia. Nkai more mwaku chibichaga iga. Kang'a namanyerani musacha ogesosa gose na taiyo. Oyo omogisa oyo omogisangi one ninche ngesosa Aya, mbuya nkorokwa. mono, mbuya mono, mbuya mono. Aye, that is very good. Aba nabagaka babo. Eh, oino oyo. Ng'aki mokobatebia mbuya mono mbuya mono Aya, yana maega. bari- bari tore chikasini brother ka, eh, cousins Bari bari cousins. buna nche. Eh chikasini bono bache gochabwa Eh, bana bo Rwaru bana Kayaga bana bo Gure eh chikogocha bari bono bachikasini in all ways bagocha abanto bwate ankere moyo acharangerwe special okay bachaga chugocha uchugocha iga chikogocha moina okay ayo ayo mugaka katika mangane gokwana you know we are chasing time Ocha. We are chasing Sorry, time. Sorry, sorry, Samuel. Nje naruro. Eh. Iga. Iga. Igo. Aba aba ni chikasin. Aba ni chikasin. Aba ni chikasin. Yeah. Yeah, very good. Nine cousin okay, okay. Okoyon. That's very good. Yes. Mwa okay, mwa koni mwa tutabia. Okorire. Aya, abaigwa. Bake mokorega abaigwa no gwacha. Eh. Abaigwa ne marari. Bona abana baito. Abana bari toiborete. Bacha gocha abakwebicha Abana bwangu. baito mbacha. Aya akwebicha. Aba abana baito chikuchika. Aya mheshimiwa nchuko chalo to kole network naye kana libagocha. Come come very fast. Abana baito nabwo aba. Chigocha. Nabwo abana ba banyabonyi korwa ase abamura bamwabo na abasike bamwabo. Omonto narari otari gocha goakwa ebicha ore magega. Igo. Abana mbara biaba. Abana abana baito. Abana abana. Abana banyabonyi abana bamura bamwabo nyabonyi. Harusi. Mwakorire. Eh. Aya bakwani yango iga mwensi. Momura omwabo nyakori otigarete. Eh, mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono. Mbuya mono. Ngosa bene more one prayer, eh, ngosa bene more kwende. Just a, a prayer. Omong'ina nara madam oyo nyabicha osirete omura ominto omonene ere mwake tiga ntenene kwa niaba ya nyabicha Andrew gwakorire aya anko oyo no omwabo nyakoria Aya, you the only remain, one you are otigarete. getting a prayer, prayer. Mwakunere bicha. That is very Yatwakuna anko Andrew wanyarosie kabisa omooneri Yes. isarita aticha nabari chibesa I I want to appreciate aseng'encho ya yons pi ntaete kwanda principal itaete asabete this family. Mbuya mono tobeke ebirengererio ase ogosaba omwancho atana nyasaye oyo ore igoro mono rora twachire ase ore ase omogaso bono ritang'ani togwakera ng'a mbuya mono ase eng'encho toete obomoyo naende mbuya mono ase eng'encho torendete buna abana bao twachire aa korwa pole ase abaminto Basirerigwe nomwanchwa obo. Monene kaba amo nabarabwo, baagate, baseseni buna orarore gwenerete, nakwo ogosaba gwaito goetera ase erieta riaye na Omwana o Yeso Kristo, oyore Omobooria oito. Amen. Bakore geko bako bakoenda goikaransa. Thank you so much. I want to bring Manyara. Uh, eh, come and read. Mbuya mono sana for this wonderful occasion. Aye mokoyo one, estage eye tari yogokwanani. Estage eye is not for greeting. Kamoranche, we are moving very fast with time. I want to welcome oyominto Morandi Manyara for you take over very briefly. Okay. Aya. Ritangaso ndira, just a minute. Esimi, esimi, esimi nere yatonyera. Koranche ose konyora esimi. Yeah, David. Orente esimi eye gocha bosia, toa omonyene omonyene nere oyo iga. Enga ye. Yatokire. Yeah, thank you so much. Mbuya mono. Amasabo namaya togosaba iga. Thank you so much. Mbuya mono, mbuya mono mwalimu ase egasi engiya gwakorire, naende totaete kogenda bwango ase egepindi gekobwatia. Bono iga ekwaya nere ya register ya Pentecostal, nere egocha ege e- e- etere, ekero yaterire, Torua twariganie omorisia otucho arete omopastor arete ring'ana tomanye gosuka gochia ase akobwatia. Pastor reta ekwaya eyio bwango ase engencho ye chinsa. Bwana Riosir, Dayspring Pentecostal Church Choir, please kuja haraka. Vile wanasiti kukucha hivyo. Familia ya Mama Nyabonyi, tafadhali muko pale juu, hata kama hatukuwa wote. Thank you, thank you, thank you. Sasa Basi hawa ni wana Riosiri Dayspring Pentecostal Church. Pia tumeleta pole zetu kwa familia. Salimia familia wana Dayspring Pentecostal familia. Familia. Thank you very much. Tukipotea msitucheke. Mtuombee pia. Very good. Sawa. Sawa. Si ndio? Sawa. One, two, three, sing. Mkumbukeni Lazaro wa Betania. Mkumbukeni na watata wawili walikuwa wakipendana sana. Kumbukeni, ukumbukeni Yesu akalia, Yesu akalia, Wakasemezana, angalieni jinsi alivyompenda. Wayahudi wakasemezana, angalieni jinsi alivyompenda. Yesu akasema, Yesu akalia, wadada wawili, wadada wawili Yesu akalia, Yesu akalia, ndipo Yesu Yesu ndipo Yesu Yesu akalia, Yesu akalia, Yesu akalia. Akalia, Yesu akalia. Sesenigwa mono, mbuya mono ase ogotera okuya kegima. Mwakorire egasi engiya, bono tiga ng'areganie omorisi Alfred Otucho, erinde areganie abakobwatia. Wapendwa tena nasema asanti kwa yote imetendeka siku ya leo kwa bibi wa ndugu yangu ambayo mipango imekuwa mkarimu sana. Hapa tuna kiongozi ambayo ni wetu wa kanisa letu la SDA ambaye na tuko chini yake, ndio ningependa aje hapa atambulishe wasee wa kanisa, alafu ndivyo apate kuleta pastor, pastor wa district, ndio pastor alete mnenaji wa siku ya leo. Mnakubali tufanye hivyo jameni? Eh. Eh? Aya, all church elders, please, even if you come from Nairobi, from America, you are a church elder of SDA, can you stand, please? An, an elder, obekera magoko tenangu. Abarisia. Eh. Kibakonya gotenena Peter Mako yokurunya marambe otumire ko ya gisingi 100. Elders. Bono, di bawe kuchangare more, hebu tufanye namna hii tameni. Eh, asante sana. Bono, ngoretande pastor itwe district, Pastor Samuel Oyoka atoe omokwani. Pastor karibu. Se kenyorokia eke eyo ndo ate pastor rabo omonene wa siku ya leo. Oyokwa no tucho mulisi olio siri. Pastor karibu. Mwalisinzi mbuya mono ase ribaga baminto abake na abanene bakwani nkoira bore bwai bwairire buya mbuya bwairire ah bwairire nkorere nkoiga mbuya mono bono yaikire ense ya bene ekero Nyasaye aganeti gokwana amo na intwe indatokonye komanyana bosio bwa bosio bwa embere ekero ore ase ororo nki ekoganyete. Omopastor oria osirinde, rieta mwatebigwa. Mbarenge bagotebana nkaranse, omogeni, akwane amo naintwe, omopastor Onduru Elia Amaate Mochengo, ache akwane amo naintwe. Tanga amagoko, yakorokwa Pastor Thomas Oriri, nere Nyasaye orire mbuya atumie ase okoenia kwa omong'ina. Pastor karibu. Mbuya mono Pastor, tiga ng'ire ribaga eri kobakwania aba mwachire ase omoyega bwa okomoenia omong'ina orarire. Mbuya more? Tiga ng'a ndore ase amaboko Bwana asifiwe. Asante sana. Ah, nabo narorire abanto baimokire kogenda, ah, timaeti esign eyio nki ekworokia, but rende we wish you well, nabo okonyora abanto bande mbabetereiri kogenda, it's okay. Naende rende riri chingaki chie ring'ana ria Nyasaye. Inche Pastor Oriri Thomas, ah, Pastor Oriri Thomas buna pastor akwana nomorandia Onduru esection ya Mochengo, antete korigereria chinsa chiane iga, narorire nimaete ng'a okobuta kwa abanto ba Nyasaye buna babutire aa, nabo okorosa gokoba buna omonto. Igo tobase koboa ng'a pastor narandi chinsa isato, narandi nonya na ensa, tingoika nonya na ensa eyio. So I will take the shortest time koreta ring'ana ri'Omonene. Ah, omong'ina orarire okorokwa Nyabonyi, ah, bake baino, abange baino mbamomanyete ekiagera inche tinamomanyete. Lakini eki narigereria iga iga ntete gokwana nemiaka yaye. Ase baria baaka emiaka yaye nemiaka erenge ere? Ah? 87, miaka themanini na saba. Eke nakio ngokwanera gioka nkore okorandia tosabe abanto bagende, nimaete ng'a aba abanto baito mbare abagokwana batigara maega. Ngosaba tore, tunaomba. Unayetukuka kote mbingu na nchi, mfalme wa amani, tunakushukuru kwa muda huu ambapo imekupendeza kututuliza hapa ili kwamba utunenee. Kifo cha mama aliyetuaja kimetukuzanya hapa ili kwamba tulisikilize neno lako. Tunapoangalia kwa muda mfupi sana neno lako, tupe utulivu na neno lako litusungumzie kulingana na fadhili zako kwa Yesu mkombozi wetu. Amen. Ndete gokwana amang'ana atato, Ah, ninaomba tu tulize eh, chombo hiko hicho ntete gokwana amang'ana atato erinde nkore number one abanto ngokwa bare babwate emiaka ebere mwanya korora bo abanto ngokwa bare ah, babwate nonya na omwaka oyomo abande bakwa abana abake ki bakoiborwa mwanya korora ekio Omong'ina oyo okoorire emiaka tama na saba, timaeti mogano oye buya, but I want to say this, utafiti yakorirwe ase ense ekoorokia ninki gekoirera omonto okore emiaka emenge. Ntagete korwa emogwekano, practical example, ninki gekoirera omonto okore emiaka emenge? Eki nakio egetang'ani ntagete gokwanera. There is some uh, obong'aini mbora omosomba o Nyasaye Solomon agokwana gekogera abanto bakore emiaka emenge. Ntagete komanya gose nainwe you can support it or you can deny it. Nabo morage support gose mokiange. Naye nkegokonye either. Number one, Korwa ase egetabu gia Proverbs 17:22, ekegoteba ng'a ping echafu, timanyeti gose mbabwate ebuku eye gose aa baria bagotosomera. Timanyeti gose onde nare obwate ebuku nonya na esimi, you can open and read for us, otokonye togende spiti. Yagokwana iga ase egetabu ekio, bono kwaya timanyeti gose mwachete mogatiga chibuku, but rende it's all the same. Moranyore gocha ase inamwanchete gosoma kegusii. Yagoteba iga, Being a cheerful keeps you healthy. It is slow death to be gloomy all the time. Soma ng'e kegusii. Proverbs 17:22. Emereng'ani kumi na saba ishirini na mbili. Eke negekone. Omosangererekano oyo tobwate buku? Etesome ekegusii, ehe. Enkoro ere nomogoko nigo ekogwenia buna eriogo, korende omoichano ore ase enkoro gokwomia gento ki eke iga? Gokwomia emeseto y'amauga. This is what you should understand. Yagoteba ng'a omo enkoro ere nomogoko, eh, enkoro eturiete gekogwenia buna eriogo. Lakini enkoro ere nomoichano, enkoro ere nobororo, enkoro ekumetie gekwomia emeseto. Abanto bateba ng'a iga iga arogwa, lakini ng'o okorogwa, ning'o omorogete? Nere bwerogete. You have to understand this. Yabateba ng'a omonto ore neki, tiga tosome naende eversion ende ekebungo kende kere aa. Proverbs 12:25, kumi na mbili ishirini na tano, gegoteba iga, What weighs a person down, an encouraging word cheers a person up. Soma ng'egeusi. Mereng'ani kumi, ishirini na mbili kumi na ishirini na tano. Mereng'ani kumi na mbili ishirini na tano. Nasema nini? Ogoichana kore ase enkoro Nigo gokoiyeria omonto oyio inse. Korende ring'ana rigiya. Korende ring'ana rigiya, encouraging word, ring'ana riokoencourage, ring'ana riogo riokoreta ogosemeria, ehe, Nigo rikomoretera omogoko. nigo rikomoretera gento ki eke iga? Omogoko. So, you have to check yourself, obogima bwao Onye gweichanete, onye kore omonto bw'egento ngochia gokwana agekorokwa ng'a resentment, eh, omonto obwate obororo, omonto obwate endamwamu, ebi nigo bikogokora. Yagoteba iga ase 14:30, the same same book, 14:30, a relaxed attitude, a relaxed attitude lengthens life. I like this. Jealousy rots, rots it away. Yagateba ng'a enkoro soma ng'egeusi 14:30. Proverbs 14:30. Anasema nini? Eh, egoteba ng'a Aha. enkoro y'omogoko Enkoro y'omogoko nigo ere obogima nigo ere obogima bw'omobere, bw'omobere. korende ribero Korende ribero, ribero ninki? Endamwamu. Eh. Endamwamu ninki? Endamwamu nemoko. Eh, amwabe moko. Endamwamu. Aha. Nkiabwate. Kiabo keri kiabwate. Whichever. Endamwamu, abanto mbare babwate chindamwamu. Eh? Okay, you can read. Iro riange ekebungo eke. Egoteba Enkoro y'omogoko. Enkoro y'omogoko. Nigo ere obogima bw'omobere. Nigo ere obogima bw'omobere. Korende ribero. Korende ribero. Nigo rire obogundo bw'amauga. Aha, niki gekogundia amauga? Ribero. Ekero omonto abwate ribero ase oyomwabo, take it from here, nigo gekoundia amauga ao. Ah, a relaxed attitude ine version ende ekorokwa ng'a New Living Translation yagoteba ng'a a relaxed attitude enkoro etoererete ekanyegete o omonto okanyegete ase eattitude yaye otabwati ene attitude ere negative gochia ase abanto bande yagoteba ng'a lengthens yeko prolong life gekogendereria obogima amatuko amange but jealousy rots it away Korende omonto obwate endamwamu, gekoundia gento ki'eke iga, obogima obwo bwabutoka bwango. Ekero obwate endamwamu ase oyomino, oyomo agoteba iga, let me read this quote, equote eye egoteba iga, Holding onto anger is like drinking a poison and expecting the other person to die. Agoteba ng'a holding onto anger is like drinking a poison and expecting the other person to die. Igo naki agoteba. Ekero obwate endamwamu gose obororo, whichever you can call it, ekero obwate okorora oyomino ribero, obororo, eiga enga buna omonto okonywa esumu, naende kwarwa kwarenge riga omonto oyio oigwerete obororo, ngokora are gento kiege iga, ngokwaria nakwe? No, tagokwa. Lakini ng'o ogokwa? Instead naye. So abanto bande mbare bamenyete emechando, bamenyete obororo, atari koigwa okwania omonto kamogechirie, abwate obororo endamwamu ase enkoro yaye. Omonto oyio ase oyio angete, abanto mbare bangete abanto bande, ba babangete to hell. Abanto abwo nabo bagochandeka, nabo bagokwa bwango. Nere okorwara, nere okoumia ase enkoro yaye, oyio angete tagokwa, you cannot affect him or her, tokomoaffect. Abasayansi bagoteba iga, abagusii mbakwanete nabarabwo egento ekio, gegoteba ng'a enyoba nekeene. Now we want to see the practical now, the reality of this. Agoteba ng'a omonto omotindi na omonto omwororo ning'o omenyete mo, ning'o okomenya amatuko amange? Nomwororo. How? Tiga narababorie iga, ing'iti ki ere entindi ase ching'iti chionsi ase ense eye? Ing'iti ki ere entindi ase ching'iti chionsi? Mokoigwa? Esimba, buna mwakwanire. Do you know emiaka erenge esimba egokora yakwa? Do you know? You don't know. 8 to 15 years. 8 just 5 to 8, 15 years. Emiaka etano goika emiaka kumi na tano esimba teiyo. You can look for it 16 years, 17 years, 18 years tokoenyora. Lakini ntindi mono ase ense eye esimba. You go and do your, your research. 8 to 15 years esimba yayarire. Why? Nase ki egokwa? Let me say, let me say. Esimba ebwate obororo obotindi etagete goattack kera egento. And because of this, yanyora chisimba chinde chintindi chiayebenana. Gose obororo boria bwayeita buna bagoteba, ebinto mbibere bikoyeita. Uh, actually bitato. But I want to say two. Uh, kende moche konya gokora utafiti yende. Ebinto mbitato bigoita esimba. Number one, Nobororo bwaye bokonya koremaria omobere oye, obwate obororo obonge bakayakwa bwango. Negento kende ase engencho etagete goataki kera egento, etagete goataki kera egento, simba ende yarorekana aria yachiire koyeataki, buna yachiataki, yaita eyende lakini nere eyende yayetigera amachera. Naende eyende yayetigera amachera, bono egocha konyorwa nesimba ende ere ne chinguru yayebenena. 15 years simba teiyo. Negento kende genda okore utafiti ya utapata pale. Tena nababoria iga, ingento ki kekomenya emiaka emenge ase ense eye? Egento gekorokwa ng'a enkuru, abagusii bare goteba ng'a enkuru gekomenya emiaka erenga? Nomanyete gento obobisi bore ase enkuru? Enkuru tebwati mo ti tebwati titagete kwepima ase chisegi. Ero kiarora atari acha, enkuru ekweringa yatiga risanku riaye isiko, yasiomeria ng'a atari yetire, ee yetire, yagenderera nesabari yaye. Yamira amang'ana amange. Titageti go titageti go pro titageti goataki kera egento gekomenye ero onye kwandama kwandamire tiga inche nkanyeke aye gweta nenkuru yamanya gosokia omotwe oye yarora ng'a omorembe obeire yakora gento ki iga iga yasoka and that's why enkuru emi egokora emiaka 80 and 150 miaka themanini eye gokubwa ngo miaka themanini mono ne emiaka ere ngakorete. Emiaka ere ng'omong'ina oyo akorete? Themanini na saba. It is not one plus one. Ase engencho omong'ina tabwate mang'ana na monto onde. I want to believe that. Onde tare komochegia anyare konya kominoki nkinyare bagonchegeria naki nyare bagonchegia iga. Yaya, omong'ina okomochegia oteba nabo kwarora igo it is okay. And this is the secret yokomenya amatuko amange. Lakini abanto babwate endamwamu ase chinkoro chiabo, grudges ase chinkoro chiabo, yare bonchegirie omonto ocha goaka esimi omaete omosacha oye akare gose Mombasa, oteba ng'a akamwana gete nkandamete gekororekana ng'a mbangambete na mama omwabo, naki omwana agocha kondama igaa? Akamwana agasiniini. Igo oimokirie esibi oakeire omogaka oye okare Mombasa, Okare gose erodwa, okanderete egasi yaye, omokungu omanya komobokeria esimi omotebie ng'a yaya, akamwana aka nki akondamera? Iga ekororekana ng'a mbangambete. Naende omogaka oyio onye onye ore omwororo, gose aa onye onye ogotiga amang'ana, bono omokungu oyio oteba ng'a mosacha oye ne ta ta tari kondenda, tari kondwanerera, ochire. Ocha go onya gokira egrudge ase enkoro yao, let me say this, you you'll die soon. Ebiria bagoteba igo, yagoteba ng'a omonto obwate endamwamu ase enkoro yaye, omonto obwate obororo ase enkoro yaye, igo egokora abana ba Nyasae, gekoumia amauga ao. Omonto onye ogoteba ng'a orogirwe, ning'o omorogete? Naye ebieka omonyene kwerogete. Obororo obwate, chisegi obwate, utakufa kesho. And that's why omong'ina akorire emiaka emenge, we want to pray for his, for his family, Nyasaye abakonye naende abarende, abasesenie, na barabwo bamenye emiaka emenge. Nyasaye abasesenie sana. Number two, egento kende gia kabere kegokora obogima bw'abanto ase obosio bw'ense, ebinto nagokwana mbitato, bono nakorire ekemo, egento gia kabere, Negento abanto bata understandeti kegotoka ase egetabu kia Meta, Mathayo ishirini na ine kumi na mbili. Mathayo ishirini na ine fungu la kumi na mbili. Aiga noo abanto abange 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 basirire obogima bwabo bogosira barigia chinchera chinde chiogocontrol ring'ana eri lakini basinywa ekiagera mbari ku understand. Listen buna ebibilia egokwana. Can you read Matthew 24 verse 12? Anasema nini? Matthew 24:12. Yegoteba iga. Nase engencho y'okomenteka kw'ebibe. Nase engencho y'okomentekana kw'ebibe. Obwanchani bw'abange nabokende. Obwanchani bw'abange nabokore gento kieke iga, nabokende. Niki gekoge ogokenda ninki? Thank you so much. Ogokenda ninki? Obwanchani bw'abange naboere bosire ase engencho y'okomentekana kw'ebibe. People are fighting for love. Abanto nigo bakorwana ase okogania love, obwanchani. Nyare beng'anche, bagenda bagenda bakebina, mpaka koti bagenda basoerana, omogaka one tang'ancheti, Ndoche gaanchete abanto bande kombua. Abanto basugumana, basugumana ase engencho baganetie egento gekokwa ng'a love in the family. Not knowing ninki gia dispel love from our families. Ninki gekogera obwanchani bwa abanto abange bogosira korwa ase chinka chiabo. Ninki gekogera bogosira? Ini, ase engencho y'okomentekana kw'ebibe, obwanchani bw'abange nabosire. Let me tell, let me say this, ase obosio bw'aba, bw'abanto baikaransete ase omosangererekano oyo, ase amakweri y'omong'ina nyabonyi. Let me say this, and you have to get me clearly. Ebibilia egoteba buya, oyo Yeso ogokwana ase amatuko y'omoerio, yagoteba ng'a ase engencho ebibe biba biramentekane mono, obwanchani bw'abanto abange mbosire. Let me say this, and get me clearly. Abana ba Nyasae. Oyo orarete obwanchani, it's only Jesus. Tari ebiina koti, tari abagaka bakorangerigwa na abaiso na abanyoko. Get this clearly. Yagoteba ng'a ase engencho y'okomentekana kw'ebibe, obwanchani bw'abange nabokende, ebibe buna biramente ase ense eye. Buna tokonya gosuka gochia ase omoerio, ebibe bikomentekana, abanto abange nigo bagokwa. Monto tancheti oyomwabo ase engencho y'ebibe. Monto nabo agokobekera esumu because of sin. And you know the fruits of sin, momanyete ekebe ninki, I don't want to define what is sin. Ase engencho y'ebibe, nonye na omogaka oo akogosacrifice. Narora omong'ina onde iga aria, and I've said this, eh, ekero omokungu onde omonene akwete, omomura omo omomura akarora ng'a mbuya akonyuoma omokungu onde kabere, akati omokungu oyo omonene okwete agatiga akamwana agake akamura, akamwana kagake akamura, omokungu akaimoka oyo okabere, akagenda ase achiete gokora ebiasara ogochia gocha okonyora ng'a omwana enchara yamorire, mpaka orire rigena ri'engoko. Ekero yarorire omwana orire rigena ri'engoko akaimokia omosumari agaakerania egetoto riuga iga akakong'onta omosumari ogasoa ime. Ogasoa ime ase omwana oria omosinini, enchera yamoriete akarora tagochia gokora ebinto bi'abande tiga arie rigena ri'engoko gose nasugume bogima ake. Na omokungu onde oretetwe gose nasapoti akamwana gagakine because there is no love. Let me say this, unless you understand what is sin, you can be fighting and fighting and fighting. And that's why Jesus came to this world. Yeso agacha ase ense eye koinstill love eria yatamete ekero obwanchani bwasirete ko ekero ebibe biasoete ase Adamu, Adamu agateba ng'a omokungu oyo kwang'ete oyo nere ogende nakorire ebibe. Lakini before sin, Adamu nigo agoteba ng'a oyo ne chinyama gechantu kieke iga, chie chinyama chiane, amauga ye chinyama, amauga y'amauga ane. Akamwancha ase engencho there was no sin, lakini ekero ebibe biasoa, omokungu akaba eng'iti, akaba omobisa because of sin, love egasira korwa ase omonto. And you have to get this abanto ba Nyasaye, this time is not time for entertainment, it is time to know who brings love and life in our lives. Some of you abaiseke more aa, abande motaranyuomwa, abande mwanyometigwe, gose mwanyomirwe, you are only eyeing, igo okonya korigereria ng'a mosacha ki obwate enibo ase ense eye oranyuome, eh, mosacha ki orabwa obwate chibesa, mosacha ki tiga ndarakombe oyo omboretie obosani igoro, nabwate egari, oyo ne epikipiki abwate, bono ning'o ngwancha, noyo bwa egari ngwancha. Egari tari ere ekoreta life in this world. Ebibilia egoteba ng'a love for God comes first. Ekero omonto omwanchete Nyasae, Nyasae nere okorete egento gekorokwa love. The Bible says ase egetabu gia John, first John, first John chapter 4 verse 7 and 8 Yohana eritang'ani inye ebingo biaye bitano bibere na bitano bitato igo buna ebibilia egokwana I'm about to finish this second eh, eh, step erinde ng'ende eh, step y'omoerio nkore ngegokwana first John 4 7 and 8 anasema nini Egoteba Tutasoma hata ya Kiingereza kama uko na ya Kiingereza King James Version, whichever you have, other good news utasoma. So mfungua Biblia yako kwa, le- kwa simu ama kwa yote ile. Hebu soma nasema nini? Abanchani, Abanchani twanchane ekiagera obwanchani nigo bokorwa ase Nyasae. twanchane ekiagera obwanchani ng'ai bokorwa. Ase Nyasae. Na. Eh, abanchani tokore gento kiiga iga Twanchane. twanchane ekiagera obwanchani ng'ai bokorwa Ase Nyasae. Nase omosacha, ng'ai obwanchani bokorwa? How comes ogoforce ng'a omosacha agwanche and does love does not come from him? Love comes from where? From God. Love does not come from a man. Kore igunde abanto my leader. Kore igunde abanto bagoteba ng'a Pastor mosacha oyo tang'ancheti, abanto baikaranse ebiina, you want to force somebody to love you and yet love does not come from this man. Love comes from where? From God. You have to understand this, abana ba Nyasae. Eke nkeri gento oganeti kogenda buga emochie gosoma theology buna nasomete bu theology, erinde o understand ng'a love comes from where? From God. It's simple. Abanchani twanchane, ekiagera obwanchani ng'ai bokorwa? Nase Nyasae. Bono soma fungu la nane, anasema nini? Verse 8. Oyotancheti. Oyotancheti. Tamomanyeti Nyasae. It's evident. Nigo gekworokia ng'a monto oyio tamomanyeti Nyasae. How can you force somebody who does not know God to love you? It's impossible. It's impossible. Abanto bamunyokanirie ebinyoro, omonto akomunyoka nekenyuso, omo- omo- omokungu are ne- ne- nesegi kabisa, na omosacha oyo amenyete ekenyuso ime na amarume, na nekenyenga ime, na na whatever, na oboibi, nere oyio omokungu atagete amwanche. Is it possible? Is that practical? Ng'a pastor koranche inchuo osabere omosacha one ang'anche, ebi mbiri konyarekana, you are wasting our time konya kogosabera. We cannot, that one is, is not practical. Ebibilia egoteba ng'a oyo otancheti, maiso marore egoteba ng'a monto oyo tamomanyeti Nyasaye. Because love is, God is love. Love comes from God. If you are connected with God, then you have love. If you are not connected with God, there is no love. You cannot force this person to love you. It's impossible. King James Version, ning'o obwate egesongo asome? Ase esimi ng'o igoro ase ase esimi asome. Soma anga ele ebuku yao ye yesimi. Soma my brother. Nki egoteba? He who does not love does not know God. Omonto otancheti oyo tamomanyeti Nyasae. Ekiagera okomomanya Nyasae nako korarete obwanchani in our families. Hallelujah. You are fighting for nothing. Abanto bande bakorora ng'a kogenda ekanisa komwancha Nyasae na asara. Teri asara. Omorisia otucho. Tari asara. Ekero okomwancha Nyasae, let me say this ase abakungu more ime tari gochia ekanisa. Loving God, you benefit. Going to church, you benefit. Because God is the one who brings love in your family, what you need. Obwanchani obo mokorwanerera ng'a mosacha oyo tang'ancheti, gwachaka korigia, kwanya konya kogenda ase etibi, ng'a omokungu onde osokire iga iga okoenana eriogo ri'obwanchani, koraita more, koraita more, ng'a omokungu osokire aa okare gotangasa, ng'a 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 omo omokungu nchikoni akare, omanye koigwa omokungu oyio ogotaka korwa enamba y'esimi, kwamanya ng'a mbwatire enamba eyio y'esimi bwango, ng'a echi komoakera ang'e oboriogo ri'obwanchani, koraita more, there is no love. Abande bamagoteba ng'a kogocha omokungu onye omosacha gotete bwanchwa ase enka, inchuo nakanyama, inchuo nagasakara ne chinyeni rinogu ne nomonyenye. You are doing nothing, ebi nebinto bosa. Yeso agoteba ng'a ntaiyo, there is nothing you can get. There is nothing. There is nothing. So abang'ina more emaa, tindeti koboria ng'a mbarenge batamwancheti Nyasaye. But let me challenge you, it's good to love God. You cannot force somebody who does not know God to love you. It's impossible. Genga buna omonto orabwate eeri oyebeke bwe oyebeke ase egesumu ki'ogokamera. Otebe ng'a eng'ombe eye nakorisiri sana, bono ninche korang'a amabere. Ochake gokama eeri. Eeri nekoa amabere my brother, ekogoaka etege otanya korora, gose onye tekogoaka tege nabo egokira abwo okameba okame bosa. It's the same thing na ekero otagete goforce omonto agwanche, monto oyo tamomanyeti orori oiga. Omanyete omonto otagete agwanche buna okoragende ase chifa ebinto binde mbire tokorarora abarandi twakumia sana. Omonto okorangeria gocha bwoye ng'a pastor inchuo onsabere, Ekero gwaikire ororo, omanye goteba ng'a pastor, omogaka oyo ntagete ang'anche. Namorigereria, omosacha oria namorigereria mpaka nakumia, ribaga nkomoita omoyo omokungu, natiga igo ng'a tari mang'ana, tiga tosabere ng'a Nyasaye akore ogwancha kwaye, omosacha oyo amomanye Nyasaye first, omosacha amanye koreta gento kiaga iga. Takogwancha, ekiagera obwanchani mbori ime yaye. Ebibilia egoteba ng'a omonto otamomanyeti Nyasaye, takonyara gwancha, ekiagera Nyasaye nere gento kiaga iga. Nyasaye nere okoreta love. Eh. Omenye gateba ng'a mwancha abanto be chingencho chia kare mbakonyara ku-understand obwanchani, ekiagera obwanchani is a new life, i- na obwanchani neke negento ekegeni ase omonto oywo. Rioka ekero abeire ime ya Yeso nario aratware obwanchani. Haleluya! So egento mware korwanerera mono, abasacha more emana, abakungu, na abaiseke motaranyuomwa more emana, abasacha motaranyuoma, mokorwana mono ng'a naki efamiri yane ntagete eche komenya. Aye manya ng'a saba ng'a omonto oyo nkonyuoma amomanye Nyasaye first. Haleluya. Tiga nsome ekemungo gi'okomo ki'omoerio nso nsoke korwa ase egetabu ase estep ya kabere ng'ende y'omoerio nkore. Galatians, I want to further explain this. Galatians 5:22. Galatians 5:22. Mtasoma hata ya Kiingereza pia. Ninki agoteba? Abagalati isano ishirini na mbili. Abagalati isano ishirini na mbili. Eh, egoteba. Egoteba. Eh, korende. Korende. Okwama kw'Omoika nobwanchani, omogoko. Ah, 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 my brothers, please kindly, uh, mokwane eriogi rikake, aba bare magega yaita. Bate, bate, bakwane eriogi rikake, ekegera abamotwa mbategererete. Yes. Yeah, onye mokogenderera gokwana, you can sit, erinde mokwane kando, ekegera abamotwa mbategererete. It's okay. Soma bono. Eh, egoteba ng'a korende okwama kw'Omoika. Korende okwama kw'Omoika. Nobwanchani. Nobwanchani. Omogoko. Omogoko. Omorembe. Okay, okwama kwa gento ki eke iga? Kw'Omoika. Ninki gekoreta obwanchani first? Eh? Omoika. Nomoika. Yaani ase omoika ore, can you read English, English version inasema nini? Ya Kiingereza inasema nini my brother? Okay, the same. Ngobwate nde fashion nde ukwana the different thing. Good news fashion, ngobwate good news fashion. Egoteba ng'a but the spirit produces love. But the spirit produces love. Ninki go produce love? Is the spirit. Nomoika o Nyasaye. Eki gekoibora obwanchani na our families. So agoteba ng'a korende ase omoika ore, ninki kera my brother soma bono ekegusii ekiao. Korende omwa omoika soma ekegusii kiao. Korende okwama kw'omoika ase omoika o Nyasaye ore, abwo noo gento gekere obwanchani. Eh, korende okwama kw'Omoika. Okwama kw'Omoika. Nobwanchani. Nobwanchani. Omogoko. Omogoko. Omorembe. Omorembe. Oboremereria. Oboremereria. Do you need this trait? Moganetie ebinto ebi bionsi ase chifamiri chiaino? Motagete omonto okoremereria, motagete omonto obwate obwanchani, motagete omonto obwate omorembe, motagete omonto obwate obwegenwa, and whatever you can read in that text. Negekoreta ngento ki eke iga? Omoika o Nyasae. Tari ogosoma, tari obong'aini bw'ense eye, tari enibo, tari chigari, tari chinyange ne chipigipigi, tari chinyomba chi'amagena. Eki gekoreta ebinto ebi bionsi in our families, ngento ki eke iga? The Holy Spirit. Haleluya! Yeso ekero akogenda igoro agateba, Tinkobatiga buna chintakana, ninsabe Tata abatomere Omoika oyoramenye ime yaino. Haleluya! Nere orara sustain peace in our families. Nere oratokonye abanto ba understand. Obwanchani obo togoteba bogokenda tibori koiranigwa na amariogo akababa. Obwanchani obo togoteba in our families tibori koiranigwa na amariogo. Aa, obwanchani nigo bokoretwa na gento ki eke iga? Na Nyasaye in our families. Hallelujah. Barenge bagateba Nyasaye tokonye tonyore obwanchani obo in our families. Yes, thank you so much. The last thing kiaretire emechando mono na egento gekorokwa ng'a gota understanding ogosesenia efamily. Kiamba omogwekano bwa omonto oyomo okorokwa ng'a omong'ina o, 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 o Isaka. Omanyete buna omong'ina o Isaka akorokwa? Naki are korokwa? Rebeka. Rebeka na understandeti ng'a ogosesenia efamily. Do you know that? Na understandeti ekero Rebeka akirete chikoni, akaigwa Isaka ogotebia akamura kaye agatangi ekiagera Ebibilia yare goteba, Abaibirani kare nigo bare gosesenia abana babo abatangi. Mbarenge bare abatangi iga, abatangi, abatangi ase omosangererekano, mokiang'a amaboko igoro, abatangi ndore baria babwate ke, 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 ke. Aba, abana abatangi mokiang'a amaboko igoro, yes. So abana abatangi nabo bare gosesenigwa abamura, bare koegwa ogosesenigwa kwe ritang'ani. Bono Isaka buna amanyete ring'ana eri agatebia akamura kaye gakorokwa Esau, akamotebia Esau, Aye nomwana one omomura, Minyaka baka bwango naisire gokwa. Akamotebia, Genda orosana, ondigerie endagera eng'iti engiya, ondetere ondoserie, erinde ndi nkore gento ki eke iga? Ngosesenie. You know that. Ekiagera ise iga are gosesenia ekero airwe egento. Abanto bande mbare abakobete risa babasenerie batarabaa kende. Eh. Ng'a aseseni bwango. Aa. Aa. Babarwani bake esegi, maseseni tari gocha igo. So Isaka agatebia Esau ng'a kiyaa, genda bwango orete endagera, ondetere endagera, ondosirie akandagera akaya, ong'e, erinde ndie, nkore gento ki eke iga, ngosesenie ntarakwa. Moino kumbe chikoni omokungu naigwete Rebeka, nere ase engencho ange anchete omonto okorokwa Jakobo, agatebia Jakobo ng'a genda bwango orete embori ekeisa agachire orosana, orete embori erinde onyenye bwango oirere iso aria agosesenie. Inki ngokwana? Tintari kogenda mogano motambe. Egento ntagete gokwana nkeri ng'a blessings comes from our parents. Ogosesenigwa, good life, okomenya okuya nigo gogocha korwa ase abaibori baito. Haleluya! Lakini abanto mbare bagochanda abaibori babo, babaete emechando amakong'u, babaete omokong'u obonene. Eh, bagokoigwa mokamomura agotebi ng'ina ng'ina biara ng'a Otuoma nomotindi baba, onye okwarire ng'a orunke iga iga, ng'anya atarairana. Ng'a igo otuoma otebiri ng'ina ng'a, Aye omong'ina oria, buna nachiire iga, timbasi koirana naende nkonyore abwo. Oyio ng'ina agosomera korwa soboka. Bwoye, omong'ina ng'anye korwa bwoye, atigere otuoma ororo. Alafu omanye komenya buya. You know some, some people they are fighting for hard bakorwana esegi na amakong'u y'ense eye batamanyeti emechando yabo. Ebibilia egoteba ase egetabu kia Abaefeso ng'a sika iso na nyoko nario oramenye amatuko arenga amange. Sika iso na nyoko baigwere baseseni bagosesenie. Abanto mbare baete abaibori babo emechando. The blessings comes from these words. Ekero omoibori akogotebia ng'a tata one onywe mache maya, ayio namasesenigwa. Banto bande bakobachanda igaa mpaka isorera oyerie amariga ng'a naye kwamochanda. Amariga ayio namineti buya? Aa, onye koroche ng'a gwakorire kende ase omoibori bakorerire, bakotinyirie orusi riandika chibe omofuko otinyirie amariga aye. Those, ekio nogento ekebe. Ekio negento ekebe. Kwa bahati mbaya mbare barereti ise gose ng'ina bakagakwata tachieti komokwanera amang'ana maya. Ng'aki rende ogocha komenya aye? Onye iso ore moyo, gose nyoko ore moyo, aye kaba ang'e nase aragosesenie. Haleluya! Moike ang'e saba amaya. Ebi egoteba buya ase egetabu gia Proverbs 23:22, Methali 23:22, yegoteba ng'a listen to your father who gave you life. Listen to him. Moigwere iso oyokoete obogima, naende omenye goteba, Tocha aye nyoko, ekero akore nto ki eke iga? Ekero agotire. Proverbs 23 verse 22. Soma ango onye kwanyorire oro. 23 22. Nki egoteba? Proverbs 23 22. Egoteba. Aha. Verse 22. Igwera iso okoiborete. Igwera iso oyokoiborete. Na tobasa gochaya nyoko ekero agotire. Tochaya nyoko ekero akora gento ki eke iga? Ekero agotire, ekero ekieni kiaire. Igwera iso oyokoiborete. Na tobasa gochaya nyoko ekero agotire. I don't want to say much on this. I can explain, but I don't want to go that way. Lakini egento ntagete gokwana nkeri ng'a blessings comes from our parents. Amasesenigwa gakorwa ase egento kieke iga, ase abaibori baito. Moibori tabasa tobasa komiga nyoko bakarere, tobasa komiga iso bakarere, nombobe. Ekiagera nabo bakorete ogosenigwa. Ning'enete chingaki echimo ekero Yeso are ase omosalaba igoro, akainyora buya igoro ya ng'ina ekiagera konya iso okure. Yeso agachandeka ase enkoro yaye, ekiagera Yeso nonya orenge oo of course nabwate abana bamwabo bamura bande baiboretwe, lakini bamura aba mbare gochari ng'ina. Yeso ekero agokwa ase omosalaba, ekero abekirwe emesumari buna Yohana kumi na tisa egoteba, Yohana kumi na tisa fungu la ishirini na tano mpaka ishirini na saba, Yeso ekero are ase omosalaba igoro, akarora ng'ina oteneine ase omosalaba inse, okomorera omwana oye. Yeso akeiba emechando yaye. Akeiba obororo bwaye, akeiba obokong'u bwaye, akarua akarora ng'ina oteneine inse ase omosalaba, na omworokigwa onde okorokwa Yohana, oyoanchete mono, akarora ng'ina ng'ai mama nagotiga buna ngokuga. Ekiagera ng'ina gamotunyanete mpaka ase omosalaba, ekero Yeso agokwa, ng'ai omwana one gwantiga, naye kware kondenda, naye kware konyigwera, bana bande nebiora mbago, mbagonkonya. Lakini gwakure, Yeso one gwakure. Yeso akarigereria korwa ase omosalaba, akarora ogotiga ng'ina, akarua agatebia Yoh agatebia ng'ina, Mama, rora omwana oo oyio oteneine abwo, oyio Yohana akomoragera. Nakarua akairana ase Yohana, akamotebia Yohana, Rora nyoko nere oyo. Na Ebibilia egoteba ng'a korwa chigaki echio Yohana akaimokia ng'ina Yeso, akamoira bwoye achie komorenda, ekiagera Yohana konya omwasainirie emeremo emenene y'ogokora emeremo. Let me say this, Naki abamura baria bare korengeria ekero baurirwe ng'ina? Naki okorengeria ekero nyoka atagwancheti atari gocha mwao, akogenda momwana onde omomura noe akonyora omorembe akomenya oo? Ekero akogenda ase momura oye gose moiseke oye, ng'a bwoo tari konyora morembe. You are chasing away blessings but I'm praying Nyasae agokonye o understand ring'ana eri, amang'ana aya atato amanene twasomire. Totware obororo ase enkoro yao, totware endamwamu ase enkoro yao. Omwanche Yeso. Naende omanye ng'a Yeso nere okoreta peace and love in our families. Naende ring'ana ria gatato, oinyore ng'a abaibori nabo bagotoa blessings. Haleluya! Yeso agateba, Ninchwe ase 'nde mwensi, abamwarosire ne chigurube chi'ense eye, chinkoro chiaumire, emechando emenge, nenche nimbae egento ki'eke iga, ogotimoka. Mbarenge bagocha ase Yeso batebe, Yeso, twakoeire chinkoro chiaito, Omonene koranche ochiichorie omorembe na obwanchani ase obogima bwaito, naende ochie obogima oboyia. Tata Nyasae, mbuya mono ase ogotokwanera ring'ana riao. Twarigereria ase chingaki chinke amang'ana aya atato amanene agotoretera omorembe ase chinkoro chiaito. Ring'ana rinene ritang'ani twasomire nokoba abatoereru ase obosio bwao, torusie endamwamu ase ebirengererio biaito, torusie okogecha ase ebirengererio biaito. Ebio nigo bigotoretera amarwaire ase emebere yaito. Twakwa bwango, titwaba abatindi, tobe abororo ase obosio bwao. Ring'ana eri ria kabere gwatoire komanya ng'a yaye Nyasae okoini okoreta omorembe ase chinka chiaito na obwanchani. Twasabire Yeso koranche otokonye komanya ring'ana erio. Tokoretere chigurube chiaito buna kwarire chiira naye nonyare gototimokia. Ne ring'ana eri ria gatato gosika abaibori baito koranche Omonene tokonye tomanye amang'ana aya aratoe omorembe ase okomenya gwaito na go prolong our lives. Ogwancha kwao gokoreke ase amaboko y'abana bao baimokiire igoro, bagosaba ng'a obakorere amaya ao. Kerabe ng'a onde naro ase egati yaito okorire amabe, mamincha y'amang'ana aya twegeira, twasabire okwabera okonene. Otwanchere ase ekerogo kiao ki'obonene, twasabire ase okwegena ase omobori oito. Amen. Ntagete gokwana ng'a ekero twachire ase amatanga, amang'ana naro amanene togokwana. Gosabera efamiri na korera amo nero ase okoyea ebiegwa. Eke Thank you. Mbuya mono pastor ase ase guidance. Buna nakwanire amang'ana aya iga yokorera ase abaminto kobaa oboremu na kobaa encouragement needs biblical. Igo kiarenge okorwa kare ekero Job arwarete mono abanto bachete komoreresia nigo bamoreterete ebiegwa ase okomoremia ekiagera amatuko amange Jobu arwarete. Na ase engencho ye ring'ana erio naintwe buna abagusii nabo tore buna abana ba Nyasae tosesenirie, tomanyete ring'ana eri. Kare abanto bare gocha nebitono na erengori, eh, na ebibuyu biabo ne chirongori, bare koreta babeka aria, lakini rero nigo togocha na kende. Bono mbarenge abagosabera efamiri, bagoteba nainche kende geke ndaru, tiga kebe ekenene kerasapoti efamiri eye ase chingaki chi'obokong'u bwabo. Mbarenge abagoteba igo, ng'a tobasabere amaya keri kerarugu gesustaine efamiri eye. Tata Nyasae, naende mbuya mono ase eng'encho ribaga gwatoire naintwe tokorera nefamiri eye. Baada y'ogwancha Nyasae na korora obogima bwaito buna bore obw'engencho asore, na buna Yeso gwachete ase obosio bw'ense gotoretera ogotooreka gwa kare na kare, gotoruseria ebibe, naende ntomenyete ase ense eye ase okoimokerania chigurube chiaito. Bono ki twachire korera twensi amo ase omong'ina nyabonyi orarire? Ntorete ebiegwa biaito iga iga ase engencho y'ogosapoti efamiri eye eyaakirwe nekeranya ki'amakweri abwo ase twensi torigereretie. Twasabire ekeri kerarugwe nabana bao buna bakorwa, buna bagocha iga iga korwa ebiegwa biabo, obianchere ase obosio bwao, ase engencho y'ogosasenia efamiri eye ase chingaki chinke twasabire ase okwegena ase omobori oito. Amen. Ndetera esani eye bono gocha iga iga, erinde abanto ba Nyasae barete ebiegwa ase ogosabera efamiri. Ntagete kogenda ase enchera eye, ntagete okeyie egento ekia asinini. Ntagete kogenda ase enchera eye, reta esani eyio na ekerogo togotena iga igo oro ekiagera abanto ba Nyasae nabange, yeah. Ndetere ekerogo gocha iga, erinde togende ase enchera eye. Okay, ah, ebagoteba ng'a ladies first, ladies first. Abang'ina nabo bakorera mono, naende buna twasomire, nabo babwate rigianda rinene mh, nonye ekero Yeso agokwa nabo barenge oo, bao Mary Magdalene bakamonyoka. Babo Meri, ng'ina Yeso noo arenge, bagacha komoreresia. Nabo batenene, Ebibilia egoteba ng'a noo Meri ateneine, na Meri onde, amo na Meri Magdalene, bateneine aria bonsi bakomoreresia. So abang'ina nabo bagotobokeria amagombo, ladies first. Nete korora abang'ina bonsi bagotenena, barete erengori yabo ase eng'encho y'okorera. Whatever you have, just bring. Abang'ina, ladies first, come. Abang'ina inchuo. Inchuo aye, kaba oibwe ritang'ani koreta ebisio, kaba oibwe ritang'ani koreta ebisio. Tintagete goteba ng'a korwa ekerogo eke, korwa ase etenti eye, korwa ase no, you just come. Mong'ina onde bwensi, you just come. We have prayed already. Twasabire. Reta erengori yao, mbuya mono abang'ina ase eng'encho y'ogotenena. Thank you so much. God bless you. Abang'ina botambe nigo bakobwatwa ne riyianda rinene. Nabo bagotang'ana kobwatwa ne riyianda rinene. Naye ominto onyorire obokong'u. Thank you so much. Abang'ina nabo mokobeka mogende moikaranse. Already we have prayed, you just bring there. Mwana abaseni sana baba. Mbuya mono. Nyasaye abaseni. Thank you so much. Abang'ina bonsi, abang'ina bonsi, bonsi pi. Mpaka nonye ndogora aria etenti eri bado. Tunawasubiri tu. You come. Inchu gocha, abang'ina inchu gocha. Inchu gocha. Te, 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 kora ebisasaizi gocha motuga iga. Just come, just come. Inchu gocha erinde abana ba Nyasaye babarore buna baikaranse ase efamily, nabo bakobarora ng'a nyarebe ominto bachire korera amo naintwe. Mbuya mono abang'ina. I'm just calling it that far, far end rogoro aria ase esukuru yaito karibu. Inchu gocha mbuya mono abang'ina ase eng'encho ogocha. Karibu sana. Nafasi ni yenu. Njoo hapa mbele, njoo hapa mbele. Nainu kare excuse, inchu gocha motuga iga mosirie efamily eye iga. Thank you so much. Mbuya mono, mbuya mono abang'ina. Nonye na ebirogo ebi iga twaikaransa nebigwakanerwa. Thank you so much. Mbuya mono, mbuya mono. Genderera koreta erengori yaino. Thank you so much abang'ina. Omwana abaseni sana. Mbuya mono, mbuya mono. Thank you so much. Ah, thank you so much. Mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono. Thank you. Asante sana. Abang'ina mbare rogoraria timaete naki barengereria barabwo bagaikaranse that far end. Nabasini yenu nainwe mobase koruga iga motabwati ebisio ebio gose ne efamily eye. Yeah? Abang'ina mbare baikaranse aria ase etenti rogoro ase ekiriri. Ah, karibu iga iga. Erinde torue erengori yaito torere amo ne family. Thank you so much abang'ina mbuya mono. Mbuya mono abang'ina ase eng'encho okoreta erengori yaino. Karibu. Leta tu, leta tu, leta tu. Mia moja chiao, mia mbili chiao, mia tano chiao, elfu moja. A- a- Abaminto baria ba- ba- batomwa na abanasiasa watakuja baadaye. Barabwo mbaegwe ribaga rigiya koreta erengori yabo baretebe ng'a inche naretwe ase eye. Mbuya mono, mbuya mono abang'ina, mbuya mono. Endelea kuja tu, endelea kuja tu. Endelea kuja tu, mbuya mono abang'ina, mbuya mono abang'ina. Thank you so much. Mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono abang'ina, mbuya mono ase okogenderera koreta erengori yaino. Thank you so much. Mbuya mono abang'ina, mbuya mono abang'ina. Thank you. God bless you. God bless you. Asante sana, asante sana, asante sana. Thank you so much. Asante. Nonye mbari bari rogoro bono twabareteire esani ang'e iga abwo, erinde omosomba o Nyasae atenene abwo ase more motugo abwo, erinde morwere ngori yaino. Totagete kobasiekera isiko. Thank you so much. Nabo okonyora ng'a abanto barosire gotara, naende mbatagete kogacha chinga chinguru nke bagochiera chinka chiabo, mbatagete gotara-tara. Thank you so much. Mbuya mono. Genderera koreta engori yaino, ase engencho abang'ina bakeire ndoche bagenderere barure, Abagaka mwensi nainwe nabo mokorete engori yaino. Abagaka bonsi, wazee wote, wazee wote, wazee wote, nanyi pia ah, njoo hapa mbele. Thank you so much abang'ina. Abang'ina genderera koreta baria batarareta, na abagaka buna bagenderete koreta igo. Thank you so much abagaka bonsi, all wazees, wazee wote, nanyi pia njooni. Leteni, leteni ase eng'encho yogosupport efamily. Tena tena motuga abwo oria ogenda ase etenti eria ya rogoro, eria etenti eria ya rogoro. No, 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 motebie atende motuga abwo. Watu wa Mungu wanastahili kuja hapo mbele watoe. Asante sana. Ndibate naki akoruguka ng'o namoterie ang'orangerie erieta naki oria ire esani rogoro naki akoruga. Anyway. Thank you so much mbuya mono abagaka bonsi abagaka bonsi abagaka bonsi thank you so much. Akulwishika ngatene na motwari. Manyara kango mo- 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 mwaka manyara kango gwate na motuga abwo erinde abanto ba Nyasaye baretere ngori ase obosio bwa bwa abanto ba Nyasaye. Eyio nere yakabere desturi korwa kare. Thank you so much. Bagaka mbuya mono, bagaka mbuya mono, bagaka mbuya mono. Nyasaye abaseni sana. Thank you so much wazee. Thank you ase eng'encho okorera ne family na koye support yake. Nabo yakabere desturi yaito buna omogusii gotokoreta ere ngori ase ogosupport efamily. Mbuya mono omorisia uh, principal thank you so much. Mbuya mono nabarorire mbuya mono abanya Nyasaye, mbuya mono abagaka mwachire korera amo ne family. Thank you. God bless you. Mono abaseni sana. Thank you so much. Thank you so much. God bless you. Mono abaseni sana bagaka. Thank you. Thank you so much. God bless you. Thank you so much murai bwa bagaka ase station yaitu ya gotichaki mwako njiri thank you so much nimekuona Oh, mokoyoye mokoyoye omonto thank you so much mbuya mono ah mbuya mono my brother thank you so much god bless you abagaka bonsi mbuya mono yeah thank you so much abagaka mbuya mono thank you so much yes yes thank you so much thank you so much ah thank you so much thank you so much my leader enamba yesimi ase bari ba- batabwate kero kende batabwati cash enamba yesimi nkobatore nere iyo uh, mwarimu akobasomera namba yesimi ya mpesa that is Eh, namba ya mpesa 07 21 65 91 93 naende nyirore 07 21 65 91 93 Thomas Miencha rieta rikoro riko Asante sana, asante sana. Ntete komoreta pastor egento nkera gokwana. Ya, okay, okay. Mbare batumwa, thank you mbuya mono mwalimu ase okong'inyoria. Mbare batumwa na abanasiasa baito abagambi baito bari bakorete rinde chibe special pis- special offerings chibakoruka ng'a barabwo nigo batumire naende mbabwate ah, kende bagokwana ase ogotumwa kwabo nabo ntete kobaa ribaga. Onde naro otomire ase omosangerekano ase omosangerekano onde obwensi otomire ase ase okos- ogosupport efamily naye nabo okoreta erinde tokorikoganise iga iga. Thank you so much. Thank you so much. Omwesimigwa kombo nantoma ne chisiringi chilifu ibere. Omweshimiwa kombo momaete? Ng'ai sobo mokoigwa? Nigaa. So oto osupportire efamily na siringi elfu mbili. Tunashukuru sana. Na- Naki mokomotebia omweshimiwa tari aya. Thank you. Eh, pole Councillor Okong'o pole omosani oyo okorokwa Robert Mairura korwa America naka pole nene sana. Onde bwe ngori chiringi elfu mbili elfu nkwe ase eng'encho oborwaire bwao mbuya mono. Thank you, thank you so much. Mwana abaseni. Naende onde naro? Tiga mbakwane ng'a bwairire buya abanchwa b'Omonene, inatenenera iga, ontomire no omweshimiwa Dennis Makori Sonko. Iga antebi ng'a ndwe eng'ora yaye ase efamiri ya bwoteyo ase okomosiria amaokoro. Ateba ng'a takonyara goika iga iga, iga arare. Igo natoma erongori ya 3000 shillings, oteba ng'a 2000 chibeku ase erongori, 1000 ebekwe ase amachuma. Naki mokomotebia? Naende egento kende antebi mente, ateba ng'a 2027 noaregeti. Iga abakera abanto baria osiri ng'a mbuya mono, ase eraundi eria mwamoakete chikura chinyinge sana. Naende otebire ng'a chikura chire next, iga ataete momobekere 100%, ekiagera eserekari iga yachandire abanainchi. Igo bono ase baria baranyare komoikera, nabo mokomotebia ng'a eripoti yaye yaikire. Ah, thank you so much. Onde naende naro, ah, naro ni omwalimu principal gocha iga iga nabwate erengori yaye. I want to believe maybe gwatomwa, eh, narora nkwacha aye omweshimiwa omwalimu. Eh, negenire na abange mbomanyete David Ochwang'i Ogata, principal bw'esukuru ya Riosiri. Na mwaka oria councillor nansupporteti sana engaki narenge St Peters Nyangweta engaki ya Omingo Magara. Bono ase eng'encho ya oborwaire eh, na esukuru yaito ya Riosiri nkobekere ase ensemo ya okomogorera chi kende geke ase eng'encho ya oborwaire by 1000 shillings. Naende emente iga, omweshimiwa oito. Uh, Silvanus Osoro na promiseti na nkorware omusaada ase esukuru yari Osiri na goetera ase eng'encho eywo eh, eministry ya education njatotomera chibesa chikorokwa 5 million nanya gokwana ase omosangererekano nabo negena na tianchikwana because that's public fund gose bono echikorokwa public funds bwango iga eh, gochaka Monday emeroberi nero echikire goetera ase omo county director negenire naye agocha korwa approval enyomba eria erari ekonyeteneine nechiagachwe ekorokwa elaboratory etwin lab nabo igo igoro ere esection ya library na ICT negenire na ase ase eng'encho eywo ntonyore ogokonywa ase eng'encho ya abana baito bagosoma Nyasaye tiga ababwatisie na intwe atobwatisie ase emeroberi yonsi. May God bless you. Mbuya mono. Thank you so much. Ngo- Tokogenda ah, ekero akorire egento kera ekemo ah, alafu tumanye gocha torete family eche ase eng'encho ogosaba kegera abagambi baito bachire aa ntotete kobasiekerera we want to pray with them ase family na barabwo ki bakorire efamily nere egokora omoerio toyesabere twensi amo so we don't, we don't want to pray for the family totigete abagambi baito isiko ase ekegusii igo mbuya bori yaya so tiga abagambi bache na barabwo barire amo naintwe bagokora amo naintwe torangerie efamily erinde tomanye gokora ogosaba amo thank you. Thank you so much. Uh, barenga amo nainche bagoteba na pastor okorire amang'ana aye are amaya sana. Pastor you you have really done it. Mpaka omoika ombwatire yankonyarekana ng'a next week omoeri ngocha orenge, everybody orenge agataka nkogenda igoro. Yaani it wa you really touched us and we have felt ng'a Nyasaye ngokora ogwa ebikone biria bigokorwa. Omoerio oyo ngocha abanto baikaransera ase enyangi ya omong'ina ya omong'ina Nyabonyi, bonsi mwankogenda igoro. We want to thank you for that wonderful gift. Bono ase eng'encho chinse chiaerire and we want to appreciate the company you have given us. Omogambi Brian, I want to appreciate your presence, we have been waiting for you. Omogambi Ong'uti achete mapema senior retired, we have done wonderful. Bono your protocol has now come. Lakini before that, igo nataka ekero nkorente omogambi Brian, before I bring him, ndete omo our, our KNUT secretary, Okorire egasi ere engiya ko since morning nere nabo kwarenge amo naintwe, you identify the teachers tokore into our forum, alafu Brian naye omogambi you will be bringing omwembisia tararwe omochango oye bwe bwerongori, that's the time we will also come in. Our senior chief Ombui we want to cherish your presence, yes I will call them bono ase eng'encho ya protocols abalimu nabarobwo mbarenge aa twango batumiseti igaa yang'echia koba buya bobe sana, thank you. Mbuya mono sana brother Julius ase eng'encho ribaga to the church that has been leading this uh, function today. We want to appreciate you. Pastor, this was a wonderful sermon and I think uh, it has taken us uh, closer to our parents than before. Ninyanchete mama nyangalisa sana lakini niroche ninche mente komwancha ake ase amang'ana agokwanera. Efamiri y'omogaka Okong'o na abanto bamino mwensi, bare abairi bane, naende bare abanto bamete ase ekenyoro eke giaito kia Rwora. Abanto twensi twacha koreta engoro ase eng'encho y'omong'ina Nyabonyi, Nyasaye bwanchire twarorire mbuya more mwensi iga. Timbwati mang'ana mange ntete gokora ekiagera pastor nakwana amang'ana amange sana igaa, igo nagocha goteba ng'a baria tore abalimu togororoke na intoroke naende twacha Nyabonyi. Those who are teachers who are here with us, nonya kwaruu Omachoge buna narore ime friend yane egari kindly come Inche twakwebicha naintwe igaa inche gocha iga twakwebicha omogaka matongo because we are here not by chance but by choice that we intwe toche kwerera mbuya mono abalimu all the teachers all those who are teachers who are teachers who are now senior citizens kindly come and let's mourn with principal noyo arenge aa namorora matongo mbuya mono sana. And we say, Pastor ng'a once a teacher, you will always be a teacher, even when you go to the grave. Oh, young man, how are you? Mbuya mono sana. Mbuya mono sana. Daudi mbuya mono sana. Daudi, God is good all the time. Naende muna pastor ateba ng'a abanto baria babwate obomanyi bwa omonene Nyasaye ebakomanya buna enkuru. Ndoche ng'a Daudi, Daudi, you are taking up precedence. Mbuya mono sana balimu. Mbuya mono sana. Cameraman ukiwa tayari utuambie kwamba ushapiga picha ili nitorete vikundi mbalimbali menche mbiya mono sana. Thank you so much. Uh, bono nyanchire ntebe ng'a baria tore principals of our high schools kindly suka gochia motwe ere ntirochi next year abana ngocha bare grade 10 nabo bakonya gokwana kende iga ekero ang'use abana gochia esukuru yabo. Ogata ng'ai are? Principal tafadhali, tafadhali. Mbuya bono ase ong'a ribaga, oria motamaetie nkorokwa Samuel, oyondi ise oitere Nyamarambe, eprinciple ya Tobago Boys High School. Na twa batebire igo, next year 2026 toretere abana Tobago Boys abange, momanyete abwo nasomire korwa ekenyoro eke, nkarora bogirango engima, basome ororo kabisa baete, erio naye torakonye ase intwe igaa. Mbuya mono. Mbuya mono sana. Buna agokwana iga agokorera egasi engiya sana ase chisukuru chiaito and he has done a wonderful job. Tiga nde senior citizens baria twa twarenge abalimu twakorire orogendo rwa obwalimu. Yes, naigwa nomorai councillor, is it councillor or MCA? Eh, oh, church elder, oh wonderful. That is good. And because of the fact that we cannot all talk, allow me identify age, eh, ntebe ng'a Daudi nomokoro ore mono ake ase etimu eye yonsi, naende omogaka oyo naigwe nomoiri gochia inke nakwana, bono kwana nkweni baa wote. Mbuya mono ase ribaga, etwairaneri ng'a mbuya mono, naende Nyasaye natorendete ekero twaikire engaki eye, igo tokonyara gotebia abana bagokina ng'aki, igwera abaibori, monyore chisemi, chichi kobakonya bosio ekiagera engaki ere bosio nenkong'u ere. Igo tiga abana bache esukuru, banyore chisemi chi'okwerande naende barende abarende abaibori babo. Mbuya mono. Tosuke magega ake igo, baria bare principals of our comprehensive schools, those who are principals of our comprehensive schools where the master of ceremony was one of them, and the master of ceremony kwangure egasi gwakoregana egasi engiya sana, that is very good. Omosacha oyo na omosani one korwa machoge lakini rende nakora egasi bokiranga amatongo suka gocha, suka gocha matongo ebichie riaye kobwatana abanto bamino, bono kwania engabo kwania baetu. Nyasaye nomuya amatuko onsi, ne chingaki chionsi, chingaki buna echi chi'amagoro Nyasaye tari omuya? Ee, Nyasaye nomuya chingaki chionsi pi, tunashukuru, aiga inche noboiri bwane omosubati ominto oraire, buna bono noteba ng'a bagirango pole, egento kende nkeri ng'a torendere abana erusa, mobasukurie ama amakwende bobe, amandasi bobe, bache bare bobe. Motorendere abana buna twabaete bare buya. Mbuya mono. Matongo korwa Nyakimena aria inki okwarwete Yohana? Eh, mbuya mono ase ribaga, inche ndarwe pole to the family yote eyo, more especially councillor Okong'o na abamino, omong'ina Nyabonyi, nere ogatoroseria endagera riiria kare tware gokina, momaete noo nkinerete aa, noo nsomete aa, Naende buna okong'a are gotwegeria kore koremia chieri na gasi ende, I remember very well, omong'ina nere ogotoa erongori na binto binde. Poleni familia, thank you so much. Asante sana. Walimu wale tunafunza darasani tafadhali those who have not taken photos with us kindly na mimi nitakuwa kwa hiki kikundi kwa vile mimi pia sifunzi. Sawa sawa sasa basacha bakwanire firi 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 bono lady. Waombolezaji nawasalimia hamjambo. Pole kwa familia, tuko pamoja. Omong'ina tiga arare Nyasaye omoire emiaka eyio. Asanteni. Mbuya mono sana bana baminto togoikaransa bono tiga ninche nkwane egento ekemo iga kindly thank you thank you so much my brother Ah bwana master of ceremony nyanchere ntebe ng'a ninche nachire akorera omong'ina Nyabonyi okong'u bwa mwabo omong'ina inche arimo akomoke Nimanyete omong'ina oyo kwa njia chache kidogo tu, lakini okong'o nere maete nabana bamwabo bonsi, Peter, Peter nomanyete ase twarure naye, amatuko amange tumekuwa pamoja. Bamwabo tokorang'ana boira aria twakwanire buya ng'aki, ti Nyasaye onye gotobeka ororo. Poleni ase ogosiria omong'ina oyo. Mwana ominto oria orendire okong'o, thank you so much for a job well done. Abang'ina abake sana bakorenda abasacha buna kwarendire omogaka oyio, and am sure this cannot go without a reward gocha asore. Abanto baminto ndwo ntebe ng'a inche buna omwalimu, buna omwalimu onde akwanera, tafadhali torendere abana, erusa eye nentambe ere, mpaka January abana aba batarendire buya, nabo bagosinya kogenda esecondary school ekero bagochia koigorwa, korwa chisukuru chiabo. Nare gosaba ng'a morende abana baito, now that they are at home. Two, Aria inka ase abana bare, bae responsibilities, bae egasi bagokora gochaka buna bwakia mpaka buna bokoira, ekiagera aria esukuru mbabwate chiprogram kera ensa iga are under programs. Totakoreti bo, nomanyete ng'a nabagosibora. Somia abana abaiseke buya sana mame, abana abaiseke basomigwe buya kabisa eke abana abaiseke ne edaraja. Lakini toinyore ng'a abana abaiseke basomete, teri rahisi konywa omosacha richuti. As much as we want to educate our girl child na omwana omomura nere akore gento ki eke? Asome. Omoiseke asome anyore chidegree isano, nanyuome omosacha o class isato? Lakini omosacha obwate chidegree emerongo ebere, nabo akonyuoma omosubati oigete class isato naende arosie enka buya. Bono igo tiga tosomie abana abamura nabarabwo, banyure kuberi, banyure chang'aa at the expense of their families. My prayer neye abanto baminto, let's take a boy child to school properly buna togosomia abana abaiseke. Ngokwana ngoteba iga bang'ina, ndoche pastor naruriri, na abaisi bane bachire esukuru, bagocha korangeria omong'ina oria okondugera obokima gochia Nairobi, ekiagera ngochia are kogingera omwana etuki, antige magega ng'aki inche nkoba. My prayer, ekero omong'ina okorangerwa gochia Nairobi gochia kogingera omwana etuki, taba ng'aki na mogaka one tiga togende nere ekiagera magega tabwati monto okomorugera, ere buya gose ere bobe? Ndakwaneti buya sana. So pastor and I want to appreciate ekero nkorenta omo our area chief akari the rest of the protocols, nainche ntebe ng'a the late iga are mokoyo one kamiri. Ekero omogambi agocha, nabo nangosaba oyo mosubati ominto okorokwa Florence twakwa ebicha komo, nere achie korora nachete amatanga. Mokonyanchera boigo? Naende momomanye nere, inche gocha Florence twakwa ebicha, ekero omogambi agocha nere akore gwenda eyio. Bono photoman twake ebicha, oyo nere okogera naroka nyabonyi mokoyone. Omorisia enkai atwakwa na twamo iga, manyire oboiri obwo mbororo. Omorisia inchuo bono? Nainche nari nkomanya oboiri obo nabwo bwagerete nache nkanyora etaracha gochia raria, gochia onyakori, gose bono? Mbuya mono sana Omogami. Inche nebicha togwakwa nabarabwo iga, omokonchi bwango. Iga akorokwa ongubo na tata nere akorokwa ongubo. Bono tachieti gochangi tachieti gochenja kepande, erieta bono akorokwa Florence ongubo, na agakorokwa Florence erio, eh mbuya mono sana. Eh tokwane, tokwane bono omokaye one, tokwane Eh, na inche tiga ng'iranerie ase eng'encho na mbuya mono nanyore ribaga eri, mosubati oyo ominto orarire, eh, nere ondenda ekagera nkanyora oyo, onye tari ere, kanga nang'ao, gaki amang'ana ayio namabe. Igo mogote narende mbuya iga nonye nde nachandekire nere korwa buna arwarete goika rero iga, mbuya mono. Thank you so much. Gwatwakire ebicha? Oh, thank you so much. Bon, after Mbuya mono mwalimu ase eng'encho ye ribaga, nainche tiang'ire chingaki echi iga chinka ase eng'encho yokobairaneria mbuya baria bachire gotoa eng'ora tiga ngotokwanani bwairire kai noo toramobwairire buya yes ritang'ani tiga ntebe mbuya ase eng'encho mwa take your time mwamanya na ntwakire ekeranya iga iga twakirwe ekeranya sana ekenyoro giaito kia rwora amatanga are echain Kera rituko togotindeka, igo nabo ntaete goteba ng'a morarose ase engencho y'ogocha gosanga naintwe, igo nkobairaneria mbuya naende tindi gotake for granted okoba kwaino iga iga. Ase engencho y'ayio, ase engencho ndoche abanto baansire gosoka na bakora ng'a chinsa chiasukire, ontaete koba omweng'e kegima, egere ndi koorganize abande protocally, bache gocha nabarabwo barue eng'ora egere tokore. Ritang'ani, Ase enka y'omogaka oteyo, eyio ekorau bono na our former councillor, na abamwabo iga aria, tiga ngo tobae eng'ora goetera ase ogosira kw'omong'ina. Omong'ina orarwarire engaki entambe ake, naende nabo okorora na underlying conditions echi rero chire oo, amang'ana a pressure na esukari ebi iga, biaretire eshida enene ase abanto baito. Igo tokobatebia ng'a tiga ngo we go back to Eden, ebinto biria chindagera chiria abanto bakarire kare na amasoesi kidogo, tiga ngo omonto notara nonya na ogotara goika rero chipikipiki chiachire, nonya na edistance ensinini okonyora omonto akorina. Tiga ngo toratara na amagoro kidogo, egere nonya na emeki eria egochia kobwatana yaramboka, embeo yanyora ase ekoe egoetera, pressure yagenda nse. Igo ase efamiri, goetera ase ogosiria bono omong'ina, nainwe mwabeire total orphans. Tiga Nyasae abaremi, naende namaete aya kabeire, namaete ng'aki ebinto birasuke gochia motwe. Ekero narure korwa abwo, bono tiga nsuke estep ende ndue matangaso abere, egere ndete abande iga iga ase eng'encho ndoche abanto ngosoka bare tokore. Ritang'ani, amarwaire buna abuchire iga, tiga ngo tweregeste ase einsurance eria ya SHA. Omanyete abanto abange abagoteba teri gokora. Lakini gogochia komoboria nkweregesta, kwanyora agokana tanya koregesta, naigwa abanto bagokana teri gokora. Rende aye tokora experience orore na teri gokora, so kwanera egento keria aye omonyene gwakorire, ase eng'encho riria obokong'u bwagoikeire, nario orache orealise ng'a kegokonya. Igo toende tweregeste so that etuassist egento kende. Abana bono chisukuru chiasiekirwe, abaibori, kabangwe na abana baino, ne chisimi chiaino tiga konya kobatigera moono, echi nachi chiaretire amang'ana, igo kaba na abana bamonte tiga babakonye egasi bono iga kobaroo, ekero chisukuru chigochi koigorwa tonyore abana mbaroo bagochia esukuru. Egento gia gatato, Amang'ana baria banarie konya gotara botuko roita ring'i, tiga anga abanto babere chinka na obohalifu obo kidogo kidogo toroche bokonya gokorekana, kwanyora mara ase abunirwe, abanto basoire baibire ebinto bi'abande. Riria ore chikoni, hakikisha enyomba enene moino gwasiekire ase eng'encho rero abanto abakoenda basoa nyaro, kwabuga omonto ere noare nyaro buna kwagenda aria moino osoa, aye buna ogocha kwarara kweeni, noa ebisete aria, ogoika botuko, Obogorie ebinto biria biao riria kwararire, na ebinto rero mbire bagopurisera omonto, kwarara, kwararerania, gogocha gotaboboka mambia, ase eng'encho rero oboibi bogokoreka, nabo okonyora na nyomba tebuniri, break ekiende tebeti, lakini oboibi bwakorire ki? Bwakorekanire. Igo tiga abanto tobe maiso, mwabe keen, kore onye ne chikoni moino, sieka enyomba enene, kogocha oo, naro kwayeigora. Tinataeti gotwara amang'ana amange, ayande tiga twanyorana chibarasa. Aye senior mbui, inchwa ngogocha. Inchuo gocha iga iga oria kogenda ase ofisi nere aye omo MC oito, our retired MC noyo are aria, omogambi oyo Ong'uti noyo are iga aria, nere nimoroche na abande, egere tokore. Mbuya mono, karibu sana omogambi. Mbuya mono omogambi Onyasore location, na inche nkorokwa Ombui igo nde omo senior chief bwe location ekorwa Getono. Igo nachire aiga ase engencho yokoreta eporo yane eng'ora yane gochia ase omo omochie o kerogwa, ntebie efamiri ng'a pole sana. Omogaka ominto okorokwa oro, aiga noo amenye sana. Omogaka Magara mwalimu, aa noo amenye sana. Na inche nabo nkonya kobwatia amang'ana akonya goteba, korwa bwa omo sobo omo MCA rogoro, gocha bwa omogaka Magara omwalimu noo are konywera ngori maambia, Iga abwo kerogwa maiga noyo are gocha obuta kabisa abokong'u mbamanyete, bwo bw'obirima buna omwabo omong'ina oria korwa Nyamero Megonchoro nabo bare konywera ngori, ochia gokorera bwasani maate. Na inche naki ekogera mbwatetie obosani obwo omogaka ominto ng'a na inche tiga nya kobwatia iga rende tonya go keep obosani obo nyakoba, igo omogaka okong'o na efamiri yaino yonsi pi onachire ase eng'encho yokobatebia ng'a pole. Ase eng'encho y'obosani obo, omogaka okong'o ntwakora egasi nere, omogaka oyo ore muya sana, omogaka omuya sana. Ninyorete engaki eyemo ekero twabwate ebodi ya Rigoti Church Polytechnic, narenge omoassistant chief, ngatomwa na omoga omochief one mochama, omogaka okong'o togakora ebodi nere, ninywete amang'ana aria sana. Omogaka oria karo twakora tokoegwa sitting allowance agakana ng'a manager tori koa omogambi chibesa echio, ndere acha ritang'ani naende tari gochi gocha. Konyong'eire oborimo botato iga agateba ng'a okomoa isano. Ekero naigwa akwana inche nkaraikaransa nkarora ng'a ndoche naende nkomenta bare. Nabo onyenyorete omogaka okong'u. Naende akamanya goteba ng'a esabari eye togocha kogenda Nakuru tochi gotebi mochama aye okire. Egoika rituko eri tokogenda naye okore ki? Oraike ororo oirane rinde amache onye gokora ebinto binde baadaye. Aka togakira igo ntokwaneti togacha tokagenda Nakuru nerani togatara Nakuru tokairana. Ekatasi esukuru ya Gotichaki nomogaka omuya. Nare goteba omogaka pole ase eng'encho ya malaria, lakini bogirango eye ngwakora egasi ororo egokororekana. So kwa familia yote nasema poleni. Omogambi otebire amang'ana amaya, nainche nabo narete komenta amang'ana abere oka, erinde abarai bande nabange barema aa. Naende bono Master of Ceremony gwakorire egasi engiya, ogwachia kwa abalimu ribaga bachiire. Kanga agwatiga basoe ase magega secretary ng'ai are? Nere natakantebia amang'ana iga ataiyo aa, se taiyo bachiire. Lakini rende mbuya egasi bagokora nengiya abalimu baito, naende mwa egasi mwakorire omwaka omogima nengiya, abana bono ninka bare. Ase omotienyi oyo ebere abana bayete nka, abaibori bakorera mono. Bagoteba ng'a gaki abalimu nki bachire gosiekera esukuru, ng'a iga ekero abana bare esukuru abaibori mbuya bagokora ki? Mbuya mobamenye tari bo? Ntogoteba ng'a abalimu aba egasi bagokora nengiya? Abana aba nabaito, Engaki eye bono bare nka tiga tobe responsible. Torende abana aba, aba nabang'aini bare sana ekiagera buna bono tore iga iga mbamanyete chinsa okorwa iga, baikire ase bare gochia naende bairanire. Bagopimete sana. Aye bono onya goteba ng'a togende ekanisa saa tatu tokoumerana, amaete ng'a mami anatoka saa tatu. Tulia. Ogende osabe buna okorwa ekanisa saa sita na nusu saa saba, naende noo okomonyora. Lakini ochire are. But gento ki torakore tiga tokore egasi yaito buna abaibori torende abana aba egoika January bairane esukuru. Momorisia morisia Oyoka ntwakora nere egasi nduru aria omo pastor I mean pastor Oyoka na pastor oyo orandirie agokwania amang'ana amaya. Amang'ana akwana naria ng'aki ogosesenia okorwa ase abaibori. Nilikusikiza sana. Naende tokane ng'a aye nomwana oiboire omochie otari korigereria abaibori bao, you are useless. Kwa sababu aye naye chinguru chia abaibori, okiamoka asubuhi boria omoibori ng'aki kwabokire. Abamura buna intwe bono tore abamura totobwate abaibori baito bonsi noo bare. Tiga koboria ng'a mama kwarageire, borire ng'a tata orageire. Because tata nere oragosesenie. Omong'ina nabo aranyore obuchire rika rikoyo korwa moino aye iga aigotete, omogaka ore nchara moino aria, ase orori nkomoira ere. Momura okoboria ng'a tata orageire, tata orageire igo na mama okorire ki? Igo na mama orageire. Onye tori konyara ko kogorera omoimo omong'ina esukari gochia nyomba mwaye, naende kobwate chibesa, chibesa echio notwara chionsi pastor, mbosa, it's useless, hakuna kitu itakusaidia. Lakini kore omonto omuya, agasukari ekiro gwatebia omong'ina ng'a roseria omogaka ekende arie. Naye gokoira gochia aye ekiro, ekiro eyio nabo egokora ewiki. Lakini ekero otari komo otari koira kende ase omoibori nere aria atu ate agotwere amate, Nyasaye nochia okore biria orakore mbiga ogokonya. So pastor mbuya mono, naende onye abanto bakoigwa tiga toigwe ng'aki abaibori ebakorendwa. At that age, naintwe nabo togochia gokorera gochia abaibori ebakora ki? Onye gotagete naye oche korendwa buna pastor ateba, naye goika orendwe. Because ng'o ogochia korenda onye nkware korenda abana. Nonya na abana bao bakorigereretie buna ogosumbua abaibori nabo bacha nomanyete nkwasumbua sokoro sana. Omonto oyo nasumbua sokoro sana oyo. So tiga torende abaibori baito kabare moyo, buna omo MC akorantebia omo MC Reuben agante ng'a mama nare toranyora kende, omogorera amatumbo omotomera, those are blessings. Lakini otebe ng'a okobeka chitai, omonto osibete chitai ne chikoti chimwamu bosa otari kogora kende, eri ne erioki rikoiruruka. So pastor mbuya mono. Bono nare gocha gotebia abanto baminto buna omogambi Brian ateba ng'aki, abaibi babuchire. Abaibi korwa chisimi, bagokwana naye bagoteba ng'a Safaricom bagoaka, abaibi bagoeta nchera ne chigari chimwamuti, bagoeta iga iga bagoko bakoibera abanto, abaibi bagocha chinka bagoteba ng'a barure sha, barure Safaricom, barure Kenya Power, abanto babuchire. Abanto nkorigia bare endagera. Before otaratendi monto onde bwensi, kwanza manya ng'a oyo more nere ning'o. Gose abanto omonto agocha nyomba ogotebia inche narure Kenya Power, twachire gosoma emita yao iga iga nebwate ekasoro, Baro barosirie mpaka ebinto chitagi chiria bakorosia obokora. Ogoteba ng'a torochi igaa Kenya Power, gwateba ng'a ee gaki aba nabanto ba Kenya Power. Gaki nimbwate amagoso tindakana ebill, ee chilifu ibere gaki nyabere. Kumbe abanto abwo nabaragai bakoibeire. Omonto ogoakera esimi ogotebia ng'a inche, igo ngokwana korwa Kenya korwa korwa Safaricom, eraini eye yao egere chesire chire na abanto babere, toma chiria chire chiao bwango tokorigera eraini eye ebe eyao, kumbe ngokoibera bare. So engaki eye twaikire bono, abananchi goika mobe bosio ase abakora. Omonto ogoakera esimi ogotebia ng'a ng'a enamba eye yachorire yabuire, naye nkwanya gokora masindano ande onsi, kwanya gosoa promotion ng'aki okobua bosa otanya gosoa ande. Eh gaki omonto agoteba ng'a enamba eye yachorire korwa araria, motebi ng'a ebinto ebi yaoire ase okoira. Ekero gwakwanire rimo igo, esimi eyio iga akobutora omanye ng'a omonto oyo nomojuaji. Kogochaka komotebi ng'a ng'a aye nyarebe ng'aki yaya, nobwate omwana okorete P1 abwo otararikwa ng'a ee omwana noo are isiko agonkwameire. Ribaga ndire ango togokoa bono iga, tomanyire bwa emerongo ebere, erinde torarabe abanto aba bakorika, echi kwayire. Monto aye orakoe egasi kore nyomba bwogo ng'a negasi agokoa. So abananchi baito, otokobasaba mwensi ase more ng'aki, mobe mobe macho, biasara mbiya orakore ase esimi, na omonto otamanyeti ofaulu. Hiyo ni uongo. So tobe macho. Finally, chingaki echi bono ne chiesuguku, chingaki echi ne chiesuguku, torie amandasi kwa njia ya utaratibu, tabasa gotong'enta, naende toinyore ng'a January nere ororo, sherehe ne chinyinge, na abanto barure chitown ao bachire nka iga, abanto aba ekero bachire konya ntomanyeti egento bagokora ase barure. Na abageni bachichire konya bamenyete isiko, agotebia ng'a Nairobi menyete. Nairobi tari banto bonsi bamenyete Nairobi bare buya. Nairobi abanto bamenyete ororo ni aina mbali mbali, so mobe careful nonye na enyomba, chinyomba tosieke, naende totige kogora ebiburi ebi bia bia abachina. Ebiburi ebi bia abachina abang'ina ebiburi ebi bikooniwa mia moja tuache, kwa sababu bikoigorana. Omonto okobeka akaburi karia aria, abaisraeli bacha na ebibunguo bakuna kuna iga kaigoka. Gora ekeburi kere standard. Ekeburi ekiya kere gia shilingi mia tatu gochia igoro, esize eye enke. Lakini ebinto ebimwamu ebi bikooniwa riosi riria ng'a mia moja mia moja mia moja, aria gento nkeiyo osiekere tari na egasi bosa. Naki ekogera abaibi aba nonye na ogo access nyomba, ba access bwango ase engencho oboburi boria noga nogakuna iga okonyora gatigokani, kwanyora basoire nyomba, mbasoa ng'umbu aria bakaibera omong'ina onde omogaka onde elfu themanini na nane abegete nyomba, na ebituma chigunia ibere, togakumia ng'a nki okobekera chibesa buna echi nyomba chinyinge. Onye kobwate chinyo chibesa chire elifu ishirini, kumi, ira ebanki rero ndaisi, beka esimi ime, beka eaccount ya esimi yago ime, esimi nibaira, naende chibesa echio nochigotigara koba esimi ime. Akare omonto okobeka chibesa ekoti ime, elifu themanini na nane, naye bono obwate amagoso. So tiga ntigere abwo mbatebi ng'a abageni mwacha gotoa pore ekero mokogenda mogende buya, baria togotigara nka totigare nomorembe, ng'a Nyasae abe naintwe, ntagete koreta abarai babere batato, omogambi iga ang'e ekiagera ere ne chairman yabo, nakaronda ororo, tari ng'a natamanyete ng'a ng'a nkoreta arenge abanto aba, iga antebi ng'a bono chairman gogotenena, nabo okoreta abarai bare ime yaito iga iga, bono abarai mbare gati yaito maa. Omwakilishi bwa omwesimigwa nara. Oyo okabeire omweshimiwa bogetenga nara, ee, nabo nare gocha ko koreta omweshi oyo okabeire omweshimiwa bogetenga. Oh, eh, omweshimiwa kidogo kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu, omo retired senior chief Abel, oyo nere ontigere ekerogo eke, nabo nare gocha komoreta, erinde omo MCA omanye koba tayari ochiche. Mbuya mono esimba eye ase ribaga, egetii bono na ekiaino, karaora. Nkorera, okong'o nkorera yane, nere nacha koeng'ora na abamwabo, nabo ntagete goteba kobua mono ase ekenyoro eke iga, ntebe eng'ora mono ase eng'encho yogosira kw'omong'ina Nyabonyi. Amakweri nareo, naende tiga twancherane ng'a nareo, ekero obokong'u bwabeire, nabo gekoba egento ekegeni ase ase tore, lakini nare gosaba ng'a tiga tosabere enka yabo councillor amaya, chingaki echi iga bagendererete no omosiba oyo iga, tosemereti ng'a buna Chingaki chi'omoerio ntoche koumerana onye Nyasae ogwancha, toche koba abachore baria ba Nyasae. Igo ndasaba amaya ase efamiri, korera narerire naye, mbuya mono ase ribaga. Omoe yokabera omoe mosio bogetenga na councillor Steve naye oche gochia edakika eyemo because of time. Akaroba chicouncillor chiatamburiwe aa chionsi nkwarenge oo eh. Mbuya mono ase ribaga senior. Buna ateba inche amarieta Reuben Mureka, oyokabeire omo MCA we ward eye, narentire nenche amagombo ane gochia ase enka ya baba orarire, ntebie abana baye, my brother Simon, Peter na Josphat ng'a pole. Buna arenge magenche matanga, nateba nchakere rogoro, nchagokorera nka. Tinatire naende ase eng'encho y'obwanchani bw'enka eye. Baba, mbuya mono ase eng'encho bokomorenda, mbuya mono ase oko okomosukeria, naende ntebie omong'ina o Simon bw'okong'o, madam mbuya mono, mbuya mono naende mbuya mono ase emeremo emiya ogokora gocha ase omo my brother Simon. Korende omorwaire nyomba, otari gosoka Okong'o omanyete abanto, okong'o omanyete nonya onde mo MCA, okong'o like buna arenge omokansela, namaete Raila, Raila amomanyete one on one, namaete either okong'o oria moroche iga. Ase ayio atare kogenda ataike, nabo Matiang'i okong'ana bagoika oo, naende omotambwa na okong'o. Okong'o, poleni omong'ina oyio, gaki genda korenda omo okong'o oyio, enka eyio nene esoboke. Inche tigotwara mange, ndatebe ng'a omong'ina arare buya, na abageni bwacha mbuya mono. Gento ekemo gioka naeti nkeri ng'a Kenya eye mbire biakorokanete igoro, abande buna abarai kogokigwa. Ekero tokonyora ng'a intwe tweka abanyene abagusii ng'a nkorwana tore. Ekero egesiri nigo ekorokwa obokansela yaani obo MCA, egeke pi, naki abanto goitekania amanyinga. It is shameful ng'a ng'a abanto baito nkogenda bare bakana, barwana, baiteka amanyinga mpaka gosamba chigari. Inche tinkogokigwa. Ekero mwakorire ecampaign yaino, mwaisanekire, tigera mwananchi ameke a verdict. Tenena kando, omwananchi amaye ng'a kayia agochora gochia. Buna bono narora the head of state ogotebiwa munyoro ng'a gwakwante ng'a Mount Kenya neyao naye king kai kwarenge. Inayabwati ng'a ng'a namwagete inse korwa Embu korwa Mbeere. That is fine lakini ogoitera amanyinga Kenya naende tobwate almost one and a half year kogenda to a next election ntora set a good precedence. Abanto baito basikane oyochorirwe tomoe ribaga buna inche botambe monto oakirwe amaguta onde bwensi ochorirwe I respect that person tokonyora nkomorama. Ekiagera abanto bakarenda ki? Nere bachora. Buna bono omweshimiwa oyo eria, oyoruete oo, ande taiyo, natenenete the platform korwa aba mweshimiwa. I'll give them chance bakore emeremo inwe mweka abanyene bakarenda ki? Mochache. Tosobarane amaya and we wish you ekenyoro giaito getware omorembe. Abanto baito basikane. Abanto baito basikane, banchane, eki nekio Nyasae atotigeire. Mbuya mono, okogenda mogende buya. Mbuya mono chairman, omogambi oito, abagambi mwensi more aa, nainche ase amarieta nkansora Stephen Obare Obutu, sababu bono ntobwate bakansora, mbakorarameka aba baroo ng'a ng'a omokansora orarameki ng'a naro, intwe tore full councillors. Bono egento nakwane twagenda amatanga gochia aria kwendera igoro, nonye twarure iga twaminyoka tiga torore omokansoro ominto ngotaka twarorana. Aria rogoro mbari gokuna ng'a agasegi nkarigeti koba yaani abanto mbatagete korenta obobe abagusi abagusii bade bagasamba emesi. Ng'a igo omogambi ore aria natiana sana ng'a tiga gokora igo mbobe mogokora. Inche nachire gotebia okong'u ominto ng'a pole, naende okong'u oria na omosacha, okong'u agokorusia inse ase abasacha bagogosamba oria omosacha oria. Tiga ngotebie noborwaire borabwo mbori gosekwa. Okong'u riria naye ngobokansora, aba abasinange bakarwa korwa mumbu ambere obosaiti, bagacha baka bakorema epaara riria twaremete amagoko mpaka nchera aa. Nabaseretie okong'u, nabasereti, mokambwatisia ng'a abasigari bang'ina nyamarambe mbanyareti, okong'u agatiana mono too twarenge. Iga engaki eyio nintwe yakorete ki? Yaerete. Mbuya mono, tiga tokorere igo, omogambi naye bo. Efamiri ya Oteyo, egento twaretera mpore sana, natende kwa niaba ya omo MCA, oyie ewiki eye engima otari aa, bachiete Meru, bakarwa Meru bakaenda Nairobi, mbono bare nchera gocha. Igo efamiri ya Oteyo. Pole sana, iga ntoma mbatebi pole, ekenyoro ekegima tuko pamoja nonye esabari eye yabete, ororire efamiri, naende togenderere kobwaterana, eki nakio egento ekenene. Egento antebi mbatebi, next year ntobwate ebasari buna tokorwa okong'o namaete nkona gokonyana konyana tore, igo kamwegure egento eke gegochia gotangaswa mobe tiyari. Enchera nere eye ere maata. Ase naro aria gotamba gogochia ng'umbu taikonyarekana, lakini omoinchini nacha, igo bwango iga nkorosigwa ere. Egento ndabasabe, matanga abeire amange, togenderere kobwaterana. Eki naki kere mecha, togenderere kobwaterana botambe. Nang'a 2000 erongo elifu naira abamura aria bagoreru kende, elifu ende nkobeka ande esani aa. Igo tosaberane omorembe, efamiri, Nyasaye abe nanwe ase amatuko aya onsi, buna mokogenderera komboresa naende abaretere obotulivu. Mbuya mono, mbuya mono omogaka. Mbuya mono representative ya omo mheshimiwa bwe ward eye ase eng'encho ya hiyo ujumbe ya mheshimiwa ambayo imefika. So nabo nare gocha gotebia pastor ng'a toretere efamiri togende ne program ende ekiagera abanto okora ng'a barosire. Mbuya mono asante sana. Asanti sana omogambi, mbuya mono ase amaya, na mbuya mono ase eng'encho yokorera ne efamiri, na mbuya mono ase amang'ana amaya yokorwa buna mwakwanire. Ntagete goteba ng'a efamiri please ninchu gocha motwe iga iga, ekero pastor akoebanga gocha, efamiri ntobwate abarandi mbare barenge amo naintwe iga iga, ntagete gee pastor ribaga erinde efamiri family you can come forward. Erinde tokore ogosaba pastor, erinde arete egepindi ekeombe nkere atakori koorganize erinde tomanye gosafera efamiri. Abapastor mbare barenge egati yaito, etwara tochakere Yeso, bakundekana abanto Yeso bacha tari barandi intwe bacha Yeso bacha. Nere bakoegwa bagende amo nere erinde bache base barie omoyo buya. Ekiagera Yeso nere insurance ya obogima gose bwa embera. Bakundekane mbarenge bara, basa bare igaa, abasa baria bare igaa kamoranche tena, basa bara, basa baria bara, amatanga abanto Yeso bacha tari intwe pasta bacha. Bono, inchuo gocha bosio akamorancha. Ngaki chi'amatanga abanto Yeso bacha, nere oraremie enka ekero twaruroo. Efamiri inchu nintoganyete moche, naki nabaretera aba, na abarisi bago bagotojoini inde tokore ogosaba, totige enka ase amaboko a Nyasaye. Okwane erieta na ase ogokora egasi, efamiri inchu, inchu gocha. Na inche tiga mbamanyie erieta riane, nonya inde nka momanyete, bageni mbamanyeti. Inche erieta riane nkorokwa Pastor James Manyara, na oyo Jose Kinde, iga iga ninka. Igo ngokora ase ekanisa ekorokwa buna Just Bible Ministry of Kenya, eria ere Jackson Mahatariri, enchera ekogenda Tabaka opposite korwa rogoro. Mbuya mono. Nkorokwa Reverend Wilfred Onsombi, inche oyomwabo Gesare, inche omomura omonene, mbuya mono. Igo ngokora ase ekanisa ere Sunakari ego Faith Impact Church. Inche Pastor Geoffrey Kora, Kanisa SK Kenya, echaki yari. Okemwa Dennis, Dayspring Pentecostal Church, Riosiri, Mbita Central, Riosiri ne branch ya Kisii Region. Mbarikiwe. Abarisia bare abakatikista, inchuo kamoranche mosaronde efamiri tokore ogosaba, toesabere intwe toetige amaboko a Nyasaye. Abarisia bara ebe na abaa Polisi, inchuo kamoranche tosungoke efamiri, ekero tokobakorera ogosaba abarisia bara, abarisia na abapasa bara, na abasasiroti na abakatikista, Nyasaye otobekere ensemo toremie abanto ekero bakwereirwe. Inchuo tosungoke efamiri ekero togokora ogosaba. Mbuya mono, bono omopasa oyo efamiri aroche abakwanere, famiri ase amaboko a Nyasaye. Asante sana tunashukuru mbuya mono efamiri ase eng'encho mwachire aa, ah, mbuya mono ase obogima bwa omong'ina obobaire ogotimoka, ah, buna mwatigaire Nyasaye abarende. Naboretie Musa rimo ng'a nki obwate koboko kwao? Akamotebia nenyimbo yokoriseria. So Nyasaye gakorete ebikone ebinene goetera ase enyimbo eria. Nabo tata goteba ng'a Nyasaye nakore emeremo emenene ase efamiri goetera ase more, ekiagera ninwe konya more ase okoboko kw'omong'ina obatigire. Nyasaye abarende sana. Bonsi twensi abatwache iga iga mbarenga togosabera efamiri amaya, ng'a Nyasae abarende. Tata Nyasae, mbuya mono ase eng'encho y'obuya bwao. Amaboko aito aimokeigwe igoro na okoganeria efamiri eye amaya. Kera omonto buna twachire aa, koenekia buna amariko agoteba ng'a ase eng'encho y'ebibe, amakweri agacha ase obosio bw'ense, Korende amakweri tari arare omoerio bw'okomenya gwaito ase ense eye, ekiagera ring'ana riao ndie ngokwana rire ring'ana ri'ogosemeria gwetanetie amakweri y'ense eye. Omong'ina otimokire ase egeka egeke, erinde Yeso ekero ogocha eria kabere ase obosio bw'ense, ekero orarangerie abana bao baria barenge abegenwa gochia ase obogima bwa kare na kare, kerabe ng'a omong'ina noo arenge ase elaini eyio nere abokigwe ase obogima bwa kare na kare. Bono togosabera efamiri yaye amaya, Abana baye nabachukuru, na ororieri rwaye rwensi, obasesenie ase ebirengo biria ebinene. Omong'ina nkwamokonyete akamenya emiaka emenge ase ense, naende okarora mbuya chingaki chiria chiaye chi'ogotimoka atimoke. Bono abana abatigire ase obosio bwao barende, na intwe buna abasomba bao twabaetananire, tokobaganeria amaya buna gwatoeete ogochika okwe, ng'a ase togocha tosabere ogosesenigwa ase abana bao. Bono barende ekero bagosoka na ekero bagosoa. Ase egati yabo naro oyorwarete, oyio Omonene ore ase egati yaito iga iga. Tokomosabera amaya, ekiagera nere otigaire buna omoraia ase efamiri eye. Mokonye, nonye nekero agokwana, na abande bakobwaterana amo nere ase okorongeyia na koreta amang'ana ande akoretete ogosinigwa ase efamiri, banyare koba nobomo boria twabasabeire, na omorembe oo obe amo nabarabwo, Obasesenie. Na twensi amo batwache koba kirori na korera amo nabaminto, tosine amo ne chifamiri chiaito. Ekero tokogenda ase chinchera, otoe omorembe bw'enchera goika toike buya. Ekero tokwerenania ase ogosasima kwao ankio, twasabire ebisio biao bibe amo naintwe. Kerabe ng'a onde narage iga otarana chikina gokobwatia Omonene ase enyomba yao kogosasima, Baseseni bonsi amo, naende otokwanere ase enchera eria ogotokwanera, toirane ase ogocha kwaye ria kabere ase obosio bw'ense. Omosomba oo pastor bwe district eye iga, mokonye ekero akobwatana amo nabarai bande ase engencho yokoragera abana bao gotoreka gwa kare na kare, onyare komokonya ase ekerengo ekio na efamiri yaye, na obuya bwabo bobaisane bonsi, twasabera ase okwegena ase omobori oito. Amen. Thank you, we wish you well. Nyasae abaseni sana. Nabo mokobakorera iga ase eng'encho obuya. Nyasae abaseni sana. Oyo ore korwa Foot of Thanks maybe as a family. Apel, apel, wapi apel? Apel. Apel, eko wapi? Apel, can you read for me? Take us through the eulogy. Ile karatasi. Alafu mzee akiandaa kwa Agosoma omogano, you must be there. You must listen. This is a very important moment. These are the important moments. Yes. Utasimama ukiangalia hapo. To everyone present, good afternoon. My name is Abel. I'll take you through the eulogy of the great grandma. So, the birth, the birth and childhood. The late Msiva Nyabonyi Oteo was born in 1937 at Bomachoge Chache location, Botire Village, Botire Village, Gakero sublocation, Gucha County, Gucha Sub-County, Kisii County. She was the firstborn daughter of the late Zablon Nyake, Nyakoria Gesemba and the late Mama Abigail Nyaisero Nyakoria. She was a sister to the late David Nyambicha, Jennifer Gesosa, Samuel Magambo, Charles Mangambo. Mangabo. Okay. Charles Mauti, Doris Ravera, Tabitha Bosibori, and Ouru Nyakoria. She was this she was a sister, a stepsister to Helen Mura, James Okemwa, uh, Fantas Festus, Vestas Nyebuto, Bernard Ogumbo, Thomas Murara, no, Nora Kwamboka, Penina Mura, and Richard Onyimbo. Marriage and family. She was married to one John Oteo Kirogwa in the year 1958 and as a co-wife to the late Paris Bwairi and Bwari and the late Eunice Nyabonyi. She was a daughter-in-law to Kirogwa Oruaru and Nyamboba Kirogwa, and they were blessed with 5 children: Simon Okongo, Peter Getubo, the late Samuel Nyabiemi, Josephat Morara, and Marcela Oteo. She was the stepmother to Japheth Omari, Josiah Ogango, Julius Nyabuto, Susana Oteo, Doris Oteo, Ruben Nyabuto, Tom Okiambera, and Evans Otucho. She was the stepmother-in-law to Mary Mary Kwamboka, Melen Osebe, Mary Murage, Mura and the rest. So nephews and nieces, Okongo Samuel, Okongo Samuel, Samuel, Okongo. Ogango, Samuel, Jomo, Nyabuto, Kirogwa, Omonyi, Mainde, Moinde, Franco, Rabinga, Asiago, and others. Then she was a member of the Sabbath Day Adventist who believed in Christ and resurrection. She was a pleasant farmer. She helped her family in farming, taking care of her siblings and other community affairs. She was taught basic survival skills by her parents, and also she was a family-oriented. Health. Hepzibah was health. Hepzibah's health was and okay, well and okay, doing her work normally until when she started feeling unwell, and she was rushed to the hospital where she was diagnosed her with diabetes and blood pressure. She has been on medication since she had the first day, and also she had been on and out of the hospital for the last 3 years, but she rested on 15th of November 2025. As the Bible says in 2 Timothy 4:7, you have fought the good fight, and you have finished the race, and you have kept the faith. Amen. Amen. Rest in peace, daughter, grandma, mother, sister, and great grandma, forever in our hearts. Thank you so much. This is after consultation, Pastor. For those ones who came later, because we had done the introduction and finished. But for the sake of those ones who came later, we want to do all some introduction. There's those ones who want to know the family members the way they are. Give vote of thanks. Abana bali ba Simeon, Councilor Simeon Okongo, basuke bosio, barorekane. Or we want to start in that order. Baro bacha late, they need to know. Sukango ne family yao. One familia mongena sukago chae bosio na bana bao. Those are the family waliwacha principal mwacha late, that is the family ya Mosike Okongo. I think that's fine. Nabo bono mogosuka maiga. Then let's go to Peter Getubo. Peter Getubo ne family yao. Peter songa songa mbele. Songa mbele Peter is okay. Oyinere mumuro mwabo mwabo mheshimiwa and family ya Noere the late na sirete Mokaye lakini the family members abandi bali wenka. Thank you so much. Irana Maega. The late Samuel Nyayemi come for that introduction. Introduction Samuel wana bali ba Samuel. Samuel naindi mwaji mwe wana ba Samuel the late mumuro mwabo. Ngai agengo bandochi. Abagenda. Oh, this was another brother lakini this nabo natikite family naro mobo. You can go back. Toche Josephat Morara wali family ya Josephat. Josephat Morara yumwabo one mwabo counselor just in good family ya chire. Okay, that's okay. And then the last one begotten daughter Marcela songa songa mbele. That is that is the family. Yomo, the only daughter. I think now you can now see the picture. Santini sana, go back. And as you know, the family yarenge extended. Mbaro batine inega bali bamwabo, bali bamwabo na inwonte na gocha bali bamwabo Kongo. Na baro mumanye kana no mwarenge bali bamumanye. Josia, these are the brothers and the sisters-in-law va the family yetenene yomongena Nyabonyi. Otherwise, we want to appreciate your coming so much. Asanteni sana. Oyo, na njua kwebicha. Ogango. Sweetheart ya ungo jero ogango tatu nasema hapo. Okay, okay, okay. A picture you is very important in life. Kwa sababu very important in life. Oh, yes, yes, yeah. Mbia mbiono sana. Thank you so much. So as you know, igaranta itenaga mongina. Kera ngorwa vote of thanks on behalf. I want to get to your Minto Kongo. Give this wonderful time the vote of thanks. Bari mbai one twata abachikoro barega abachikoro skochi ya morora kana gari bono abachikoro abachikoro skochi abachikoro mongina abana abachikoro mongina that is very okay abachikoro abachikoro oria oh that is very good eh? Oh this side eh? Sawa sawa we are doing all some introduction because of initially twakora twakora abachikoro ba ntoko basabera maya they look nice and wonderful. Very black beauty. That is very good. You want to make us? Yes? You read the eulogy and you're saying something? Yeah. Oh, they are saying just a statement. Oh, family tribute. Huh? Oh, the grand, that is very good. Family tributes from grandchildren. As grandchildren, we stand here with hearts full of love, shaped by the gentle hands and the warm spirits of our grandparents. You have been our storytellers, our comforters, our protectors, our greatest teachers. You showed us that love can be soft and strong at the same time. You taught us lessons not found in books, lessons about kindness, patience, humility, and the importance of the family. You laughed with us, prayed for us, guided us, believed in us even when we were too young to understand the depth of your devotion. Your home has always been a place of peace, where the door was open, the food was warm, and our hearts felt safe. Your stories connected us to our past. Your wisdom guides our present. Your love shapes our future. We honor you today because you have poured so much into our lives. Your sacrifices, your prayers, your hugs, your encouragements, these are the treasures we carry every day. We are blessed to call you our grandparents. Rest in peace, Grandma. Thank you so much for that wonderful tribute. Na jina lako? Jina lako? My name's Margaret Kerubo Obiri. Yes, thank you so much. First grandchildren. Huyo ndio Grandchild. the first and ni mwanafunzi wangu unajivunia. Yes. God is good and all the time. In tribute from the great grandchildren, we are the great grandchildren, stand here today crying the legacy of someone we were blessed to call our own. Though some of us were too young to fully know you, and some of us knew you only through stories. We feel your presence in every memory shared, every lesson passed down, and every tradition kept alive. Even across generations, your love continues to shape us. In the kindness we show, in the strength we carry, in the values we hold, there is a part of our living within each of us. We hear you, we hear your wisdom through the voice of our parents and grandparents. We see your characters in the way our family stands united. We feel your spirit in the love, in the love that surrounds us today. Your life laid, your life laid the foundation upon which this family continues to grow. Your sacrifice, your faith, your, your resilience, and your love have traveled across time, touching us even though some of us never had the chance to meet you in to meet you in person. That is the power of life well lived. Today, we honor you not with memories alone, but with gratitude. Thank you for being the root of our family tree, for the legacy that guides us, and, and for the love that still blooms through every generation. We great grandchildren promise, that, promise to carry forward your name, your values, and your light. You may be gone, but your story lives on in us. Rest well, Grammy. Jina lako, that is very wonderful. Kwa majina naitwa Emmanuel Ochego Viri, but you can call me Manu. Thank you so much. Sasa push behind. You, you, okay, yes, that is okay. That is very good organization. This is the tributes from daughter-in-laws of the late Mama Ibisiba Nyabonyi Oteo. We came into this family as a new faces and sure of our place. Kamera, kamera, naangalia kamera huko. Of our place and sure how our life would unfold. But from the beginning, we were welcomed with open arms, warm hearts, and gentle guidance. For this, we are forever grateful. As daughters-in-law, we want to say thank you. Thank you for trusting us with your son, men shaped by your wisdom, sacrifice, and love. Thank you for giving us a second home, a second family, and a sense of belonging. Thank you for embracing us, not just a relative, but as daughters. You have taught us traditions, shared your stories, and offered support in moments when we needed it most. You stood by us as we built our marriages, raised our children, and found our own strength in this new chapter of life. We honor your guidance, your resilience, your kindness, and your unconditional love. We appreciate the way you celebrate our victories, comfort our struggles, and give us space to grow into the women we are becoming. Today we speak not only with gratitude, but with love. We may not be daughters but by birth, but you have made us daughters by heart. Thank you for being the pillars of strength in our lives and for walking this beautiful journey with us. Rest in peace, Mom. My name is Aska Gesare Okongo. The wonderful, wonderful. That is very wonderful. Sasa naomba msonge nyuma. I want to hope the organization has been very good. We thank you for that wonderful wisdom. Alafu sasa muta huyu anaposoma anapopeana vote of thanks, I think it will be the climax of everything. Nikupalie sasa ni this microphone. So give us vote of thanks. Songeni vizuri mnashikwa. That is very okay. Ase abasani b'omong'ina ominto abairi, mono mono bamura bamwabo korwa bomachoge, buna omosike Tom, Charles Mauti, omogaka Abuta, nkwegena na Marcel ominto, mwakorire a wonderful funeral. Abanto mbamaete ng'a omong'ina ominto nkorwa ang'e Nairobi, ekero baigwete egui, batebete ng'a omochie oria omotaka, naki agocha korwa Nairobi. Bono nkoiraneria ng'a mbuya mono, ase abamame bonsi pi, ba omochoge, mmae gocha abana abake bare Nairobi, abwo barenge aa, na abasani ba Marisela, abwo barenge aa, na abanto baminto ba nka, buna efamiri, monde tabasa gocha abarutere amache agosamba, mosambaratike. Omogaka ominto moraira, Patrick Achuti, arendire enyangi eye omong'ina mpaka ndoche ng'a yaerire. Naende ngosaba ng'a togenderere igo igo igo. Onde tabasa koeta sakasa gende, mong'ina ominto tancheti rioki. Tigaenigwe ase erieta ria Nyasaye, intwe toragende ororo, ekero totiire iga iga, totiire tomobwati, engaki yaito ekero eraike. Mbuya mono ase ogontegerera. To we hand over pastor you pray for us the final prayer. Tumeshukuru sana kwa niaba ya watu wote na kamiti hii uh, this is the best way to go. The family we are happy the way you have done your arrangements uh, Josia tume appreciate e, na wale ambao tu, tumeshirikiana pamoja siku hii ya leo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Asanteni sana. Okay, ngeomba tuweze kuamini, tuombe. Ni asante Mungu Baba, tunakushukuru na tunakuinua Mungu wetu wa majeshi katika jioni iliyo njema. Baba, tulipoitisha uwepo wako asubuhi, tukaomba kibali kwako kwamba utuongoze katika hii harusi. Baba, umetuongoza hadi tumefika wakati sasa wa kumaliza, mfalme. Kila mmoja ambaye amehudhuria mahali hapa, naomba Mungu wangu ukaweze kumbariki na ukatushindanie kwa kila njia. Sasa tazama, tunaenda kule nyumbani kurudisha mama mahali ambapo alipotoka, mfalme. Tuombe tuongoze kwa kila jambo na mapenzi yako yatendeke upendavyo. Baba, tumeomba tukiamini katika jina safi la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu. Amen. Bono ngochaka tore esabari gochia nka, abande togotirimbokera iga togende nka, egari eria ebogorie okong'o emoire nka, koranche oirane bwango, oche kwoyia omobere. Igo abande ime okonya gotang'ana, omobere.